дуй. И специально цара шайна тӀе озош, и вай внимание, вай энерги шайга шайна тӀе озош, специально лелош хӀуманаш ду уьш. Уьш ца буьйцуш вай кхетам бац, и буьйцуш, и нах цхьа косвенно юкъахь хьагӀ беш, дӀадахьа дезаш ду хӀара гӀуллакхаш. Цара специально шайна тӀе дӀаэзош ю шуна вай энерги. Лера, гой, церан мел векин цхьа тахана вайн луьйш, хӀинца и йоккха стаг бохуш, и шаьш и каналаш кхоьллина, шайн цхьа внимание тахана мо дехьа ма дай вайн лера. Все замечают, и тебя замечают. Вуьшта цхьа, иштта хьо вовзийта, хьайн внимание привлечь дан, кхин ма дац кха. Ты из себя ничего не представляешь. ХӀинца и йоккха стаг кхиниг хьалаьцна церан кхин хӀумма хууш хӀумаш ма яц. Цхьа, вай иштта канал кхоьллина, тахана иштта уьш бойла, хӀинца тӀаккха вай заметить дера мел верг бусулба нах, тӀаккха вайн цхьа а кхераме дац. ТӀаккха вай дуьйцург лелорг дош хетар ду лицемерашна. Уьш до цхьа нохчий бу-кх, цхьа кӀезгий бу уьш. Царах кхера оьшуш дац, цхьа а ма дац, уьш дила ечкъаш лелаш бу, юьхь гайта. Вай царна дуьхьал болх бийр бу-кх. ХӀунда аьлча Кадыров Ӏедал ду, мел дерг ду, зарплата а хир, дӀа а нисбар, балхах кхин лакхара хьа а оьцура. ХӀара хӀумаш ара а йолу, йохкуш воккха цхьа мажош йина. ХӀара кхана хӀун дийца дохка дезаш ю? Вайн дуккха нохчий НКВД-хь барий, болх бина, нах хьийза беш, байа а бойуш, лелла ма бу вай нах. Кадыровн балха бахана ма дуккха нах нохчий хьийза беш, байа а бойуш. Эцу Хасавюртара цхьамма ма-аллара, и до лам гой бах, цул лахахь иштта цхьа таьӀна меттиг ю хьуна, цигахь мел дукха нах дӀабоьхкина бу. Уьш нохчаш байина бай уьш, но царна уллехь гӀазкхи хилира, цига дӀавигчо дийцира-кх церан караххилчо. Кадыровна вигна ша бах, уллехь гӀазкхи ву бах, даиман и хилира бах цунна уллехь цхьа гӀазкхи, куратор. Цуьнга даиман ладугӀуш хӀума, хӀун леладо, хӀун дуьйцу. Шайн гӀазкхаш болх беш ма бу хӀара, нохчалла вуьйцуш. ГӀазкхаш болх беш. Вистхила. Иза хийла, иза кеман тоха, вертолетан даш цхьа огонь арадойла локхуш ду, иза вайнах цара и теплушкаш кхуьйсуш дагадогӀу хьуна ша, хӀумаш хийцара-кх цара, дуй, шайн тоьхна ракета яц, иза вукхаьрга принимать йойтуш иза. Иза и теплушкаш ю хӀара хӀуманаш, дуй, хӀорш, отводящие ракетницаш ю хӀорш, да, цу гонда дӀасаетташ. И вай царна тӀе дӀадерзо гӀерташ. Вай вон леладо вай и церан, и цу хӀуманаш тӀе целиться а деш, дуй, и теплушкаш сбивать йина вер вац уьш, юкъера ю, вайн еза главный цель ю. Вот хӀара уьш арахуьйсуш йолу меттиг юй, иза, и вай йийца езашаг, хьехо езашаг. На каждую теплушку, короче, вай уьш сбивать еш, уьш юьйцуш, короче, лелла дойр дац шуна, цундела эрна хан ю шуна вай йойуг. И внимание отвлекать еш ю цара, вот, и болх беш, да, вот. Кхин цхьа а ма дац цунна, просто тӀера, бинт тӀера дац, бинт буй, оцу тӀера внимание отвлечь яр, шайн ма тов, иштта хьалдо. Валича, нохчийн проблема тахана вай хилла-кх. Цхьа ткъех стаг бен вай вац хӀокху чохь. Ткъех стаг ву-кх, уьш до беллой ма бай хӀокху чохь. Шен, допустим, мел ву хӀокху чохь гайча, 37 ву моьтту суна. Ну, 30 стаг вуй, вайниг хили, ворхӀ стаг иштта Ӏедал беллой ву хӀокху чохь. 30 стаг. Тахана нохчийн проблема вай. ВорхӀ стаг вайниг ву алий, 30 стаг Ӏедал белла ву ала, я гӀуле до. Сотрудникаш цхьа ара бовлий, цхьа кино яра, мел верг аравелира-кх эцу чуьра. До артисташ эшарш доькъуш беш, уьш ша тӀехь, сцени тӀера, уьш ша ара бовлий. Балет еш, балет еш верг ши ваха классина, балет еш ваха классина. Цундела хӀара нах бац, нохчийн тахана проблема вай йина-кх, вай нохчий Украине дӀахьежош бераш ду вай, представьте. Проблема вай йина-кх, чтоб внимание отвлечь. ЦӀа болу нах шен бераш са гой, Украине ца даха мел дукха бераш кхуза хьадаьхкина. И бер хьахьажо аьтта а дац, некъан ахча а дац, кхуза дӀанисбелла а бац. ХӀара нах маьждигаш деш бу кхуза хьадаьхкина бераш, дӀанисда, цхьаммо дуьйцуш дац и хӀума. Маьждиг. Ах, маьждиге вогӀуш дӀанислуш дац. Маьждиг, цӀахь маьждиг дац аьлла вогӀуш ма вац кхуза, век Украине ца хьажой. ЦӀахь хӀун дийр ду цо? Цхьамма бах шен цӀа веанера шен ваша. ЦӀа ца вогӀуш волу. ЦӀа вар цара дӀахьажийна, уже Украинехь ву шен ваша бах. Ас бах лууш ван цу дера ца вахана бах, ницкъаш дӀавигга шен. Вай проблема кхин ма ю тахана, вай ма дац проблема. Вай ма ца бах нохчийн къоман тешнабехк бе, я байа хьийзо, вай тӀемаш бан безий. Вай проблема тахана Бай, цара тӀом соцуш ма бац, вай эзаршкахь нах байина-кх вай Украине. И ма дийца вай, и дийца ду, и хӀумаш ду вай дийца дезаш. И дийцахь вай кадыроваьрга ма ду. Кадыроваьрга ша цхьа а вац цигахь, церан гергарниг вац, уьш ларбеш беш бац. Вай дуьйцуш, внимание отвлекать деш, вай йоккха проблема, эзаршкахь нах ма бу. Хьажал, Межиеваьрга кхечара цига джихад ду, Рамзан ша джихад, цигахь воцург, цига валла велла вац боху, ша хабарш юьйцуш. Представьте, всё это внимание отвлекает на нас там. Цхьаммо ца, мел бусулба стага сабар ден вай Украинехь хӀун до ца боху цхьаммо стага. ЦӀахь алахь де, эр дац. А кхуза Ӏаш волчо эр дац, цӀа оьхуш, цӀахь цӀенош деш, цӀа вогӀуш, дӀасалелаш волчо эр дац. Алахь, цӀа воьдийла хир дац, кхетий? ЦӀахь болчеран проблемаш. ХӀокху иштта цхьа 20 стаг ву, уьш дукха а бац шуна, уьш дехар йохуш, и дуьйцуш Ӏаш бу. Украине дӀахьежочарна хӀун до вай, и дийца, и дийца йиш яц. Отвлекать деш ду кхара мел ду, цхьа хӀума цхьа, ну, эр дона. Цхьа мел цӀена хӀума бехдеш, хӀара боьхалла ду, иштта лачкъош ю, это надо боьхалла прикрыть. Кадыров, дӀагӀо, хьо тӀом бан лууш вара. Уллехь снаряд дихка самукъадолу бара, хьо дӀагӀур ву бара. Вай диъ шо, ах шо даьлла дӀавоьдуш вац, хьуна шу гергарнаш бац цхьа а воьдуш, джихад дуьйцуш. Цхьа а воьдуш вац. И ду, и ма дай вай дуьйцург, хӀара нохчийн къоман тӀехь лелош. Тхо ма яц нохчийн къоман проблема. Тхо дац, аша тхо 20 бен вац бах, 20 стаг, тхан кара хӀума дац, Ӏедал дац, тем более кхоьруш юьхь лечкъаш дохку, аша хӀун сагатдо хӀума ду тхоьга? Ну да, цхьа нах ладугӀуш бу, хийла наха язйо-кх шуьга, язйора. Дела реза хила шуна. Нах бан ма бу бӀеннашкахь, эзаршкахь уже ладугӀуш ма бу. Тхо дац проблема. Проблема тахана до, Ӏедало лелош дерг ду, хӀинца дӀахьежош. ХӀинца мобилизаци гуьйранна, и думский выбораш дӀайоьдуш. Яхь Нохчийчуьра бераш дӀахьежор ма ду. И дуьйцур дуй цхьаммо, цкъа ара а ваьлла, цхьа вовшахкхетар вуй? А вай леха деза бохуш верг варий? Цо эр дуй цхьаммо Украине бераш хьежош ду, эр дуй цо, цо эр ма дац, цо вай леха деза эр ду, йоцу иштта лехаш мичахь бу хьовсуш бац. А Украинехь дойуш долу бераш кхеран са ца гатдо, бала бац. Ницкъаш дӀахьажийна волу кӀантана сагатдеш бац уьш. ХӀунда аьлча сагатдахь эр ма дай. А, цул атта дика ду иштта. Это безбожникаш бу иштта. Царна тӀехь долу деза, царна мийра беттар бу. Уьш уьдуш бу шуна, вай мел борш боцуш бу хаьий шуна уьш бохуш, да? И дуьйцур ду-кх. Маршалла ду шуьга, массаьрга. Абу Кирилл, хӀинца оцунга, я ахь кхоьссина цхьа видео яра-кх и Башлам чохь волуш, юха ахь и Ламанхоша къамел деш, цул тӀаьхьа. ХӀун я, и Башлам дукхах болчарна ца вевза дуьйна. ТӀаккха хьуна а, суна а вевза там бу, вайша мелла а воккха а ву дуьйна. В начале 2000-х, ца вевзачарна ала гӀерташ ду. Один из первых лизунов Кадырова вара дуьйна. Сперва был лизуном Кадырова Ахмада-Хаджи, а потом стал лизуном Рамзана. И один из первых основателей Абдурахманов велла чӀогӀа вара иза. Дукхах Абдурахманов. Ну, почти. Ну, Дукхах Абдурахманов был взрослой категории, этот был молодой категории, для молодых. Гитлер-Югенд мой, типа вот такое. А этот был для взрослых, Абдурахман. ТӀаккха, и он создавал вот эти фан-клубы, короче, первые фан-клубы. А он откуда начал? Он начал с поездки на озеро Селигер в Тверской области, клуб «Наши», Ермилу, приближённый Кадырова база, Путин, цхьа нохчах. Дуба эвлара, Дудаев, валлахӀи, фамилия хӀун яра. Короче, этот... Цуьнан фамилия Дудаев ю, но гӀазкхийн фамилия ю-кх цуьнан, хӀун яра цуьнан цхьа? Алайша, хӀун яра цуьнан цхьа? Главный серый кардинал ву-кх цхьа. Да. Рудников вац-кх. Суровикин ца ю, Мила? Сурков, Сурков, Сурков. Сурков, Сурков. Сурков, а, Владислав Сурков, а. Вот этот Владислав Сурков, он организовал это движение «Наши», и «Наши» подразумевалось за путинские, то есть Путин, все, короче, под путинские. ТӀаккха и как руководитель молодёжного течения, как Сурков более-менее цу хенахь молодой был, и этот Башлам, и ещё там несколько чеченских мальчиков, да, пошли туда, как делегировались, как вот эти запутинцы. А Башлам подловил эту волну, суна цу юкъера отделиться дина цхьа накъост вай суна, да. Он был среди сперва там, но не поддержал он это течение, хӀунда аьлча дӀавахана цига шен интерес хӀун ю, мила ду аьлла. Юха этот Башлам начал поддерживать это движение уже в Чечне, да. Начал активно подлизываться старшему, потом старший погиб, короче, начал младшему подлизывать, много выступал на телевидении. Это был 2003, 2, 4, 5 год на чеченском телевидении, да. Так, в 6-м году он уже обосновался в молодёжном парламенте, молодёжном комитете, да, республики. Так, и где-то до 7-го, 8-го года он там тусовался, в эфирах бывал, я имею в виду в этом свете, да. Ну и что-то это не поддержалось, не знаю, не пошло дальше, он куда-то не пробился. И потом после него начал Садой Мисирбиев бохуш, там молодой пацанчик начал. Типа этого Садо Мисирбиева прадед работал, контачил, куначил, да, с Львом Толстым, короче, Лев Толстой. Так, дойка, вот так. И Садо Мисирбиев тоже начал эту вонь поднимать, да, но что-то они затухли, там уже другие течения пошли, другие комитеты, там, запутинцы, мапутинцы, залупинцы, короче, вот такие, типа такого. И ахь ма бахара, Абу Кирилл, ахь ма бахара, возможно, да, суна бакъдеш, суна ца хаьа цуьнан история. Вари дай, ахь ма бахара. Зелим харчу, Зелим предательнаш хила там бу, хӀунда аьлча, яр чӀогӀа лизун ю яр, Башлам. Нахана ца вайза ду, кегичан, жим тӀаьхьу, ца вайза, хьуна, суна, кхи. Везин, а дуьйцу суна ца хаьара, а ца дуьйцу суна ма ца хаьара, ала деза. Вай, изам да, главный, один из первых лизунов, Ламан вас элира ду, а куда Абдурахманов вара, Абдурахманов вара, Абдурахманов вара. Он говорит, это был для стариков, для старшего поколения. А этот был молодёжное течение. Типа Гитлер-Югенд муха возглавлять. Вот такой он был. Иштта хӀума ду, иштта тип ву саг ду. Ахайна оцу историю шуьйчу ву. Кирилл, а ма бахара ду. И нахана гӀалгӀашна, нохчашна юкъа питана тосуш. И нохчи ю цунах тара йолуш, это поддерживать деш против ингушей. Абсолютно. И а ма бахара уьш, а тӀекхира къа. Иштта буьйхамаш цхьа йолу гӀалгӀа ю, короче, да, против чеченцев ду. Иштта цхьатера хӀуманаш ю уьш гулъелларш, нарнийцы, марнийцы бохуш. Этот Башлам закончил исторический факультет университета. Но там мы, как знаем, все ничего не учат, ничего и так далее. История бая? Да, да, хӀун историю Ӏамош ерг ду. Тем более, в конце 90-х, начало 2000-х, самая разруха ду, вообще жесть ду. ТӀаккха и цхьа историю бохуш, аха, и нарнийцы, марнийцы какие-то сказки рассказывают, какой-то Гарри Поттер санна цхьа иштта, типа такого цхьа хетахь суна цхьа, по крайней мере. Ну, вот по обрывкам, по коротким вот этим роликам я могу и судить. И, в принципе, я его сам знаю. Я с ним один раз встречался, это был 2006 год, ну, поговорили минут 10, короче, ну, и цхьа гӀуллакх дара дийца, что. Ах, и у нас не состыковалось там одно дельце, короче. Ну, да, это было другое, совсем другое дело. И по его 10-минутному с ним общению я тоже понял, что он такой-то человек. И по Алсунах, и по другим каналам, связям, по моему поведению, я его знаю, что он, короче, такой скользкий человек, да. И, естественно, он не знает никакую историю, да. Просто понахватается, ер дуй, вож дуй, дов даьлли, цхьа башни карийни, цхьа хилли бохуш. Иштта тип саг ву-кх, да, короче, скользкий человек. Абсолютно такой несведущий в своих делах. Я, Лев Троцкий, баркалла, Дела реза хуьлийла, ай хьаделлина. Да, иштта нах гучу ца баьхкина, бай, дийца деза, нах гучу хӀара ву шуна, ала ца аьлча, хуур ма дац. И цхьа шо сов хьалха цуьнан эфирехь чу а вахана, цуьнга хаттар дац, аса лоб дӀа а даьхьна. Эхашпато ву иза, короче, иштта. Шелара Эхашпато, мотт тхо церан гергара стаг вуй хьо, и Абург Зелимас гаттвинчара вопрос оцу чохь цуьнан эфирш чохь лехча карор ду иза. Вех иза, хӀан-хӀа, и Шелара бу ша, БердчӀулара ву, и тайпана хилар доцург, короче, шайна юкъара ша вац аьлла, короче, чӀогӀа галваьллера и оцу чохь. Ица Эхашпатор ву иза, Ӏамма боху. И И по наследству хьайогӀуш бен цхьа хӀума дац, оцу телевизор чохь, оцу ЧГТРК чохь, я оцу хьалха хаийтуш, цхьа да цара воций, вайн массарна а хууш ду-кх иза дерриге. Случайно стаг цхьа а вац Лев Троцкий царна юкъахь. Вац, вац, хӀан-хӀа, вац. Ву Эхбатов, ву. ХӀун я, цхьа а случайно вац, тем более особо там, как приближённый там к телу, типа вот такого. Абсолютно. Вац. Да-да, вац. По служебной лестнице хьалавала гӀерташ, конкуренци чӀогӀа ма яц царна. Иштта мел юкъ хьалавала гӀерташ, вай цӀахь кхийда ма даций. А дика яа лаьа массарна, тахана реклама а еш ша ваьлла, хӀокху чохь цхьа гайтчи бе, на тебя не обращают внимания. Тахана вайн лелаш уггар дика хӀума и ду, чекхдолуш де. Кхераме дац, цума дац. И беситься дар, и блядь бохуш, и къамел дар, вопросаш ма ду хьан чукхуьйсуш дац, хӀара палца юьйцуш дац, нахана дин хьан делла, хӀара сура аят, хӀара хӀун ду бохуш, наха чу детта вопросаш, ткъа эцу меттах бовлуш бу уьш, кхетий шаьш эфирехь, хьера бовлий. Кхин цхьа а хӀума дац шуна. ТӀаккха дӀайоьдуш эфир ю, одновременно сийсара Пхьармати ю, хӀокхуьнан ю, хӀокхуьнан 26-30 стаг бен вац, Пхьармати YouTube чохь 1600 стаг ву прямой эфирехь. Представьте себе. Ойла еш, балан. ТӀаккха пал ма бу хӀара, гуш ма ду вайна. Нах кхера а бина, Украине хӀунда дуьгу ала а ца баьхьаш, кхидерг а ца деш, Ӏаш бу, тӀаккха гучуваьлла-ваьлларг вен-вуьйш дӀа а воккхуш, иштта хьабохуш ма бай уьш, да, тӀаккха иштта ша верг вийна бойла ма дац шу. Шен ваша кӀелхьара муха ваьккхира дуьйцу, шен кхечо дуьйцу, цхьамма шен ваша дӀавиги бах, цӀа вена вара бах. ЦӀа варца хьа лаьцна тоьхна куьг таӀ дайтина. Вукхо дуьйцу шен ваша. ЦӀа веанера бах, кӀелхьара ваьккхина юханера Росси дӀавахана и ваша. ЦӀа веанера бах, сразу хьалаьцна. Дац, со кхера мотт тухуш буьлбелла лелаш ма бай. ЦӀа веана, ара волу стаг шен, юьрта веача ара ма волий стаг. Приса цӀа веана иза. Ца ваьхьаш, шен а ца веана, цӀа веана шен, Ӏадуьтуьркал шен. Цигахь болх беш вуй. Хьалаьцна тоьхна дӀавигна. ТӀаккха мел болу нах подключить бина, ахча а делла, араваьккхина шаьш бах. Иза дӀавахана Россия воллуш ву бах. Ваха меттиг яц, ара муха вер вара те? Паспорт даккха, я хӀокху хьабахка ахча а дац, цхьа а ма дац, дуьйцу-кх. Къа дац иза бер. Шимма аьлла соьга иштта. Шен цхьамма дӀавахьажийна цигахь ву шен ваша. Шен лууш ван дера ца вахана шен ваша лууш. ЦӀа веанера дӀахьажийна дера. Вукхо шен ваша иштта хала кӀелхьара ваьккхира шаьш мел болу нах ахча а делла, теттина ахча а делла. Нахегара ахча а даьккхина. ДӀалур ду шуна. ХӀинца эцу нахана дӀаделла ахча участок йохка гӀерташ ду шаьш бах. Оьцуш стаг вац участок. Участок йохка гӀерташ эцу нахана ахча дӀаделла. Хьан дуьйцур ду хӀорш? Башламо дуьйцур ма дац. Башламегара цӀа хезар дуй шуна? Цхьа йоккха стаг ю бохучо, и дуьйцур дуй цӀа? Дера дуьйцур. Межиев нана аудитори хӀоттийна, телевизор гойтуш хьехавар дуй, дера хьехавар дац. Уьш мел дукха бу, эзаршкахь нах тахана, цу дирт эзаршкахь бераш хьадаьхка, эзаршкахь цӀахь хӀун дир ду цо уьш, бераш кӀелхьара муха дор ду цо уьш, балехь Ӏаш, туха цӀахь балехь бу бах, и хьан дуьйцур ду? Цхьамма дийца дезаш ма дай, и нохчийн бала ма буй. Хьо до цхьа Ӏарби махкара тӀулган вахтиара, ахь Ӏибадат дар дӀадоьрзуш даций? Болчу загранпаспорт кечдира, массарна доьзал шун ду. Массанхьа цхьа цӀахьан вада везахь дуьйна. ТӀаккха дозанаш дӀаолур ду бохуш, иза а дийца дуьйна. ТӀаккха доза дӀаолахь, азербайджанский, Дагестано-азербайджанский граница дӀаойла ю, сухопутный цига а яц. Единственный выход дуьйна, на Казахстан остаётся и Грузия дуьйна. ТӀаккха и уьш дӀаолахьа, считай, что вай нахана хӀетте-ветте а дуьйна, нохчашна дуьйна. Это будет полный капец, хӀунда аьлча мы и так на правах, птичьих правах там живём, даже в своей республике дуьйна. А если гӀазкхий чӀагӀбелла, там полный добро хьалой, Это считаю, что уже третья чеченская кампания будет. Цу хенахь санна дуьйна паспорт проверять деш, реза воцчунна дӀа а вуьгуш, схьа а вуьгуш дуьйна. ТӀаккха вай берш тӀехӀуттур бу аьлла, и Кадыров, Мадыров дуьйна. Уьш вайна тӀехӀуттур бу аьлла, вай къоман шансов, ну, 50 на 50. ХӀотта а, ца хӀотта а мегаш дуьйна. Если во время войны дуьйна, начало 2000-го года, когда дуьйна, нохчий милиционер, цу хенахь милиционер, кхин дуьйна, жимма цхьа хилча блокпост примерно бахаш, иштта аренца дуьйна. Ну, были моменты такие. ТӀехӀуттуш хӀун хиларх дуьйна, цу хенахь было, да, процентов 80 тӀехӀиттарх дуьйна. А сейчас этого не будет. Я не знаю, сейчас цхьа боху, цхьа Делан къинхетам хилла дуьйна, цхьа ойланаш хийца а. А так они сегодня не будут за нас. Эти, я имею в виду, вооружённые силы, которые в республике есть. Цундела шайн бераш ларде ала, даже от 17 лет, кхуча дӀа ала дуьйна. ТӀаккха паспорташ хилийта кийча, загранпаспорташ дуьйна, дерриш документаш кийча хилийта. Всё, что угодно может там произойти, всё, что угодно. Цундела всегда нужно быть начеку, тӀаккха кегий бераш, кегий нах от 18, 17 даже лет, им уже, когда дело идёт до анархии, не будет даже классно изменять возраст, 18 ему или до 18 лет остаётся ему полгода, никаких там бюрократических проволочек не будет, а будут просто жёсткий замес. Иштта хӀума ду, тӀаккха отходной путеш. ХӀетте вай къоманна, хӀетте хила дезаш ду. Вай къоманна хила дезаш ду. Цундела кегий нах ларбайта дуьйна, цӀерачаьрга боху ас, цӀерачаьрга дӀаалийта, дӀаала аша сайн хуучаьрга. ТӀаккха цу берашкара, кегийчу нахагара цхьа а бахьана ма далийта, цхьа а, я ца хаьа суна, цхьа арахь лелаш дуьйна, буьйсанна дуьйна, 11 яьллачул тӀаьхьа, я цхьа вовшах кхеташ, я цхьа хӀума хуьлуш дуьйна. ХӀунда аьлча тахана чӀогӀа чолхе зама а ю, ямарт зама а ю, ямарт нах бу, тӀаккха иштта чӀогӀа вон хьал ду вайн нохчашкахь дерг дуьйна. Дийца-м дийца, о, красиво, хорошо, там небоскрёбы, туристы, пуристы дуьйна. Это всё, это блеф, это всё ширма. ТӀаккха, когда всё это уходит, то ширма, все эти дома, когда человек остаётся один на один со своей бедой, и неоткуда ждать помощи, ни от закона государства, ни от кого-то, да, это очень печально и очень губительно. Цундела вай кегий нах вай ларбан беза дуьйна. Алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Опущенный, Муджахид, церан приветствовать вай. Цхьа вуй уьш, Вадим? Маршалла бу тхо, маршалла дай. Маршалла, ха, наушникаш тӀе тесса вахас. Ибрахим, хьо ламаз тӀехь вац? Маршалла ду массеран. Слегка. Мегаш ду, пайхамарца эмкал тӀехь хи Ӏаш деш. Массалче ишак эмкал яц. Цу тӀехь оьцуш лаьтташ шнур охьа а ца юш, и мичча Ӏуьрг йирзина ялахь, мичча йирзина оьцуш ялахь, тӀера охьа а ца юш, я массалче иштта деш хилла вай пайхамар болу шнур ву, саллаллаху вассалам. Ибрахим, со хӀун ала гӀертара? ХӀокхунна руль ло суна догӀу сан аккаунтана номер нисъялц. Де докъу тӀе йогӀу лелаза хан аьлла ягга сан йо нисвайеш. Ваша догӀу сан иза дац насихьат деш, тхо халифа православных мусликов. Цунна за руль хаа веза сан йиш йолу. ХӀокху аккаунт царна. Эл де, муха ду шу массо а? ХӀаьта могуш-маьрша буй? Марша вой, бу. Болх беш, иштта цӀа вогӀуш, дӀавуьйш, цхьа, последнее время чӀогӀа цхьа занято волуш. Чу вай аьтту боцуш вара со хӀинца, цхьа жимма более-менее дика паргӀатваьлла. Так, ша дика ду, Дала хастам бу. Вайгахь хӀун ду? Марша вой, Ганибал. Дика ду ша дерг. Дела маршалла хуьлда массаьрга. Те TikTok чу эфир ца лата вай? Гулцна. Маршалла ду массаьрга. Бутой, шайла каналаш заблокировать йина ю хьан TikTok чохь? А, уьш томба тоьхна муьйш временно, цхьаьна кӀиран хаа ден. ХӀара муджахӀидаш яц Аллахьан проституткаш, массо а Ӏуьрга жалобаш язйина. О, тагӀутский, кафирский судаш, кехаташ язош. Ма йош, Аллахо шайх отрекаться деш, если вы попросите помощь у кафиров, вы сами являетесь одними из них, ма боху, 5-я сура, 51-я. ХӀокхара шайн пайхамарца тӀулгаш хьокхучий хьокхуш дац кхин аьлча. Вин дуьйцург хезий хьуна Инстаграм чохь, и чубаьхкина болу, и испанец, и уьш бац Ӏарбо чубаьхкина болу, Израиль чубаьхкина боху. АстагӀфируллахӀ. Израиль боху ца хаьа суна, провокация ма ю, это однозначно. Это и несведущему человеку ясно, что это однозначно провокация. Но океан ю, хӀу ю, ци Гибралтар хаден, туьма ца бахний уьш. Яра анклав ма ю Сеута, испанский, то есть испанский анклав ю. А испанцы не отдают это, марокканские земли дают. ТӀаккха, я сейчас не могу сказать точно, кто там этим руководил, кукловод был. Но факт в том, что это однозначно какая-то провокация. И тем более никакие они не беженцы, не меженцы, там нет ни войны, ни какой-то известной всему миру диктатуры в Марокко, в Алжире, дуьйн. ТӀаккха, да, бедность, экономическая бедность какая-то сохраняется, чувствуется, дуьйн, но а по факту люди там свободно, нормально живут, как в раю, тӀаккха тепло всегда, хорошо, море и так далее. Нахана юкъахь тидам бича, цхьа зудабераш дац, цхьа баккхий нах бац, чисто цхьа молодняк яц, цхьа 18-летний. Да, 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 совершенно верно, да, да. Чисто муджахид чух-чух. Да, да, совершенно верно, дуьйн. И одного возраста, от 17-18 до максимум 25-28 лет там. Никаких рюкзаков, никаких, дуьйн, этих, ничего нету. А этот анклав, он граничит прямо с Марокко, прям вот, я не знаю, ну, щас в городе из одного района в другой ты переходишь, там ничего нету. Единственное, цара хӀоттийна граница ю бохуш, цхьа сетка санна, но, стена Трампа санна, дуьйн, как на границе с Мексикой. И хӀуманаш ю цига, ну, они легко преодолимы, дуьйн. Просто Испания не отдаёт эти земли, два анклава, Сеута и ещё там какая-то чё-то, город. И просто дӀа ца ло цара. Это чисто провокация, никакие эти не беженцы, просто акхара СМИ, ПИТ, эти всё раздули там, хӀу ю ца хууш, юьйцуш, палбу, дуьйн. Может, сами и какие-то государства это и начали, дуьйн. А по факту это никакие не беженцы. И кхин европейский странаш, в том числе Швеция, это шенгенский договор иза разорвать дан гӀерташ бу из-за этого, из-за того, что Испания не справляется с тем, чтобы шайн границы безопасности держать. ХӀинца договораш дӀадохуш бу европейцаш потихоньку. Ну, понятно, да, это да. ХӀунда аьлча, цхьа бахьана тӀе дӀадоло ма деза, типа, мы наплыв беженцев не успеваем, там, не сможем, не справляемся, нету сил, нету финансовой у нас поддержки для беженцев бохуш. Да, и дуккха цхьа бахьана дӀакхаьчча бу уьш, может, тут тоже Шенген закроют, может, те же программы по принятию беженцев закроют, может быть, что-то ещё будет. Ну, какие-то изменения, они на эти изменения они и рассчитывают. И это был сделан этот трюк. И украинцы договориться дина, иностранный легион чу нах берриш дӀа хӀунда ца хьовсабо цига, вот и суна ца хета, хи. Молодёжь ю хаза нормально, хаза боеспособная. Договориться дина кеман де буттуш, на восток Украины охьабуттуш, короче, да, и цхьа хаза месяц учебки, короче, и пусть идут, постреляют против угрозы для Запада. Ламанхо, дог Путину через Беларусь чукхуьйсуш йолу акхарой гой хьуна, на границе Польши лаьтташ йолу. Тоже через Уьш юна Украине дӀахьовсо беза, хьала оьцуш, короче, да, всё, давай, папа, бераш, зударий, пожалуйста, да, короче, сам вот молодёжь, всё, шу дукха дика ду шу, шу папа сан Ӏамор ду, зарплата лур ду, шу доцу йиш яц, цкъа шозза и тайпа динчул тӀаьхьа цхьа а гӀор вац. И чӀогӀа дика стратегия ю, 100% согласен. Дера со къиза стаг, со ца войла. Кирилл хьаьжа, хӀинца хьажа, и вопрос дац, аса хьалайбан долу, хӀинца вай чу гулделла вай, юха, короче, протолкнуть делла суна. Хьасан не потянул. Бисмилла. Национальная безопасность, вот, он что-то не тянет, ну и нормально къамел, да. И оццул дукха хан яц и по календарю ма-дарра дийцича, ну и шайх Мансур волу хан, цунна тӀаьхьа вогӀуш волу, и лечу хенахь подросток хилла волу, 14 шо долуш хилла волу Биболти, накъостий бойзу вайн, шайн цӀерашций, цо лелийнарг ша дерриге, цо мел баьккхина ког дерриге дӀаязбина бу. А хӀара, цул тӀаьхьа волу имам Шамил, естественно, цуьнан наибаш бойзу вайна. А хӀокхунна цхьа сподвижник, цхьа наиб, дружинник, я не знаю, сотник, десятник, цхьа а ма вац шайх Мансуре вуьйцуш, и цхьа вот цец вур иза гӀуллакх. Сан и постоянно вопрос ду-кх, Ламанхо, юха тӀаккха аса и подчеркнуть ду. И первый вопрос сан цаьршинна хӀун ду аьлча, сан подозрение. Оцо ала ца витира со, Хьасанас. И чекхвала а вертина, юкъара велира со цу ман. Первый сан делла вопрос сан тешара, оцу шина стагана йина йолу истори гӀазкхашна ю. Оцу имам Шамилна а ю, оцу шайх Мансурина а ю гӀазкхашна. ХӀунда аьлча хӀинца тӀаьхьа динарг, и цхьа Лобок олуш цхьа, по серии цхьа ЛДПР главный ву-кх, хӀун яра цуьнан фамилия? И депутат хьа а веана, хӀа? ХӀун яра цуьнан фамилия? Слуцкий. ХӀа? Слуцкий, хӀа. Слуцкий вара иза, ЛДПР-н партия, цо, короче, архивера деана ду аьлла цхьа письмо, короче, деанера шайх Мансуре. Эццахь цо полностью сан ерг доказательствош цо убить дина дац, ша ерг, короче, сан сомненеш ша ерг дӀаяьхна, и церан боху хилар. Но хӀинца кхин чӀогӀа сан доказательство хӀун ю, хьажал. ХӀинца имам Шамили каждый наиб мила хилла хууш ду-кх вайна, муьлш тӀом беш хилла, ТӀелхак вевза вайна, важа вевза вайна, дукха бевза-кх вайна, уьш разные цӀераш яхаш, короче. А хӀокхунна юхахь хилла, тӀаккха и общий Нохчийчохь хилча и движение, и къаьда дина хилча, и тӀемаш беш нохчий хилча, цунна муьлхачу юьртара тӀаьхьахӀоьттина, цунна командираш хила ца беза, цхьа наибаш хила ма беза, и бусулба дин ма дай цара хьалаайа мегахь хьадийцарехь. И дац. Йо, единственное, хӀун ду, догахь туркаш, туркоязычные, хӀун олу. И мотт а буьйцуш болу нах бу цигахь. Бу хӀара, и хьавара через Турцию ду, хьадуьйцуш вайн гучудаьлла долу. И ду вайн гуш, но Нохчийчохь цхьа а да, цуьнца Шейх Мансурица тӀом бина вара хӀара аьлла. Цуьнан цхьа командир вара хӀара, я наиб вара хӀара, я цхьа сотник вара хӀара, я, короче, командующий вара аьлла. Цхьа да, цхьа хӀума дац-кх вайн. И тамашийна ду дера. Но самый юха ас подчеркну до шуна, оцу гӀазкхаша еш ю-кх оцу шина стагана история, кхин цхьанне а яц-кх. Оцу имам Шемалах герой вина гӀазкхаша. ТӀаккха кхин болчарах цхьа а нохчий иштта, цхьа а да вуьзна шуна цара иштта героизировать вина. Вац. Цхьа а да. Иштта цхьа хьаялийна цхьа хӀума ю-кх иза, суна хетарехь. Именно грубо звучать деш делахь, вайна юкъа кхоьссина оцу гӀазкхаша. Через турецкие спецслужбы, как обычно. И имам Шемал через турецкие спецслужбы кхоьссина ву. Йо, гӀазкхаша перекупить вина хила мега и имам Шемал, да? Ну, да, туркой, да. Уьш ма бу иза. Церан мотт хаьа царна. Ша дерг хаьа. И Шейх Мансури тӀаккха цхьа архив хӀума кхидӀа йолу гучу хӀума ца йоккху цара, ламан ву тӀаккха оццул. Интересно дуй хьуна, гӀазкхашкахь яц, архив яц, ламан. ХӀокху историс чӀогӀа кӀезиг хӀума ду цара хьагойтуш Шейх Мансурех. ЧӀогӀа, хӀинца кхин го, запрос дӀайолаелла уже вайн, уже хаа лаьа цхьацца долу хӀумаш. ХӀинца дорисовать йийр ю цхьацца йолу моменташ, цхьаннех-минех бохуш, цхьана ден карор ю, цхьа цӀераш карор ю хьуна царна, хӀинца вайн уьш езий хилча. Вайн дуьйцуш эладита дара, 90-й годашкахь со хьалакхуьучу хенахь, и хьалха дӀавигина, Екатерина шен любовник хила аьлла, реза ца хилла, короче, реза хилла аьлла, Шейх Мансур. Аьлла хир дара, шен любовник хила аьлла, короче, цо предложение йича реза ца хилла, иштта тюрьма чохь вийна бохуш, дуьйцуш дара-кх и эладита цу хенахь, да, 90-й, со кхуьучу хенахь, 80-й годашкахь, иштта дийцара-кх и хӀума. Шуна хеза хир ду-кх и хӀума. Абу Кирилл, суна хӀун хетий, вот смотри, вот история шейха Мансура. Она же, шейх Мансур где промышлял? Он же промышлял в Адыгее, в Черкесии, да. Там же, да, цига ма яра цуьнан промысел, да, то есть военный промысел. Вплоть до Краснодарского края, вот эти Черноморские побережья. И шейх Мансур, он был как бы такой на передовой чеченской такой общей истории, я имею в виду, которая сейчас писанная история, боху ду ас. Ну, например, смотри, вот, время его действия, бытия было конец 18 века. Да. Да, да, конец 18 века, там какая-то другая, Екатерина, не знаю, вторая, третья, которая была, при ней хилла ду. И такие свидетельские показания, да, укхунца хилла, вукхунца хилла аьлла, такого не было. И экспансия России, она на тот момент достигала, экспансия России достигала где-то черкесских земель, да, вот примерно в той области. А экспансию, чеченскую экспансию, они, это уже середина 19 века, где-то 1840-е годы, 50-е годы, 30-е годы, и где-то на порядок, где-то на 30-40 лет позже, да, русские начали вторгаться в Чеченскую республику, ну, земли Чечни, да. Да, были, есть, были, но такой большой военной вот это не было. Ну, была, может быть, но примерно вот то, что я думаю. А вот то, что история ца хилара, цунна улле цхьа а нохчий хилам хиг-хиг бу уьш ду. Делахь цхьаммо хьаьхкина цхьа историкаш, нохчиш я дагахь лаьцна устно передавать дина, кхидерг дина а дуьйна. Ну, чё-то не осталось. Значит, видимо, все его... Общее пространство хилла ала гӀерта, примерно, иштта, да, из хрена. Ну, пространство в каком смысле общее пространство? Из Кавказ, меттиг, черкесы, нохчи, цундела цхьа отдельный цхьа, да, хӀума йоцуш, да, цхьа общее сопротивление хилча. Ну, да, ну, цигахь хилла, ну, там он, вот, Адыгее, короче, там он это все дела делал, да. А в Чечне, да, может быть, отсюда он начал, естественно, конечно, жима стаг хилла, кхузара ван а вина, кхузахь Нохчийчохь ван а вина, дӀа а вахана цигара, иштта, и уже осознанная жизнь его там прошла, да. И оттуда, там его где-то пленили, да, по-моему. А шей сотрудник хилча, они бы его так жестоко не карали бы, да, может быть, там, ну, есть, да, места, попытки, исторические свидетельства есть, что и своих убивали, там жестоко наказывали, но чтобы так, дакъа ца луш, там, я не знаю, тахана иштта лаьцна ма дуй, аса билгал ца хаьа суна дуй. Но амма иштта къиза хьийза а ваш дуй, тюрьма чу а кхуьйсуш дуй. Но я не думаю, чтобы они так со своим сотрудником так поступили бы. Хотя были случаи, примеры, но и всё-таки дуй. Ну, ца хилларх, видимо, он на чеченской земле мало тусовался и, видимо, иштта дӀадиснарх. А вот эти, именно вот эти, тахана шайх, тахана баса, шайх Шамиль, тӀаккха наибаш, нохчийн наибаш, тӀаккха уже полная стопроцентная экспансия уже в Чечне была. ТӀаккха уже основали город, вот эта крепость Грозная, тӀаккха потом дальше что, и уже войны начались с Шамилем, там, чеченцами, да, тӀаккха, и уже более-менее начали заходить писатели, всякие Лермонтовы, Толстые, там, кто ещё там были, да, Гумилёвы всякие, да, тӀаккха, и начали писать, естественно, умные люди заходили. А военным писать политику, историю им некогда. Они должны воевать, им не до этого. Они должны выполнять приказы царя и так далее, высокопоставленных чиновников. И, естественно, начали уже писать историю, тӀаккха оставаться в Чечне, писать месяцами там и так далее. Иштта аьлла хета, вот я так думаю. Хьан ала гӀертара со? Точно, 1700 94 года, хьажал, хьажал, 1794. Идолчи гӀас, хьажал, кхаьчча, 1802 год, 801, 802 год ду Грузии, Грузии дӀакхаьчча, эскар, по российской истории. Оцу меттахь, у нас итальянский ущелье, эцу хулуна чу баьхкина, шоккха вара, да, баьхкина. ТӀаккха оцу хенахь дуьйна дӀаболабелла бу. ГӀазкхаш доьлло вай чохь, да, хьажал. Цигахь ши-кхо шо бен дац цигахь. Вот и период ди дӀакъовлина ю, вплоть до имам Шамил валлалц, хьажал. 1034 год ду гӀа цунна, ду мац цунна, Шамил гучуваьлла. И хан ю къайлаяьккхина, цхьа а ма дуьйцуш дац. Ю и 25 лет дуьйцу цара, и всё, кхидӀа цхьа а ма дац. Цуьнан кегош дац. И история ю-кх цара къайлаяьккхина. Полностью. И хӀунда, где, юха, со, я понимаю, цу хенахь, может, ца хилла хир ву Лев Троцкий бохург санна, цхьа отдельный цхьа нохчийчуьра из сопротивление, хӀунда аьлча цу хенахь дуьйцуш хезна суна хьалха баккхийчара. И гӀазкхий вайна хьан чу баьхкалца, и Кавказ территория, от моря до моря территория яц, цигахь хьайн герз, хьайн говранца любой чу, до Азербайджан, Гуьржий махка, тӀаккха Черкесия, хьайн луъучу дац, до Астраханский область, до дехьа, да, гӀазкхий боцчу тӀекхаччалца, вай нехан свободный, цхьа а граница йоцуш. Это суна бакъдерг аьлча, нахана цхьаболчарна хир бу, суна хезнарг дуьйцу, сан тӀетоьхна хир ду и. И в основном цигахь буьйцуш болу мотт а, вовшийн буьйцуш болу мотт дац, лелаш болчу нахана юкъахь вай мотт хууш болуш. ХӀунда аьлча дуккха а хилла нах. Цхьаболчара и тӀом оцу хенахь болабалале, до 18 века эццахь хилла долу. И тӀом буй, 150, 160 лет дуй, дӀабахана. И хили до 5 миллионов населения яра бохуш дуьйцу цхьаболчара, иштта дуьйцу. Иза хир ду аьлла теша со оцунна, дац. И хӀума, и общее пространство хилла и хьан дийцарехь, дац? Шен обществош Ӏаш а йолуш. И вай декъар дац? И декъара оцу гӀазкхий вай территори, оцу Кавказ тӀе ма бовлина, цара расчленить ду-кх вай, дац, иштта нислуш ду-кх вай. Потом, как Сталин нас расчленял, Ингушетия, там, Чечня, Дагестан бохуш, дац, Черкесия, Кабардино-Балкария, это мин, оцу гӀазкхаша йоьллина мин ю вайна юкъе, да, с самого начала. Иштта хьан деана ду, цундела дуккха хӀума къайладевлла аьлла хета суна, но в основном ма оцу гӀазкхаша веш волу герой вац вайна. Цуьнах сразу, цара вайна хьалуш йолу информаци, цуьнах сразу где-то 90% со тешаш вац. Вот сомнение ю-кх ламан. Цигахь подозрительный хӀумаш дукха ду, зех санна ду. ХӀинца ас ма-аллара, и нах бац, цуьнца хилла болу цхьа а карош. ТӀаккха и хӀинца цкъа вуьйцуш хезна а вацара 80-х годах. Иштта в середине 80-х годов иштта вийца волийна ву иза. И меттара мел варара, Ислам Халимов вуй, цо шена Шайх Мансур вуьйцуш маца хезна элира шен интервью, дагадогӀу? И Жовхар ма веана, вита бен волийна а вац кхин почти кхин хенахь. Да. Иштта, короче, я гӀазкхаш, ну, ма-дарра дийцича, карла а ваьккхина, карлаваьккхина аьлча, придумать вина ву-кх иза. До этого цхьа а вай иллешкахь а вац иза, вай массо а Бийболатех, вайрса, Ади Сурхохи, Мади, Яммирзи, Аккхи, Буйболати, иштта баркхуй. Массара иллеш ду-кх вай, иза нахах лаьцна. Ду, ду, вот, иллеш тӀе дала дезаш ду вай. Да, вай иллеш, вай истори, вай иллешкахь йисна. До, я, вай йисна, петташкахь, гергахь, вай иллешкахь, вай истори, ши ма е, не, багахь йисна вай историш. И чохь вац, и цхьа хьан, и накъост вуьйцуш. И ю и проблема шаьрга цуьнцега. И хӀо нахе дӀааьлча, хӀуш сразу вай, вай, Ӏий, олий дӀабуьйлало дуй маьре яккха. Ах, навязанные исторические фигуры ю вайн я йоцуш йолу. И мер мел вара, имам Шамил ма вац вай историяшкахь, вай иллешкахь вуьйцуш даьлча, и хууш ма дарий, и хӀун гӀаз ю цо вайн дуьйна. Да, цундела, и нет вай иллеш, ма еза, дац ца дина аьлла яздина ву-кх иллешкахь, дац? Да. Имам сверит вниз бохуш, дац? Ну, чеченец не стреляет в спину бохуш, дац? Вай герой ву бохуш, вуьйцуш ма вац, ас дийцар ду, вай герой ву бохуш, вуьйцуш нах бу вай иллешкахь. Иллешкахь ма аьлла, чеченец не стреляет пулю в спину бохуш, обернись бохуш, ву-кх юха схьа Ӏаш, дац, вай Ӏатта ведда вуьйцуш, дац, ву-кх вуьйцуш. Имам Шамил. Да, негативный ву-кх иза, валлахь, короче. А, вообще, вац, цхьа а вац, Шайх Мансур вообще цхьана метте а вац. Аша хӀун де боху, къоме ду и хаттар, аша нахе хӀун де боху, иза гӀазкхаша хьалха мел кхоьссина баьӀах дац, шаьш-м Ӏовшнера аша иза, тхан бага кхийса ма гӀертийша, и баьӀах шайна йитийша. Вац, и цхьа герой вац, цхьа а ван вац иза. И цхьа гӀазкхичо ван веана, короче, хӀара ваша шуьниг аьлла. Нохчийчохь цо бина тӀом бац цхьана меттехь. И цхьа персонаж ву, цхьа Батиста валахь, мила валахь, и цхьа Че Гевара лелла. Ас хаттар ло хьуна, оцу юкъа деши олу валахь. ХӀинца и вац, вай историк, ладоьгӀу Башлам Чимаев вац, Эхаш Пату. Цо тахана телевизор чу вахана, Жовхар Дудаев нохчийн герой ву эр дарий, гӀазкхаша валуьйтур дарий цуьнга, бакъдерг дийцалахь. Мича ду? Эр дац. Всё. Оцо хадош ма ду хӀара ша дерриге. А мила ву эр дара цара? Ахьмад-Хьаьжа ву эр дуьтур дарий? Ду, короче, ду, предатель шу, герой. Ага, просто аласа. И кхидӀа, кхин хьалха олуьйтур дарий, алийша. Так что хӀара ша ма-дарра гуш ду хӀара гӀуллакх. ХӀара хӀун да, хӀун нах, короче, йоьуьгуш ваккхий хӀума ма-дарра дийцича. Иштта дийца дезаш ду хӀокху гӀазкхийне, дуй. Тхан къонахий, тхан къоман къонахий, тхан къоман иллешкахь бу. Да. Хьайн Шайх Мансур вац, хьайн суьйлеш сийне, хьайн дӀавига хьайн циге, дуй. И метта, и Шайх Мансур шайн герой ву бохуш, целый Адыгея ю. Хетий шу? Массара а шайн герой ву боху цара. Шайн иллешкахь церан, возможно, хила мега, я не знаю, церан иллеш аса де. Ну, церан молодёжь ву, и шайн герой ву боху. А Ӏадвитийша царна, царна мегаш валахь, вайна навязывать ден веш ву, нохчи ву боху. Кхин цхьаъ ма вара цара навязывать веш, нохчи ву бохуш, аса кега а вина, и мила ву хаа, короче, вообще нохчи ца хилла и накъост, цхьа клип чохь цхьа накъостий цӀе яьккхина, тоже был чеченцем бохуш, тоже был мусульманином бохуш, цхьа накъост дагавогӀу, оцу цӀе йисела. ЦӀе суна, и цӀе ца, юха, нохчи воций, мусульманин ву аьлла, Ӏадвитира-кх цара. Да, вообще, вас, ну, иштта вайн тӀекхуьуш ю аша, нарий шу вара. Не, ас юха бах, и Слуцкий вац, цо и письмо деана, Джамбулат вацара, Джамбокс, цунна деара-кх цо, хьуна гина, дац, и письмо дац, Шех Мансур. И меттахь сан, ег сомненеш яц, полностью испариться дира-кх сан, и пал буй дац цара беш берг. ХӀунда аьлча, оцу гӀазкхаша вайн вахьаш волу герой вац, оцунах сразу вайн сомнение хила езаш ю. Любойниг со ца да валахь, и сан да Ӏийса валахь. Иштта ду кхунна. А хӀун йина Слуцкийс, хӀун кехат ду? Суна ца хаьа, хӀан диц. И хӀинца схьалоху иза, дац, хьовсур ду, хӀинца схьалоху, со бу дела, хватает им точно хӀинца. ХӀинца схьавогӀуш со. И Шейх Мансур валахь, сан вари да валахь, иза без разницы, хӀинца хӀун дуьйцуш лелан уьш, невольничаш шун магийна бу нохчий, дог, чӀир йоькъу шайна, женщина за женщину, раб за раба бохуш, иштта лелан, и хьехамаш беш лелан уьш, шун шайн шичаре ял я магийна ду, тӀедиллина дац, магийна ду бохуш, и къамелаш деш лелан уьш, я хӀун къамелаш деш лелан, со эцу хӀуманна тӀекхуьуш вац. И йоккхари козырной карточка ду йоккхари, постоянно чудечу долу. Шейх Мансурш, имам Шамилш, цара хӀун йийцан нохчий шига? Рабынеш буьйцуш лелан уьш, невольничаш буьйцуш лелан уьш. Цаьрга хьан позволить дийр дара и къамелаш дан? И ду сан хаттар. Уьш хиллехьа, дог цхьа под ойла косить деш, чисто нохчашна приятно долу хазум, и дуьйцуш лелан уьш максимум. Шайн кхи, шайн бусалба дин абсолютно аьтто болуш, дийца лелан бац, полностью уверен ву-кх со в этом. ХӀинца бан хьан хууш ма дацара, хӀумаш тӀаккха и уже ха хууш, хьадогӀуш хир дацара вай, и Шейх Мансур, ши уьш вайн шариӀат чу хӀитта, аьрбойла, и вайна хьадуьйцуш хилча. Хуур ма дара вайн шариӀат хӀун бохург ду. Имам боху, Шамиль проститутка дац, царский наложница, руссо-бедуинская шмара. Иза дуккха хӀумаш тӀекхийда йолаелла цигахь. Цхьаммо, представь де, шега велуш, я кӀега урс диттина, и шайла кӀега ахкаш яц, уьш цистан цунна. Вуьшта хьо етаг яц аьлла, хьалаьцна имам Шамиль, охьайна, иза хӀокху урс яхийтина цунна цхьа нохчичо. ХӀокху хӀара сена тӀекхийдина. Вай дайша Казан бердах бойтана оха проститутка. Йо, нохчийн мотт буьйцуш шнарийш яц хьуна тӀеяхийтина, Аллахо бохуй бохуш, цхьа язычестве дуй бохуш. ХӀокху пидорах теша а теш. И дебилаш хилла хьуна тӀеяхийтина лелаш. Кхин хӀун дина хьуна, вай зуда ялочу хенахь, хи чу хьокхам кхуссуш, цхьа топ тухуш цхьа хӀума дара-кх, иза хи йистехь, йоӀ цӀерахь латтаре дӀадаккха деза бохуш. И кхоьха а байина кхеран имам Шамил боху кхахьта ду. Нохча ма бай аьлла, лохуьнга иццехь, хӀун суьйлинарг ца бойуш, дӀаяьлла, тхаьш цхьаъ дийр ду. Это, иштта жим-жим, хьан хӀумаш дӀадоху, юха цига, иштта, нохчий цхьа, шайн нах тайпа а дохуьйтий, цхьа йоӀ ехар дац, цига мол боху, пидорас йохуьйту хӀокхара, цхьа юкъ уттий. Хабар дайша, хьан язде, шу пайхамар боху шнирий, да-нана, новкъа кхече мол ярий цигахь? Яцара. Да, тхуна какого хрена мергал Ӏуьттуш шаьш шнир? Тхуна нохчий мол ца хилча, зуда ялош бацара. Бацара шу дахкаделла суьйлинарг. Мол хӀуй вообще? Нохчий уллехь тоьшалла дан таг хуьлу, иштта хан юьллий. ХӀокху хенахь дӀаюгур ю олий, и цхьа таг тоьаш вара тоьшалла, суна гина иштта, суна хезна. И баьхкун била, и цаьрга и шайх Мансур вац, и особенно и вуьйцу хенахь цара хӀу картина гӀоттадо, как будто и цхьа халиф волуш санна, которому Нохчаш бац, цхьа молча, цхьа поддакивать деш, цхьа лай, цунна лайша хила дац. Эл, кхузахь просто и цхьа дош ву кхачош ду кхузахь, цхьа нохчи йоцу, шайх. ХӀу шайх? ХӀу шайх? Нохчашна юкъахь хӀу шайх? Марша вогӀу. Марша вогӀу, эл де. И письмо дац, и ша хьадеана долу дӀадоьдуш, и видео карийна суна, ЧГТРК чохь. И важа, и ша Слуцкий тӀехь юха тӀехкхуссур ю ас, эцу радио Маршо чохь ю хьуна, и письмо хьадоьдуш, просто ладогӀийтийша вайга оцу письмога, ша дерг тӀехкхуьур ду-кх шу, эцу паллар дац. Эл де, хьан аьтто балахь хӀоттае. ЛадогӀалахь, бутара, хьуна хазахетар ю хӀара, чӀогӀа. Письмога ладогӀалахь дика. Ручно написанное шейхом Мансуром. Да, это обращение к народу. Ага. Вот, так. И там есть же перевод? Есть перевод. Вы вот на следующей странице перелистайте, давайте есть перевод. Полюбопытствуем. Ӏарб маттахь ду шуна иза. Ӏарб маттахь ду шуна. ЛадогӀалаш. Шейх Мансур. Значит, это в таком жанре обращения, да? Из сочинения, я зачитаю, с вашего позволения. Да. Из сочинения Али аль-Багдади, это послание от имама Мансура, уполномоченного своим Всевышним Господом, проповедника уммы Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, и пришедшего именем Аллаха, Всемилостивого и Милосердного, ко всем верующим мужчинам, ЛадогӀалаш, хезаш дуй шу? мусульманам и мусульманкам, и ко всем без исключения, что между Востоком и Западом. Мир вам числом всех. Ва, хӀара пайхамар ма ву, хӀара. ЛадогӀа, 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 ладогӀа. Всевышний от зла злодеев и смуты миров. Амин. В общем, и дальше пишет шейх Мансур: «Кайтесь же в своих грехах с чистым сердцем. Не будьте такими, как те, что забыли Аллаха, а Аллах забыл их». Аят. Жалейте много о содеянных грехах. Перестаньте грешить, употреблять спиртное и табак, нарушать границы и причинять зло. Перестаньте судить по светским законам, ибо те, кто не судят по законам Аллаха, являются неверными. Тот, кто Хьажа, светский закон шалах цо. Представь, представь. Товарищи. А в его решениях не может быть сотоварищей. Решайте все свои дела по священному шариату. Воздерживайтесь от убийства, ранения, не наносите вред семье, наследству, не подходите к запретному. Простите все грехи, что вы причинили друг другу, драки, ранения. Украшайте свою речь и нравы всеми нравами Аллаха, особенно среди детей и жён. И будьте братьями поистине. Судный день близок, и признаки его видны. Не придавайте ценности мирскому, ибо оно тленно и проходит, а потусторонний мир, он вечен и стабилен. И нет блага в делах, кроме как посвящённых тому миру, если вы уверовали и здраво мыслите. Да пребудет с вами мир. ХӀинца, хьажал, хьовсал хӀинца, ладогӀалаш ас аьллачуьнга дика. И кехат дахьаш, шайх Мансурера ду аьлла, Слуцкий вуй, по кличке Лобок, ю шуна пасахь вара-кх депутат. И веана-кх Нохчийчу, ойла еш, просто с положением, пал Безбородый мальчик Жириновского вара иза, начало. Представьте, ойла еш, и послание гина шуна, шайх Мансура нохчийн къомана йитина йолу. Да, не сопротивляйтесь, будьте мирными, типа, светским законом. Цу хенахь хӀун светский законаш хилла? Вай, представь, вай ликъа лелаш. Представь. Да, да, да. Вот, и сейчас Слуцкийс хьала а баьккхина, и вручить деш ю съёмка. И сон как и тӀаьхьо карор ю сон, Лев Троцкий. Хьайла, хӀинца и пал, оц паллах хӀинца и пал бу явно гуш ма ду, представь, смиренный хила, хӀара хила, спиртной ма мел, представь, цо йина йолу послание, Шейх Мансур. ТӀаккха и хьаваийтуш ву цо, дуьхьал зачитать дина ю хьовсалаш. И цхьамма хьаваийтина ву догӀугар, кхетий шу? Цо начало аш ладоьгӀехь. От востока до запада, да всем мусульманам ваийтина ву, и мила вара, юха и хӀоттийна начало, эл де, далац. Цо объяснить догӀу, хьаваийтина, цхьамма хьаваийтина ву и цхьана. Кхетий шу? Ӏарбочо ваийтина ву-кх, Ӏарбочо ваийтина ву-кх. Вот. Османаш ваийтина ву-кх, Султано ваийтина ву-кх. Кхетий, вай ма боху, ладогӀалаш. Собственноручно написано шейхом Мансуром. Да, это обращение к народу. Ага. Вот, так. И там есть перевод? Есть перевод, вы вот на следующей. Есть перевод. Полюбопытствуем, что же писал наш уважаемый шейх Мансур. Значит, это в таком жанре обращения, да? Из сочинения, я зачитаю, с вашего позволения, да. Из сочинения Али аль-Багдади, это послание имама Мансура, уполномоченного. Али аль-Багдади мила хьовса деза шуна, да, и сочинение, шу ю цу чохь ю, и хӀун ду хьовса деза вай. ДӀаяхийта. Своим Всевышним Господом проповедника уммы Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, и пришедшего именем Аллаха, Всемилостивого и Милосердного, ко всем верующим мужчинам и женщинам, мусульманам и мусульманкам, и ко всем без исключения, что между Востоком и Западом. Мир вам числом всех растений земли, звёзд на небе. Да убережёт вас Аллах Всевышний от зла злодеев и смуты миров. Амин. В общем, и дальше пишет шейх Мансур: «Кайтесь же в своих грехах с чистым сердцем. Не будьте такими, как те, что забыли Аллаха, а Аллах забыл их». Аят. Сожалейте много о содеянных грехах. Перестаньте грешить, употреблять спиртное и табак, нарушать границы и причинять зло. Перестаньте судить по светским законам. Хьажал? Те, кто не судят по законам Аллаха, являются неверными. Тот, кто судит по светским законам, тот ловит ему сотоварища. ХӀара хойшина Ӏаш беш, дуьйцуш беш ма бу по российским законам судить. Шариату. Воздерживайтесь от убийства, ранения, не наносите вред семье, наследству, не подходите к запретному, простите все грехи, что вы причинили друг другу, драки, ранения, украшайте свою речь и нравы всеми нравами Аллаха, особенно среди детей и жён. И среди детей особенно. Поистине. Месячный дола бераш дуьйцу. Не придавайте ценности мирскому, ибо оно тленно и проходит, а потусторонний мир, он вечен и стабилен. И нет блага в делах, кроме как посвящённых тому миру, если вы уверовали и здраво мыслите. Да пребудет с вами мир. Ламан, жоп хилийна, Ламан хӀу, хьуна жоп хилийна оцу хӀуманна, жоп хилийна хьуна, Ламан хӀу. ЧӀогӀа хаза тоам болуш жоп хилийна. Машалла. В мире не было. Не то, что в мире светский закон, что цу хенахь. Потусторонний. И мичара ваьлла, хӀинца тӀаьхьа кхиъна шу, и мичара ваьлла. Меттахь гуш ду шуна, и мичара ваьлла. Хьаваийтина ву-кх, засранец ву-кх, это. Аса Аль-Багдади хӀинца Сирия гучуваьлларг вац те, цу хенахь гучуваьлла? Ва, а хӀара охьахевшина Ӏаш берш, дика заметить дира, и буту. И муха закон судить деш бу, охьахевшина Ӏаш, и къамел деш. Российский Федерация, светский законаш царна бу-кх, хӀара шаберш кафирш бу-кх. Мел Ӏовдал бу. Мел Ӏовдал бу, ага, мел просто адам, мел Ӏовдал. И Ламан хӀу, хьо вистхила хьуна жоп хилча тера ду. Шейх Мансуро фу лайча санна хьехам биний теша, и дукха суна интересно. И мичахь, муха хуур дара теша, шейх Мансуро нохчийн къоман бина болу бусалба хьехамаш уьш мичахь карийр бара теша? тӀехкхуьуш вац. Но, 4 сура, 24 аят перевод деш ву Шайх Мансур, гу тӀе аьлла. Шайн карабаьхкина зударий буй аьтто куьйгаш, уьш дӀанисбан магадо шуна АллахӀа. АлхьамдулиллахӀ, доӀа делла бу. Молодец. Шен цу гӀога Межиевга хатта, кхечаьрга хатта, молларчий хатта, цара дийцар ду шуна. 72 гураш бийцинитий шайх Мансуро нохчийн къоман? Безбородый кӀентий бийцинитий шайх Мансуро нохчийн къоман? Ага. И мила вара? Я со вуьту. Да, ду хаза воккха дац. Иштта хьавеана кехат дахьаш. Перевод Абу Надир Багдади, это Арвоевич ву шуна аьлла, дац? Да, гу тӀе хьалаваьлла, гу тӀе хьалаваьлла, Шайх Мансуро шу нохчийн цхьа буй Ӏадат ду, и шайн шичой ца балош. Вай хӀинца а и дӀа а даьккхина, вай деша, туннанеш, пайхамаран суннат кхочуш, фарз И светский закон, шу законаш хилла те, бу то, цу хенахь судить деш, тӀекхуьуш ма вац со. И алкоголь, табакам хуьлу. Хьадийца ди. Хьадийца ди. 18-й век. И дуьйцуш берш болуш бохуш, Российский Федерация, цу закон кӀелахь а хьастагӀа и шарӀ дӀахӀоттош берш бац. Амин бохуш, ба, амин. Да, и шарӀ дӀахӀоттош хилла, ша берш тӀехьа хӀумаш Ӏуьттуш, бойуш, пытать беш, церан зударий бац, царна хьалха охьа а бохкуш, пайхамаро санна, дуьйцуш там бац, царна тӀехьа а беш, да, цаьрга хьадийцийта. Дела дӀа а дина-кх, тӀемалошна зударой хьалха охьа а бохкуш, тӀехьа а бина-кх цара. Пайхамаро санна, 4 сура 24 аятехь, шаьш и цӀа цара тӀехьа а бира уьш аьлла ду-кх, хӀара вац Ибн Касир, тафсир доьшучара. Имам Ахьмад передаёт аьлла. Шаьш и цӀа царна бакъо елира шайна и дан. Иза лелийна-кх и шарӀ хӀотточарна тӀехь. Дела дӀа а лелийна, ца лелийна, проституткаш хьадойла, проституткаш шаьш ма-дарра долу. Ша деш, хӀара дин дуьйцуш еш, шу и чохь хойшана Ӏаш, шу безбожникаш ю хӀинца, хӀун а дина, судите по законам Аллаха боху проституткаш. ХӀун юьйцуш ю шу? Шу по законам Аллаха Ӏаш цхьаъ гайтиш те пагал? Нохчи цӀа ца Ӏийна шу Аллах бохуш, шнери закон зан я Ӏийра бац. Ша таг волу таг вуй. Кху зудийчу дуьхьал зудийра нохчи. Дебилаш грёбаные. Цо хӀинца Ӏарбо йоза ца деанехьара, хӀора дацара-кх нохчашна, алкоголикаш хилла цхьа, наркоманаш хилла полностью къам дӀадер дара-кх Ӏарбо йоза ца деанехьара. Къинхетам бу-кх иза. ХӀара Сулейманов бохуш нир яц цуьйли. Цо нохчашна массарна хаар бара-кх зудийчу дуьхьал зуде еза. Соьга чохь видео ю шуна каналаш. Иза кхин къарлур бац бохуш нохчий специально через религию, ислам чутоьхна, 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 и посланчаш хьабайча, деги анекдоташ, сказкаш чутоьхна. Ам жим-жим, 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 иштта хьадохуш ду хӀара. ЛД, хӀинца кхин цхьаъ йилла, кхин цхьаъ ю хьуна радио Маршо чохь, цӀе йолуш дац. Хьуна ладойтийша вайга дац хӀинца. Нохчийн пачхьалкхан хьакхара хӀинца Закаевний, хӀокху, мила вара, СулеймановгӀаний, КутаевгӀаний, ну, подряд царна дика ю кхара видео. ЛомаевгӀаний, цхьа нохчийн байракхаш тӀе а йиттина, лелаш болу бусулба нах бац царна. Хьуна ладойтийша вайга. والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хьажал, Малик, когда пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, пришёл, он же этим людям не говорил: «Вы религию не знаете, вы красавчики». Они были тоже, у них был ислам. А? Были же ханифы даже, которые были Ибрахиму поклонялись, они религии Ибрахима придерживались, астагфируллах. Не Ибрахиму поклонялись, а религии Ибрахима придерживались. Но когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, пришёл, он сказал: «Вы мушрики». Или вы скажете: «Ла иляха илляллах», или вы мушрики. А те, которые были ичкеристы, то, что они религию не знали, они тоже были мушриками, они были кафирами. Будь это мой родной отец, он две войны воевал. Они все муртады. И те, которые искренне хотели шариат установить, только они, иншаллах, мусульмане. Понимаешь ты? А те, которые ичкеристы, поставили ичкерийские флаги, там «Аллаху Акбар» написали, это ничем их не оправдывает. И они кафиры, муртады, и мы их ничем не оправдываем. Потому что Аллах, субхану ва тааля, не оправдывал. Ширк и куфр по незнанию не оправдывается. Мушрики пророка, что, знали, что ли? Это был народ, единственный, которым посланник даже не был ниспослан вообще. Даже их мушриками называли. Они даже были лучше, чем те, которые были ичкеристы. Почему? Потому что когда этих ичкеристов проблемы касались, они его устаз кричали многие. И Кунт Хаджи, Ахмад Хаджи, он санси там что-то, что-то. А те многобожники, которые были при пророке, саллаллаху алейхи ва саллям, они, когда их беда касалась, аят в Коране есть, Аллах где говорит, что когда начинала качать корабль, они просили у Аллаха, очищая перед ним свою веру. А когда Аллах их спасал, говорит, они брали опять под пазуху своих этих идолов и опять начинали делать ширк. И у них намерений не было никаких, они не поклонялись этим идолам, как бы они единственным божествам. Они поклонялись им, у них намерение было, чтобы приблизиться к Аллаху. А то, что они дакъастар, хакастар, там, коммунист, там, чеченцы, это все были кафиры, муртады поголовно. Кроме тех, которые есть, за шариат воевали. Хоть это мой родной отец, нравится тебе или не нравится. И тот, кто их поддерживает, вот сейчас после этих доказательств даже, и кто их поддерживает, их оправдывает, тоже муртад и кафир. Так что делайте таубу и отказывайтесь от этого. Если не признаете это, то что поделаешь? Религия Аллаха такова, не вам она должна нравиться. Аллах ее ниспослал так, как Он пожелал, а мы Его рабы, наше дело рабское. Сказал, мы говорим, сами'на, слушаем, ва ата'на, и повинуемся. Понял, да? Иншаллах, ахи. Саламу алейкум. Дуьйцу галай вари, Кирилл. Со мила валахь, со суна мила, хӀинца хӀун ду вай положение? Эццахь хӀунца элира цара, Аллаху акбар бохуш, ма хӀунца биттара? ХӀа, хӀа, элди хӀинца хӀун ду вай положение, хӀун дан деза вай? ХӀокхахь ма, ХӀинца, сабар да, ас олу шо положение хӀун дан деза. Ас тоьшалла до Аллах бохуш, Шныр Дела ца хиларца, цо яйтина пайхамар педофил хиларца. Со иза дин тӀе дӀаделла ву, Дала мукъалахь, со нохчи ву, Делах тешаш ву аьлла. Иштта чӀагӀо веза хьо некъа тӀехь. Аллахе дӀабаьшшаг ву шуна со, галанчоше тӀело ву шуна со. Аллах вуй, шуна полный дӀабаьшшаг ву со. Муха бара и цо а тумсош, нравится вам, не нравится, это ваша проблема. ХӀинца шу проблема ю-кх и. Дукха баьхна шу. Заки, маки, Ичкери, байриг борз тоьхна, иза лелаш болу нах бац хӀинца. Полностью, короче, муртадаш бу, или ситуацию разобраться дан ца деза вай. Да цкъа Ӏаш берш бу, Шайх Мансур, хӀара ала бохуш, под российский закон не хойшин. Короче, шарӀ хила деза бохуш. Дац иштта бехир, дац амин бохуш, хӀорш бу. ХӀорш хӀокхахь борз а йина бу, догахь тарш тӀехьа уже верлина, и байракх балиган, куча йоккхуш яц. ХӀорш уьш бу. Цхьа агӀо яккха еш яц вай положение, дац. ХӀокху дехьа цхьа атеисташ бу бах, догахь безбожникаш бу бах, дац, цхьа пал бу, вайн юкъахь дӀабоьдуш, цхьа миллион бен да, дац. Это, хӀара, массо а агӀор декъна ду вай, дац. 100 дакъа, миллиардашкахь дакъа оштано нохчийн къомах, дац. А тахана цхьа хӀуманна йист яккхий вай положение, дац. Стенгахь ду шу делегаци, вай гойтур ю, юха повторить ду, шо гулбелла чохь 43 стаг ву. Короче, 200 стаг вахана, и седьмой векехь гӀаш, цӀиш, когаш буьзна. Хала атта 200 стаг делегаци яхийтина, оцу хӀинца кеман тӀе а хиъна, комфортом вахийш ю, ХӀинца делегаци охьайгӀайтина. Иза со хьаэца йиш яра те, шайтан, со олу. Хьо отдельно кеман тӀе гӀур ву, чартер цхьаьна барт хир бац шу. Короче, буту ас хӀун ала гӀерта аьлча, аяташ, хьадисаш дац, тӀаккха Сахьихь Муслим, ша верг Бухари хьаиллина, цхьа 10 выделить до вай оцу юкъара дац, вай нохчийн къомо тӀешеташ ду, и хӀума динчунна тӀешеташ ду. ХӀара хӀумаш оцу юкъахь дац. ХӀара хӀумаш я ду, я дац оцу юкъахь, аьлла цхьа. Къоман хьала хьадис ерунда ю, аяташ, аяташ догӀу ма дац. Аяташ ду вай, аяташ ду вай, шайга юкъа ду вай, 10 юкъа ю, дехьа сер хьаэц. ХӀорш я бакъ дац, хӀорш жуьгташа яздина ю, хӀокхуш, хӀокху чохь да дац аьлла, хӀокхара ма боху. И цхьа признание йина, и цхьа дӀадерзийча атта дацара и хӀума. Кхин цхьа а вен ца оьшу, ваккха ца оьшу. ХӀорш бакъ дац аьлла. И цхьа решение, делегаци яхийтина, хӀара хӀума дӀадерзо дезаш ду-кх хӀара хӀокху. И атта хир дацара, цхьа а вен ца гӀерташ, ваккха ца гӀерташ. Абу Кирилл, доккха хӀума хӀун дуй, и исламизация оправдать я, и нохчийн къам дуй, бегӀ дан. Пачхьалкх, къам, байракх шайга йолуш ю къайле. Вай нохчийн къам бегӀ дан, как бы, цигахь а бехк ца дича, нохчийн къам гӀуллакх ца хуьлу цунах. Исламизация не пройдёт, если ты чеченскую нацию не загрязнишь, потому что хӀун хуьлу цунах, если чеченцы изначально были шайн кхетам болуш, нормально хьадолуш къам хилча, зачем им исламизация? ИбрахӀима салам муха дира хаттар, несколько раз задавать дира цо, шун хӀун ца тоьа, нохчалла хилча, кхин хӀун оьшу шуна, хьуна оьшу, кхин цигахь я ма яц церан выход, им обязательно Джамбет ю Сулейманов, цуьнан обязанность ма ю, охьахиъна чеченский наци загрязнять, чтобы оправдать и исламизация. Исламизация. И бакъ, дуьйцург бакъ ду аьлла, бехдар гӀоле ду бая? Цигахь кхин я ма яц, Абу Кирилл, выход. У него единственное, что остаётся, это лживо, вай къам дуй, накидывать еш бехдар, и чтобы вот и исламизация оправдать я. Ас окхун эцу меттехь, хӀара хьадисаш ца далира вай хьо, нана Ӏайшат яц, иза цхьа чоьш чу ваьлла, накхош дууш, цхьа шуре воккханиг вакхош. Уьш далинчун, хӀокхара паника йойла. ЦӀахь ю боху, салахь боху, Лубянский шнир во, цхьаъ хьадис дац, цхьа фатва, глава яц. Свобода хӀинца хьая. И аьлла, та Сулеймановс хӀун элира хаьий? Вай дайш буй, уьш шайн чӀирхо тӀекхаьчна кхоьруш чу а лелхаш, шайн чӀирхочун нана яц, нуьцкъала цунна накхош бууш лелла бара-кх иза пидоразо. Иза пидоразан уллехь йолу вер шу нохчи ю бохуш йиш яц, хьо Аслан Масхадов, хьо кӀант боху пидор яц, хьо таг яц хьуна. Цунна иза кхоха мийра ца латина волу и къамел дина. Таг яц хьо, Анзор. Хьо я коьртан дика яц хьо, я хьо таг. Шу цунна тӀекхачалуш, цунна юьхь дуьхьал шеташ тухуш дац, хьо хӀун ю, хьо муьлш бар бу а нохчий накхош ду. ХӀара ю шуна хӀара пидор. Это стало стыдом чеченского народа, что вот появились эти люди, особенно наши кавказские соседи, там, когда чеченский народ вообще был известен своей набожностью, религиозностью, мотивированностью на религиозной основе в своих войнах. И вдруг появляются вот эти неоязычники. Недавно мне прислали как бы, ну, хабар или как бы речь о том, что, вычитав один из хадисов, один из этих неоязычников клеветал мать правоверных, Аишу, радияллаху анха. Сулейманов, 400 миллион шайто проститутка ду боху шу мать. Цаьрга хӀума ала хьо таг яла. Этот ребёнок был уже такого возраста, что у него прорезались усы. И говорил всё это всё в такой очень уничижительной, оскорбительной форме, высмеивая саму Аишу, радияллаху анха, и пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Они хотят сказать, что это как бы какие-то низкие арабские какие-то традиции, что чеченцы выше этого. Вот нам сегодня привносят вот это в Чечню, и поэтому нужно как бы поставить как бы препон исламу и так далее, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Вот человеку, который это говорил, хочу напомнить другую чеченскую традицию, когда кровник мог ворваться в дом своего врага, примкнуть к груди его матери, и после этого он прощался. Сказание об этой традиции сохранилось до конца 20 века. Мы все об этом слышали, и взрослые, и младшие. И когда говорили об этой традиции, никто это не считал аморальным, никто из этого не смеялся, все это воспринимали как кровник, и два врага стали молочными братьями. После этого он не мог его убить, и он прощался. Вот нужно вспоминать про такие традиции. Я себе не представляю, каким образом это происходило, но если есть сказание об этом, значит, каким-то образом это происходило. Действие, а вероятнее всего в основе этого реальное действие. Иначе из-за условности врага не прощали бы, тем более кровного врага. То есть, когда кто-то решил опорочить мать правоверного, он должен, как бы, прежде чем... А мать правоверного проститутка ду боху шариаташ, цаьрга цхьа ала. В глазу. Или не надо плеваться в колодец, из которого ты пьешь. Вот, я не знаю, что они еще приводят, но что бы они ни привели, я уверен, что это будет вот что-то подобное, что можно высмеять из даже доисламского прошлого. Сабар де, хаттар, Маршо, витра, хаттар дайтиш, шуна хезний цӀа вай дайши хӀума лелина? Шуна хезний цхьана? Но цигахь цхьа вопрос хӀутта и лелийна хуьлуьйту, и муха лелийна те, я не представляю. Цхьа и зуда чохь ю яц цхьа хӀумсийш аьлла, цхьа ван а ван дӀахӀуттий, цхьа ода а воьдий, чохь ю олу примерно. Чохь кхин цхьа а вац. Представьте, чу оьхкий дац, тӀекхетий. Или хьайн коч вахьа оза аьлла, цхьа дуьйцуш хаза дац. Или цхьа коч я тӀе а йой, тӀекхетий, вай цхьа зуда цхьа тӀекхетта шена, хӀун дела до цо? Вай, хӀун ду? Нех чу иккха, чӀир ю кхуьнан, кхин нех чу иккхина, тӀекхетта нанна. Вака, цхьа представьте, цхьа вака тӀекхеташ. Вообще цхьа хӀун ду, мила ду ца боху, вака тӀекхетта. Коч я тӀе, я вукхо вахьа узуш ю те. Или чу иккхича, чохь да, я ваша, нах, аккха тӀекхетта цунна. И муха представлять до, им раскрыть дан дезаш ма хуьлий. Вукхо баьа шен муха хилар ца хаьара, аккха вай ойла йоккхий, муха хир ду, раскрыть дийр ду-кх вай. И муха тӀекхеташ хила те, чохь нах бош кхеташ хила, или ша зуда чохь йолуш. Цхьа нехан зудчунна тӀекхетта дуй, вака, представь, муха веккхаш, вукхо шаьш коч вахьа узур ю аьлла хета те, вакхахьа аьлла. Или ницкъаш вакхавеш, тӀекхетта бац, вай веккхий вуьтуш дӀадоьрзуш ма дац, со веккха шуна аьлла, шуьри а шуна аьлла. ХӀинца вакха веккха ара волкъаш, хӀокхуьнан шуьри ира, хӀинца цо дӀадирзияр бац. И муха хуьлу шу те, нохчий веккхехь? Айхьа зудчун шура муха хуьлу? ХӀинца ара волкхар, хӀинца шо хӀинца хьалера, кӀира йолу нах, шо дӀадирзияр, шура ма йиъна, тӀекхетта со, веккха со, шо бакъо ма яц баккхо. Всё это закрыл я тему, баккха, цхьа муха бо шуна? Или цхьа нах чохь бош, тӀекхетий веккха чу оьхкий дац. И муха представлять дой вай иштта, и муха раскрыть ца доху, иштта муха хила ца хаьа шен ба, вай ойла йоккхий муха хила йиш йолуш ду баккха вай. Любой человек пускай подумает, и вакха цхьа тӀекхача веш, и зуда реза ю яц, кхетта а ца веккхаш, цхьа тӀекхетта веккхаш, цхьа и хӀун юьйцург? ХӀун юьйцу, хӀара-м цхьа суьйли йолчу тера ду вай. Суьйли ца йолчу, суьйли махкаш оьккхур яцара. ХӀара юьтур йолуш яц, хӀара суьйли мана юьйцур йолуш ю. ХӀара нохчийн юкъехь буьйхалла еш ваш. И муха веккхаш хила дийций, и нах бош, или ша тӀекхетий вукхо коч вахьа узуш хила, и я тӀе а йой. И муха договариваться деш хила те, зудчунна цхьа кхеташ вац цо. КӀант вийна волу нана яц цунна, и муха тӀекхочуш хила те, хаьий шуна, цхьанне меттигаш дийций? Цхьа меттиг хьайийца еза кхаьра, цхьа меттиг иштта дара хиллера аьлла. Сулейман, хьайийцахь цхьа меттиг, муха мичахь дара иштта? Вай хӀинца иза Ӏарбо динчуьра вай хӀуъа даьлча, что-то подобное вы найдёте и в чеченских традициях боху кхо. ТӀаккха какого чёрта исламизация изначально оьшура, если вай и Ӏарбош санна уже и боьхамаш хилча, какого чёрта нам эта исламизация тогда? Вай уже и боьхамаш ялахь, тӀаккха хӀунда оьшу и исламизация, что там тогда такого нового появилось? И просто ша юьйцу къамел ю, эхь ца хетар ду и доккхум и Жамбеттан. Кхузахь тӀаккха церан дег вай гайта лаахь, Сулейманов, и ахь бохуш долу хӀума цхьанна фамили цӀе яккхий, и дина меттиг ялий проститут, суьйли дахкаделла. Ши чу ялийна меттиг ялий, бер далийна меттиг ялий. Представлять муха до вай, муха хилира, представлять ца дело соь, нохчийн юкъахь муха хила, хилла бахь, давайте представим, как это процедура, муха хила, я не представляю. Ас олу, хьо Сулейманов бо проститутка дуй суьйли, кхерчара лелийна, но и чохь еша ешарони кхери цхьаъ вац чоьш. И цо, короче, нах баош, кхеран рассказаш дуй, кхеран Хаджи-Мурад, и чохь дуьйцуш ду, хӀара суьйлий яьлла и лелош нисса как раз, и шайн дайш буьйцуш ю пидорас, и Сулейманов. Сулейманов, хьан да ю пидорас, хьан пайхамар ю пидорас. Я тоьхна, шу шайла молла ю пидорас, шу шайла хӀара дин дуьйцуш ю пидорас, боху ас хӀинца. Шаьш нохчий бу бохуш, ша таг верг, хетайо, шен дайшна тӀехӀуттур ю ваций, шаьш нохчий ю бохуш, шайн цӀога а ца дойуш, хьо чохь петушица ца деш, Ӏад Ӏийр ю-кх шу. Хетайо, и къамел шен дайшна дойтуш ерг таг боьрша яц-кх. Те яц, я боьрша яц-кх. Цхьана хаьа, нохчий хӀума шен чӀир ерг юьртара волий, цхьана лелаш хила, дера ца хила, и зудчунна тӀекхача гӀерташ, ваха гӀерташ цхьана дӀа а лечкъина Ӏаш. Представьте, цхьа, вай, хаьа вайн, чӀир ерг цхьа юьртара дӀа а волий, схьа а волий, тӀаккха цхьа нах дӀадерзо гӀерташ, цхьана дан гӀерташ ю, хица дерг ма хаьа вайн. Хица вайн нохчий муха хила ма хаьа вайн. ЧӀир юьтучу муха, цхьа а ваха а веккха нохчий юкъехь чӀир йитина хаьий шуна иштта? Вай, вайн дийна долуш чӀир юьтучу иштта дахана-кх вай. Ваха а веккха чӀир йитина суна цхьа а меца, чӀир ерг шен юьртах а волий, цхьанах дӀа а оьдий, Ӏаш хилла. ХӀокху стага вай хӀумаш хуьйцуш ду. Представьте, иштта стаг дӀа а ца оьдуш, до и дин зудчунна тӀекхача гӀерташ, ваха гӀерташ волуш ву-кх цхьа дӀа а лечкъина дац. ХӀинца тӀекхетар ву со, ваха ма веккхина, аса вукху кӀера ду иштта. Со веккха соь уже шу бакъо ма яц. ТӀаккха зудчо бахьара веккха хӀинца соь дӀадирзира. Дам дац вай юкъа. ХӀара веккхина. Цхьа до того примитивный нохчий юкъехь. Цхьа борш доцуш доккхуш вай хӀумаш дац. И чӀир ерг борш воцуш воккхуш ву кхаьра. И до, и вийнарг борш воцуш воккхуш ву. И цара шинне гӀиллакх да дац, нохчий гӀиллакх дац. Бусулба динехь волуш ву и шиъ. А нохчий иштта бусулба динехь лелла ма бу. Нохчий шен вийнарг ша вийний хууш хӀун ду хууш, вуьш шай хӀун ду хууш, цхьа нах лелла ма ду вай. Цхьа ваха гӀерташ кӀел а хиъ, цхьа представьте шаьш. И муха, и процедураш муха хила те? Или цхьа чохь нах болуш, тӀекхетий веккхаш хила и до, там божалчу дӀа а лечкъина, и цӀа, чуьра арабовлар цхьа и тӀекхетар ву со, арабовларе хьоьжуш ву-кх цхьа дӀа а лечкъина хӀинца. ХӀинца ша йиссанчийн тӀекхетар ву ша, хӀинца дан дезарг догӀун цара, вуьшта кхин вариант я яц, иза зудчунна ваха ца ваккхахь. ХӀунда вуьшта дуьтуш дац кху наха бах цо. А иза ваха ма веккхина кхин дам ма дац, хӀунда бусулба динехь дан ма ду. ХӀинца аса кхаьна я езарг ю, хӀинца ваха а веккхар дац. Или чу иккханчийн чохь цхьа нах бу-кх. Ах юхавирзина дӀавоьду или кхидӀа, чу иккханчуьра кхидӀа и зудчунна тӀекхетий веккхаш ву, вуьш хьоьжуш Ӏаш бу-кх хӀара веккхаш дац. ХӀинца хӀокхунна дам а дац, тӀекхетта веллара аьлла. Или хӀокху чохь нах бу аьлла юхавирзина дӀавоьду, иза вуьш хьоьжуш Ӏаш бу-кх хӀара дӀавоьдуш. И муха, Сулейман, и дийцийша, и представлять аш, и муха ду, и вакхар, и ситуация, хьайийцийша цхьа ситуация. И нохчий юкъехь муха хир ду, и чекхдер ду, дийцийша. И цхьа бусалба, цхьа шахид ма пӀед бале, цхьа муджахид, цхьа йиш ю цунна къамелан тӀехӀотта. Вай цхьаьна вистхила гӀерта, йо, вистхилчийн со гӀерта. Со хӀун ала гӀертара? ХӀара Сулейманов, ша историк, хӀара цхьа историк, нохчий историк вац шуна, нохчий хӀума хууш историк вац шуна. ХӀара бусалба туьйранаш Ӏамийна хӀума ю шуна. ХӀара мажжитана, Ӏарбойт, Башлам, цхьа нохчий историк вац шуна. Башлам, нохчалла юкъа оьцуш бусалба дин ду, до, Кадыровера обслуживать деш хӀума. Шош цхьа нохчий историк кхара юьйцуш яц шуна. ХӀокхаьрша цхьа нохчий юкъехь хила бохуш, историк ву бохуш нохчий юкъе, хӀара Сулейманов санна боьхалла кхуьйсуш бу шуна. И нохчалла кхара хӀунда оьшу, и нохчалла бехке? Вайшинна вай иштта хила ца хилла, нохчий иштта гӀиллакхаш ца хилла шу. Суна дагадогӀуш, цхьа векхна бохуш, суна хезна вац нохчий юкъехь. Масийтта стаг вичче ван со. Суна цхьа вакхавекх витнера бохуш, я вай дайшна ца хезча, я вай дайша дуьйцуш хеза дац шуна. Сулейманов, хьо суьле валх, хьо суьле ву аьлла. А тӀе хьо суьле махка просто икна ма вац. Шу до суьле бу юха нохчийчу хила болу. Шу бу хӀокху юха шайн суьле махка а иккхина. Шайн и АллахӀ боху ду аьлла, чулилхина ма ду шу суьле махка. 99 нохчашна шайн маьршо яьккхина, шу суьле дуй до, АллахӀ боху ду аьлла, шайн чулилхина ду, шайн джихад ду аьлла, шайн суьле махка чулилхина шу ду. Аш бен тхуна ду. Юха едда хьо газа хьа а еана, хьо газа бахьа хьуна, Сулейман, хьо газа юй. Хьо ца хилча хьуна, аш нохчаш деш долу зе дуй. Юха кхуза едда хьа а еана, нохчашка шариат, бусулба дин дуьйцуш эца. Пасе мел йолу хьаламетте хьан йоӀ эцна чу волавелла лелаш ву хьо. Нохчийн конституци ягийна, ца ягийна, суьйлениг ца ягийна, нохчийн конституци ду, нохчаша шайн тӀом бина, шайн тӀом бале яйна, хӀокху конституци тӀехь пачхьалкх кхуллур ю аьлла. Хьо Европе хьа а еана, едда хьа а еана, Европе нохчийн конституци ягош. Французский ягий хьайна цара хӀун до? Французский ягор ма яц. Хьо нохчийн къоман мостагӀа, хьо цхьа историк яц. Хьо до бусулба дин туьйранаш а Ӏамийна, цхьа историк, Башлам, хьо цхьа историк яц. ХӀунда аьлча цхьа хӀумане хьан ладоьгӀна вац со. ХӀунда аьлча ахь шок доькхий хӀуш. Цхьа хьан хьехаме ладоьгӀна. ХӀунда аьлча хьоьга ладогӀа хан ца еана, хӀунда аьлча хьо хӀун ю хуу дела. Вообще сразу же цхьа листать деш дӀайоккхуш ду хьо. Хьо историк йоций, суна хаьа ма хаьа. Хьо цхьа туьйранаш дуьйцуш, йолаелла лелаш ю Ӏедал. Хьо цхьа истори тахана ю шуна нохчийчу йоьдуш, ас баха Украине нах дӀахьеда. Это тоже история. Хьан хӀунда ца до иштта? Хьан хӀора ма дац. Хьо цхьа историк ма яц, я Сулейманов яц, я цхьа яц, шу гуш ма ю. Буто, цхьа нохчи де представлять вай хӀара кепара къамел деш, я хӀара кепара къамел дойтар долуш, Шейх Мансур валахь, са ворхӀе да валахь, ас ица дӀахӀоттийна. Передается у имама ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она становится женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. ЛД, хӀара и накъост вицлуш вайна распрострал дац, и цхьа ролик кхаьччина, шади марши, и дагавайти вай, самукъане вара и накъост. Ас иза дӀахӀоттийна бу, Кирилл. Просто ойла йо ахь, Шейх Мансур къахе нохчашан ишшо кхаьчча бераш. Юххьунаш магина шуна, Аллахо магина шуна дӀа шайна. Ая, короче, что там шей бол хьабе, шей веши зударий хьабалбе, цо юха гӀазотехь беллачеран бисина вежарий бала шайна дӀаберзабе бохуш. Бая? Просто ойла церан ду доккха ма ву, Кирилл, шай багаре дохку шайна, Шейх Мансур шаркъ даьржа деш вари, кхи там берз цхьа хӀун динарг, мулла, шаркъ даьржа деш вари. ЛД, ас шун аьллачун тӀе твойтиш, сихо волу шун. Мила ву? Аш тӀем тӀехь беллаш бара, чохь хьадис ду шуна. Пайхамарин тӀе представь де, бер дина 40 де бан дацар бо, зудчо дика ладогӀалаш. Двадцать, 40 де, 40 де. Бер дина яри бо, пайхамарин тӀе ян бо, хӀара путан дац. О, посланник Аллаха, могу ли я выйти замуж за муджахида другого? Вот, хӀокхун цӀийнда бохуш, нир дӀакъажина, нехан зударий хьабаха йогӀанчохь, кафирш, иза кхоху ма тоьхна. Юхарш мара дац хӀокхун зуда. 40 де байн даьлла а доцуш, дина бер а долуш, кхечу муджахидан кӀел тоха сихъеллакх. Пайхамарс аьллакх цуьнга, хьайн маре гӀо наха хабар юьйцу, ша наха осуждать до. И хӀокхара деш дара-кх, хӀинца тӀехь дац. И накъост цуьнан чуьра са дӀадалале, цуьнан зудчунна тӀедехкаш бара-кх уьш, дац? Эцу хьуна юкъахь по кругу оьхуьйтуш Ӏийна-кх уьш шайн бусалба йиш. По кругу бусалба йиш йиша и оьхуьйтуш. Ярийта, ЛД, да, напряжёнка ю вайн, да, и клип ладу. И кем-то рассказал. Разослали тебе землю, чтоб ты ходил по ней, сеял эту землю. использовал эту землю, делал всё, что ископаемое и так далее. Это всё тебе использование дана эта земля. Ты просто, я тебе перевожу аяты Корана, это ты манипулируешь. Ты приводишь ислам. Какой ислам? Где ислам? Покажи мне ислам. В Турции ислам. Значит, ты вообще невежда тупой. В Саудовской Аравии ислам. Ты ещё хуже невежда. Посмотри ислам. Где ислам? Где ислам там, брат? Человек может спокойно хиджру делать, переселение к мусульманам и там жить. О каком исламе ты говоришь? Нету нигде ислама. Из 100% у них правда только 10%, остальное всё ложь. Для манипулирования людьми. Вот и всё. Сотрудничали там, или там в мире и так далее, экономика с Америкой, с западным миром. Южная Япония. على أنفسهم. То есть преступили дозволенное, своя орбита и Эшар мел чӀогӀа йолуш ю. Течёт. И вот это в Коране, это говорится: «كل في فلك يسبحون», сурат Ясин. Всё в космосе, во Вселенной плавает. Горшок, туалет. Пошёл человек по-большому и через окно, вы туалет от мусульман взяли. Там в земле там ямку копать и так далее, там сауны, бани взяли от осман. Кто верит, что мочу Аллаха можно пить, или там мочу вот этого верблюда, астагфируллах, мочу вот этого верблюда пить, и он лечебное, пускай пьёт, никто не запрещает ему. Как это может быть? Разумный в 21 веке человек думает об этом. Мы же размышляющий человек думает, Аллах любит религия. Ислам — это религия мира. Эшар мел чӀогӀа йолуш ю, Дела да ю. Хьакхоса TikTok чу воккхур вара сан нана даго. Давай. Это вы кого вызвали? Вы чё, угораете, что ли? Какую дурку? Вы чё, угораете, что ли? И мила вара? Распасрал, дӀаваьхьара моцци. Дела вазвар, цонг шадмаш дош, Абу Кирилл. Просто цонгар тайп дош. Полна цонгаш вукъ, да, ша хьадуьйцуш вуни, бид буй, кхетий, ша хьадуьйцуш вуй. И дӀа Ӏумару Ӏийса вацар те, и дӀа уьш вуьйцу. Да, Ганиба, и кепки цӀенал тера вар вари, и мастер, и ву мецани бокъа. Дала. Сабу де, вай хьалогӀа се дац, и шур, и мача молуш йогӀуче, сабу де, хьало. Цхьа научный доказательство цхьамма хила деза. Эцхен йоӀ баккхий хилар аьлла хьалха. Я цаьрца цхьамма юуш хиллера аьлла. ГӀамаршкахь вай ю бах, цхьа яа хӀума хила яц, хий дац, йовха ю, мел ду. Му? Цхьа седьмой векехь цхьа адамаш даккхий хьалха хилла вара. Цигахь хӀун ду дуьйцург, дукха ца бахар аьлла. ХӀунда ца бахар дуьйцу, питание яцара, медицина яцара, цундела хьалхе лера бохуш. Но хьалхе баккхий хилира бохуш дуьйцуш да дац. ХӀун юуш хилча хаьа, и моьлкъанаш дууш ца хилла яхь уьш, и моьлкъанаш диъча боккхуьлуш вац. Цхьа вариант яц. И мел йолу хӀуманна пича ботта безаш хуьлу-кх уьш, оправдать, эцхен иштта баккхий ма хилар зудбераш. ХӀара ма хилар, важа ма хилар. И дин цхьа оправдывать дан дезаш долу дин суна хаьа. Муха лелор даиман? Дестаде, лекха проституткаш йора. ДегӀа чохь ша чӀогӀа молла вара, чӀогӀа тхуна сагатдора ша. Рукъе дешар дара ша, хьуна дела, жинаш цхьаъ ду бохуш, цхьаъ язъеш яра. Вукху группа чохь цуьнца ловза а ца веш, цуьнца лета а ца леш, аккуратно урсцан корта хьаэца беза цунна бохуш, хирнаш язъеш яра. Вай ма яккхий пидораш ю шен. Я яздина хӀуманаш хин жоп дала дезар ду-кх. ДӀакхаьчча хьуна антитеррористический спецподразделенеш массарна дӀадахьийтина хьан къамел. Цаьрца листахь, хьо пидорас, хьо таг елахь, иза къамел дуй? Цхьа сообщение даьлла. Цигахь юха дела дай. Вай хьовсур ду-кх хьан къамел юха ду ца ду. Таг борша ма хила, хьо а хьан пайхамар, хьан да. Хета, къамел цигахь ца да аьлла, ас цунна корта боккхур бу цунна тӀекхача. ЦӀа таг ма, ас дӀаяхьийтина хьуна полностью. Это, МВД яхьийтина хьуна, антитеррористический яхьийтина хьуна. Уггар лакхара Ӏедал дуй, защита Конституции Германии, цига яхьийтина хьуна хьан къамелаш. Хьо пидорас, хьо хӀун рукъе дешаш ву? Ас рукъе доьшуш берш, ас дӀабохкича боху. Цара доьшур ду хьуна рукъе, пидорас, хьан яьлла пидорас. Ас йойда лелийтар ю шу бале тӀобен цицкаш санна. Это шу пидораш. Кхин карий хьуна суна, Буту, дешни, элди, последний йолу шиъ яц, и шиъ хӀоттае, ас просал волуш. Ас хьуна дӀаяйтина хьуна, Буту. ЧӀогӀа дагавайта везаш ву. Верить, что мочу Аллаха можно пить, или там мочу вот этого верблюда, астагфируллах, мочу вот этого верблюда пить, и он лечебное, пускай пьет, никто не запрещает ему. Хаббайби, слушай сюда, верблюд напоил нас, хадис навсегда. Пророк сказал: пейте, братья, не стесняйтесь, три дня попьете, все болячки улетятся. Ля-ля-ляй, ля-ля-ляй, верблюжье райский нектар, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Кто не пьет, тот кафир и шайтан. Пей до дна, будет райский диван. Тем, кто рассказал. Куда рассказал великий учёный ислама, свет знаний его огня, он несёт всегда. Коран и Сунна его путь, он знает, как мир спасут. Аллах ему дал благодать, чтоб правду нам передать. Аллах его послал, чтоб истину он рассказал. Он светит нам, как наш кого вызвали? Вы что, угораете, что ли? Какую дурку? Вы что, угораете? Так, иштта яра-кх, муха ю тӀаккха, жимма самукъаделлий шу? О, дика ю. Иштта хӀотто вай еш ю кхара. Делла, ас уггар царна ца ди, любой имперский, фашистский идеология. Сразу ве ма вийр вай, иштта хӀотто вай еш ю кхара. Сразу. Да, да, хӀокхе пайхамар бохуш, шнир ваша, приход, зударий тӀехь бойуш хилла, буйса нах бохуьйту. А 72 путана лур догӀун дахча нахош долу, а, ие хьуна. А, тош бу кхорш, дац? Иштта бахийта беш бохуш, дуй, полностью, дуй, кхийбаш, мийбаш, разница яц. Дац, распросрали, раз, а, ламорш яй, морса долуш, морш дац шай, тӀаккха, дуй, да, я хучу, я полностью, я публиковать йийр ю шуна, я. Массарах дуй, любой чунах, хьалаьцчунах комедия яьккхина, дурку бохуш яц, и ЛД яйтла, и чӀогӀа ю бакъдерг, и цхьаьна тӀе туй. Радио чохь йолуш ю, Абу Кирилл. Я публикацин лакха юн. Баркалла. Вайна хийла хеза-кх, шуна хеза, суна хеза. Цхьа дата валле дара, цхьа теган тӀехь харцо, иштта, зуда хьийзо, хӀу дамикаш хилча, вадо таг. Иштта пайхамар лела ма дина цо. Иштта цхьа боьха хӀума дан дагадогӀу, цхьа вон хӀума дуй цхьа. Ай, пайхамар мага ма дина. О, ах, нормально ма дай, цо магийна ма дуй. Представь, иштта. Нормально таган, и дагадогӀур дац, хӀокхеран кӀелхьарболу пайхамар. Ва ахки боьха хӀума хилла-кх и пайхамар. И хӀумаш магийна ду. Ах, цунах паспорт дой, кхара а ду-кх. Ва шен цхьа нормально таг харжийша, и хӀумаш ца лелийнарг харжийша, и лелийнарг ца хоржуш. Режиссёр Джеки Чан. Ганнибал, хӀокхара и Джован, и итальянский шпион Джованни Баттиста Бетти описывать веш, хӀара картина гӀоттало-кх со, иштта къаман иштта хьехам беш, иштта дац чӀогӀа иштта цхьа дикариш ю уьш, хӀара хьавеана, короче, царна цхьа хьехам беш ву иштта Ӏарбо маттахь дац, цхьа чӀогӀа иштта картина гӀоттало-кх. Испанцаш дуьхьал. Испанцаш Латинской Америке дӀабаханчу хенахь, цара чӀогӀа эгӀош, цара дикарш хилла олуш ма хилла цара, действительно. ХӀунда аьлча хӀокхеран цивилизаци мел, ах, царна моьттуш хилла. Цхьа говранаш тӀехь гича, кхиниг гича, цхьа чӀогӀа нах бу бахкийтина цхьа, шайн наказаниена. Шайн Делах тешаш, шайн деланаш болуш ма хилла уьш. Царна моьттуш хилла-кх. ХӀорш цхьаъ бу моьттуш. Хетий шу? Дуьххьара моьттуш хилла-кх царна. Кхуьнан хьаьжча хӀорш цхьа кхеран цӀий гича, хӀума гича, кхиамаш гича, хӀорш мел боьха хӀума шу кхеран у дой гича, аккха меттах болла-кх, дуьххьара царна моьттуш бан хилла. Амма и Ветеран, цу хенахь испанцы, у них это шалгу топ ярмоцун, а эти не знали же, что это такое, порох, по-моему, да, из-за этого. Говрнаш гина ца хилла цаьрца, ай, говрнаш яхь кхоьруш, а тем более адам говр тӀехь гича, вообще панике бовлуш хилла уьш. Даже хӀинца и до Кортес, хьо шуна ладогӀалча еша, еш ваккха, ладугӀу вай Кортес яхийла. ТӀаккха и Франциско Писарро, цо империя инко йохийна, цигахь цо динарг и церан хьалаьцна, церан хьал и король вуй церан, и хьалаьцна цо вожда. ТӀаккха кху Кортесо, хӀара Монтесума хьалаьцна. ТӀаккха Писаррос, Атауальпа ву цхьа иштта цӀе йолуш хилла, церниг и хьалаьцна. Короче, цара лелийна хӀумаш дуй цара, оцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха йоккхера яккхий тоьпаш хилла, и топ кхоьссича, вообще и цхьа гром, цхьа небесный гром ю моьттуш кхералуш хилла уьш, цхьа эццал тат долуш, иккхаш дуй цхьа, Делера ду бохуш, цхьа и кхоьруш шайн дуй. Ас бахьийта, цо чукхоьссина йолу. Элдис чукхоьссина, действительно, дикарш шу долу лаха еш. Ты можешь манипулировать. Атта хир ду кхунна, уьш управлять бан атта хир ду кхунна. Цхьа жрец дӀахӀоттийна, вот через реча будешь управлять. И пачхьалкх мел атта хир дӀакхехьа. И кхо класс бен яккха еш яц бохуш долу къамел дац, и цундела ма ду ветеран, да, и дило атта хир долу нах ду, и Ӏовдалхаш, Ӏовдал мел гӀулу, и Афганистан, и меттигаш яц хӀинца. И вообще Судан, Бангладеш, и меттигаш специально иштта ма ю. ХӀинца до Российский империя бераш дуй ду. Уьш, они могли, имели право учиться только в церковно-приходской школе. Церковно-приходской. Да, да. По класс. КхидӀа церан деша и хьуьжарш ю-кх, хьуьжарш ю-кх, Делах кхерий. Цундела, потому что до попаш, монастырш цаьрга хьо использовать. Цундела и три класса, чтоб хьуна и Дела хьехавеш хьо кхера, чтоб дальше можно было, но дальше ваш образование хьо йолуьйтуш ца хилла цара. Они не давали. Это образование дворяне, там, купцы, шайн къастийна. А вот эти простой смерть не имел права получать образование. Хеташ, церковно-приходской, он дальше и Дала бах, хӀара бах бохуш, им, чтоб заложить в этой церковной школе, кхин маца, вайна хьуьжуш просто йолуш. И бер кхера а дина, чтоб через него и кегий дош дуьйна, да, кхера а дина, управлять, гой, Аллах, хӀара бах, важа бах аьлла. Беран закладывать, именно, чтоб в него заложить этот страх, кхин ма дац. Хьуьжуш цунна юьллу. И дальше его воккхалин ах управлять вийр ву-кх. Жима волуш закладыш воккхалча, хьо кхидӀа лело аьтта ву-кх. А налево аьлча, налево верза, направо, направо верзар ву-кх. Кхин ма дац. ХӀинца, ветеран, хӀинца и Шейх Мансур, и Элдис хӀоттийна видео яра, и Шейх Мансур, и по шариату, по светским законам судить дан мегаш дац боху. Вот чохь цхьаммо ца баха верза, хӀе. Хьаверза, вай хӀара ду, ца баккха цхьаммо. Вай тӀаккха куфр деш ма ду хӀокхахь, оцу суди чохь цхьамма ала дезаш дара-кх. Вай ма дац по шариату судить деш, по российской конституции суд ма ю вай. Вай ма ду, и ала ца дезара цара. Шейх Мансур, хӀунда аьлча и имя чӀогӀа нохчийн юкъехь Шейх Мансур аьлча, вай цхьа герой аьлла, и вай цхьа нах хьуна представить безаш бу кхарна. Чтоб через эти имена управлять. ТӀаккха хӀинца цо кхара шаьш дуьйцуш ма ду, Шейх Мансурехь лаьцна дуьйцу кхара. Батиста ца хуьлуьйту, кхиниг ца хуьлуьйту. Кхара бах, ну, 20 шо ду-кх цуьнан эцу хенахь. А 1785 годехь цо им дӀадолийна, 1791 годехь Анапехь каравахана, 1794 годехь велла, кхашарх Шлиссельбургский крепостехь велла. Чахотка кхетта баккха кхара. Но и цхьа чохь хьийзош цара, докъетӀош цунна хилла цунна. Ахкхе цара хӀокхара, вай хӀокхара цунна лаьцна дуьйцуш дерг ладугӀу вай. И масийтта дийнах чуьра ара а ца волуш Ӏаш вара бах. Цхьа трансе вахана. Транс юй, хӀокхара дуьйцу кхо иштта цхьа общаться деш дуй цхьа, Аллахьца къамел деш. Юха иштта цхьа масийтта де даьлча, ара хьоьжуш дара бах адам. И ара ца волуш, и чохь воллуш, и чохь воллуш ву иза. Ӏилма долуш ву, Далла уллера, Далла веза ву бохуш, хабарш дуьйцу кхо аьлла. ХӀаррал веза стаг вуй, эвлаяъ вуй бохуш, цхьа эвлаяъ аьлча, аккха, и нахана хӀума йоьтту, и эвлаяъ аьлча, цхьа связь ю-кх цуьнан. Далла дукха веза ву, Далла уллера стаг ву бохуш, и цхьа вайн закладывать ду. Кхара шаьш дуьйцу, хьажа кхо. Масийтта дийнах ара а ца волуш, Ӏаш вара бах, общаться деш. Юха ара а ваьлла, хаам бира бах цо, хӀинца вайна джихад дан деза, хӀара дан деза, хаам бина вай толам хир болуш бу. ХӀара геораш вай лохкур бу аьлла. Иштта хӀара адам, тӀаккха бусулба деган как раз нормально хуьлу. И бусулба нахана ду и дуьйцуш дерг иштта. Чохь масийтта дина Ӏен а Ӏийна, общаться а дина, АллахӀ шен аравелира и. ТӀаккха шайх ма ву, вай бусулба дин даржо, хӀинца бусулба дин даржор ду вай. ХӀета иштта. Бусулба нахана йолуш расчёт ю. ХӀета иштта эгӀош ду-кх вай. Иштта цхьа цӀе юй вай, цхьа ю бохуш йолу цӀе яц. Вот это имя используется. Шайх Мансурна зелимха ниг йо, и зелимха ша дийна волчу. ХӀара Кадыров санна, хӀара юй, наха лечкъаш делла вай иза. Тахана и дийна валахьара хӀокхара дӀалур ма вара. Дийна валахьара хӀара йоккха стаг, хӀара мел йомаш цунна луьйш хир ма яра. Дера иркх, боьха хӀума ю, хӀара ю, нах хьийза бой, бой, и Ӏедал салташ тӀелеташ ву, схьалеташ ву, иза обслуживать, власть эцхенний дийр ву. То велла волу стеган цуьнан цӀарах лела, тем более аьтта, цунна ма олийла а дац. Цунна хьайн питаш буттуш лелийла хуьлу хьан, цунна хьайн оьшург, цуьнан цӀе кечйой, хьайн луъчу, и обществон управляешь. Цунна цхьа истори шен луъчу кепара, иштта и хилла шуна, зелимха, иштта ваша бохуш дац, иштта и еха доккху кхара адам. И зелимха оцу гӀазкхаша нахала муха ваьккхина, воккхалуш вацара. И Российская империя юха а ваьлла, революция аьлча дац, как революционера дац, юхане а и шайн нохчийн къам шайна тӀаьхьахӀоттийта, цара революционераш хьалаайина ю цуьнан истори. Иштта хьалаайина ю. А вуьшта хьалаойр йолуш яцара вообще. Царский Россия, цунна аьлча, цхьацца связь, цхьацца и подпольный иштта кхаьчча хилча тера ду цунна хьан дийцарехь. Подпольщикаш буй, цо. 1905 год. Большевикаш, как борец с царизмом, использовать. Ну да, чо ша царизман дуьхьал тӀом беш, белые, красные, бекъбелча. Его тоже имя использовали как борца с царизмом. Это же не как там освободительное движение, не, как борца с царизмом. Нохчийн юкъехь использовать дина цӀе гой шуна, хӀокхо царский Ӏедална дуьхьал тӀом бина шуна кху. Они просто используют. Сайгъа. АллахӀан тӀехьа динарг ву хьо, цунна. Сайган, хьуна кхо мир битнаш, муха тӀе нисбелла вара? АллахӀан тӀехьа дира-кх ас царна, прямо цхьаъ вуй, ас дуьйцу, ас и дӀайоуьйту, ас хьан муджахидашна тӀехьа деш йоуьйту. Ас хьан АллахӀ ю, ас хьан АллахӀ пидорас ю, хьан пайхамар пидорас ю, бер хьуна. Хьуна со хезчий пидор. Эцу хьан фонехь верг АллахӀан тӀехьа динарг вуй. АллахӀан тӀехьа динарг ву хьан фонехь. И къамел дан йолаелли, дӀаяй эца и хӀума. Церан хӀума чекх ца далийта. И оьзда ца йийцийта, вай кӀен накъостий цӀе бех ца йийта. Цуьнгара цхьа хӀума даккхийча, сразу дӀавай. Сразу. Йолчуьра дӀайоли. Шу пайхамар пидор йолчуьра цӀанлурий, суна кхо мир беттарх, сан кхохаш хӀума йоьлчи, сан галок хьа а баьккхина, шайн АллахӀе кхоха боьлчи, шу пайхамар педофил йолчуьра, инцестиг пидор йолчуьра дӀаяккхалурий шуьга? ХӀа? ХӀа? Шу пайхамарин, шу АллахӀан тӀехьа дина ву-кх со. Ас дӀаделла шуна тӀера, пидорш. Аша нохчий байарх, нохчий охьатаӀабар, шу пайхамар пидорас йолчу дӀа ца йоле. Шу пайхамар пидар хилла. Эца хьадис чохь ю шу пайхамар боху пидар. И шуьга цӀанлур яц, шу можа нир оьхьар ю. Оха и педофил массанхьа дӀаюьйцур ю, и таг ца хилли дӀахоуьйтур ду хӀора нохчичунна. Кхетарий шу? Шайн ден даъаш текхадераш. Проституткаш хьадойла, проституткаш. ХӀокху чохь и сообщенеш язъеш ерг, хьо таг боьрша елахь, хьо хӀинца чу яьлла, хьайн хлеборез гойтуш, хьан видеокамера латий? ХӀета. Хьан латий хьан камера, хьо чу яьлла? Да, хьан латий, хьан латий, хьан латий, таг йо? Хьан йолу чу яьлла, хьан латий хьан камера, хьо мила ю олуш, хьо бойуш ву, байа дага хьан латий, пидорас? Опущенный йо, хьан латий, шу иштта лелар ю шуна, шу пайхамар боху пидар лелла шуна иштта кафирш ю дӀа а леташ. Иштта пидорас хилла ю шуна шу пайхамар. Дела да юкъ, Дела да юкъ, шу пайхамар юкъ шу санна пидорас хилла. Цу кафиршка гӀо а доь. Дийца, шу пидарш санна ялх аят ду, ворхӀ. Пайхамар хьадис ду, шу пидораш, кафиршка гӀо де йиш яц аьлла. В отличие от вашего пидора пророка, шу бакъо яц кафиршка гӀо де. Кенго, лато гӀерташ вуй те? Мила го, шу вац, вац уже. И цхьа эхь ца хета кхана, да? ДӀаваха, дӀаваьттина, хьан дуьйла бохуш, даьччи, дац, юха цхьа тӀаьхьа заджал шекарал шац, а мы уйдём на север боху. Маугли чу йиш ю-кх. Эхь ца хета шуна и къамел я, нах хилар, и хӀума дуьйцур яцара. Сан доьзал бӀаьрса со-м хьажалур ву. Доьзал бӀаьрса муха хьажавала? Шу пидораш муха хьовсур ю шайн доьзал юьхь дуьхьал, кхана Ӏуьйранна доьзал баккхий хилла, шу педофилан тӀехуьттучий хиъча, шу пидораш муха хьовсу шайн доьзалиг? А? Со сайн доьзална юьхь айа, корта айа дуьхьал хьожур ву-кх. Шу защитники педофила, инцестника, пидор, шу муха хьовсу шайн доьзал шайн юьхь дуьхьал? И дийциш? Нехан доьзал битий, шу пидораш. А? ХӀара пидор защищать еш йолу, а пайхамар аьлчи пидораш ша ма яра йолу. А? Шу муха хьовсу шайн доьзална юьхь дуьхьал? Цхьаъ таг яц шух, я шу пайхамар яц таг, я шу цхьа асхьаб яц, я шу Ӏумар бин Хаттаб боху пидор яц таг, я хӀокху тӀехуттуш ерг яц цхьаъ таг. Ас дӀаделла-кх шу дин тӀера а, шу АллахӀан тӀера а. Цаьрга хӀун бехк баккха, цхьаъ кхозахь, ши ненан юххе вижа вац, кийча во. Нех собар дала, иза дӀавоуьйту, Элди и вилла, и со, и цунна ладугӀуьйту, дӀавоуьйту. Ас тӀе яздина. Суна кхо мир бичи, суна кхо хӀума йоьлчи, шу пайхамар педофил йолчу дӀаяккхалур яц шуьга. Сан головка баьккхичи, шу пайхамар в истории во веки веков педофил йисана ю. 32 сахих хьадис ду шуна педофил хила мегаш, аяташ ду любой бусалба пидоран. Это шу бусалба дин педофили дин ду, инцестники дин ду, насильникаш, маньякаш, ша йолу пидори дин ду шу дин. Шен ненан хьал дӀавуьйш волу саг тӀе язна хилча, тӀаккха хӀун разница ю царна? Вот. ХӀара мила ву хӀинца? О том, что Мухаммед попросил его сопровождать его в путешествии по пустыне. Когда они достигли определённого места и наступила ночь, Мухаммед начертил на песке линию, скорее всего, круг, и сказал Абдулле, цитирую: «Оставайся за этой линией и не пересекай её, потому что если ты это сделаешь, то умрёшь». Мухаммед провёл линию на песке и предупредил своего спутника, Абдуллу ибн Масуда, чтобы тот не пересекал её. Давайте назовём эту линию линией Паф Дэдди, поскольку Мухаммед не просто пересёк эту линию, не так ли? Мы могли бы также назвать это петушиной линией, по причинам, которые вскоре станут ясны. Затем Мухаммед оставил своего испуганного спутника и удалился в ночную пустыню на расстоянии броска камня, говорит Абдулла. Вскоре наш рассказчик увидел группу мужчин. Он не уточняет, сколько из них, цитирую, были аль-зуттами. Он описывает их, цитирую, как высоких, худощавых и обнаженных. Итак, Абдулла ибн Масуд оказался за линией Деди, петушиной линии, но Мухаммед пересек линию Деди. И вскоре его окружили несколько высоких, худощавых, обнаженных мужчин. Люди Аль-Зутта. В других исламских источниках говорится, что зутты были чернокожими, и мы вернемся к этому позже. Описав их, Абдулла продолжает, и вот тут-то возникает проблема, цитирую: «Они подошли к пророку Аллаха и оседлали его». Что они сделали? Они подошли к пророку Аллаха и буквально оседлали его. Так говорится в арабском языке. Эти высокие, темнокожие обнаженные мужчины ездили верхом на Мухаммеде. Арабское слово «ярикабун», о котором я сейчас расскажу, также можно перевести как «верхом на ком-то». И они занимались этим всю ночь напролет, говорит Абдулла. Эти высокие, худощавые, черные обнаженные мужчины оседлали Мухаммеда в пустыне и ездили на нем всю ночь напролет, в то время как его спутник Абдулла ибн Масуд наблюдал за ними из-за петушиной линии. В течение этого времени они также подходили, кружили вокруг и пытались добраться до него, но, по-видимому, им помешала линия защиты, которую Мухаммед начертил на песке для своего спутника. Абдулла завершает свое повествование словами: «Я был чрезвычайно напуган ими, поэтому я сел». С наступлением рассвета они начали уходить. Затем пророк Аллаха медленно вернулся, испытывая боль от того, что они делали, когда ездили на нем верхом. Эти высокие, худощавые, темнокожие, обнаженные мужчины пытались добраться до Ибн Масуда, но он был защищен линией Деди. Он был в ужасе и сел. Когда наступил рассвет, высокие, худощавые, черные, обнаженные мужчины ушли, и пришел Мухаммед, который, спотыкаясь, медленно вернулся к Ибн Масуду, потому что ему было больно от того, что эти высокие, худощавые, черные, обнаженные мужчины скакали на нем всю ночь напролет. Согласно другому повествованию, найденному в нескольких исламских текстах, включая Ахбар Мекка, Аль-Такахи, Мухаммед пожаловался Абдулле, что, цитирую, «Они ранили меня всю ночь напролет», после чего пророк склонил голову и заснул на коленях у Абдуллы. Бедный Мухаммед совсем обессилел от этих высоких, худощавых, чернокожих, обнаженных мужчин, которые скакали на нем всю ночь напролет. И он заснул, положив голову на колени Ибн Масуду. Да, Мухаммед любил класть голову на колени мужчинам, чтобы заснуть, как Дехья аль-Кальби. Но кто были эти парни, которые оседлали его и катались на нем всю ночь напролет? Оказывается, когда их называют черными, это не значит африканцы. Кто такие эти аль-Зутты, эти обнаженные мужчины, которые скакали на Мухаммеде всю ночь напролет? Согласно письменным источникам ислама, они были мигрантами из Индии или современного Пакистана, описываемыми в источниках как очень высокие, очень темнокожие, очень худощавые, сильные и выносливые, и часто использовались для трудоемкой работы. Похоже, Мухаммед использовал их для очень трудоемкой работы. Итак, аль-Зут — это люди из Индии или Пакистана. Известно ли нам что-нибудь еще об этих парнях? В ранних арабских этнографических и литературных произведениях аль-Зут также изображаются как очень сексуальные и мужественные люди с очень большими пенисами. На самом деле, согласно одному арабскому источнику, Ат-Ташбихат, цитируемому Ибн Абионом, пенис аль-Зута никогда не ослабевает, что означает, что их большие фаллосы никогда не обмякают и всегда Аллаху акбар, Аллаху акбар. Тем, что всегда были чрезвычайно возбуждены. И Мухаммед захотел встретиться с этими людьми ночью в пустыне. И они сели на него верхом и скакали на нем всю ночь напролет, в то время как Ибн Масуд наблюдал за ними из-за линии Деди. Реймонд спросил ChatGPT о людях Аль-Зутта. Затем я попросил ChatGPT дать мне физическое описание Аль-Зутта, основанное на ранних арабских источниках. И в нем говорилось, что в литературных и анекдотических текстах они группируются с другими южанами или темнокожими людьми, все из которых обладают следующими чертами: сексуальной потенцией, выдающимися гениталиями и ассоциируются с физической силой и мужественностью. Почему Мухаммед захотел встретиться с этими парнями ночью в пустыне? И что имеют в виду источники, когда говорят, что эти парни ездили на нем всю ночь напролет? Теперь давайте поговорим об арабском слове, которое переводится как «ездить верхом», поскольку аль-Зут оседлали пророка. В английском языке оно не только имеет то же значение, что и, например, ездить верхом на лошади, но и имеет то же жаргонное значение, что и совокупляться с женщиной. На самом деле, в нескольких исламских источниках это слово буквально означает секс. Поэтому, когда говорится, что они скакали на нем всю ночь напролет, слово «скакали» может означать либо то, что они скакали на нем как на лошади, либо то, что они занимались с ним сексом. Как вы думаете, что это означает в данном контексте? Интересно также отметить, что когда Аль-Зуд начали кружить и пытались добраться до нашего перепуганного рассказчика Абдуллы, его первым побуждением было сесть. Пытался ли он спрятать или защитить ту часть своего тела, которой, очевидно, пытались получить доступ эти обнаженные мужчины, то есть свой зад, когда он сел? Но он же видел, что они делали с задом бедного Мухаммеда. Так что мы не можем винить его за то, что он сидел и защищал свой зад от бандитов из Аль-Зутта. Теперь, когда мы знаем детали, Реймонд складывает это все воедино. Мухаммед ночью увел своего близкого друга Абдуллу в пустыню. Он предупредил его, чтобы тот ждал за линией, и отошел на некоторое расстояние, очевидно, на заранее запланированную встречу. Вскоре Абдулла увидел, как появились несколько обнаженных мужчин из племени Аль-Зут, которые в источниках описываются как высокие, худощавые, мужественные и с большими пенисами. Почему Мухаммед встречался с этими парнями ночью в пустыне, после того, как пересек черту Деди? Затем эти люди по очереди ездили верхом на пророке всю ночь напролет. Они также пытались дотянуться и до него, но Абдулла немедленно присел, очевидно, чтобы защитить ту часть своего тела, к которой они пытались получить доступ. Ибн Масуд, по-видимому, лучше защищал свой зад, чем Мухаммед. Когда взошло солнце, эти голые люди начали расходиться, а Мухаммед, страдая от боли, вернулся, прихрамывая, к Абдулле и рассказал, как Аль-Зут ранили его. Затем он ложится на колени к своему товарищу и засыпает. Здесь нет ничего подозрительного. Я бы назвал эту историю самой странной, жуткой и тревожной в мусульманских источниках. И это говорит о многом. Но, возможно, я ошибаюсь. Возможно, я что-то упускаю. Позвольте мне спросить всех наших друзей-мусульман, что это значит? Почему Мухаммед отправился в пустыню посреди ночи, чтобы встретиться с группой индийских или пакистанских мужчин, известных своими сильными сексуальными аппетитами? Зачем он привел своего спутника Абдуллу ибн Масуда и заставил его встать за линией Деди? Нравилось ли Мухаммеду, когда один из его спутников наблюдал за ним? Что имеют в виду ваши источники, когда говорят, что эти высокие, худощавые, чернокожие, обнаженные мужчины оседлали Мухаммеда и скакали на нем всю ночь напролет? Когда люди Аль-Зута приблизились к линии Деди, почему Ибн Масуд встал на защиту своих булок, своего зада? И почему Мухаммед вернулся к Ибн Масуду с болью, совершенно измученный тем, что на его заде всю ночь скакали, и потерял сознание на коленях у своего спутника? И нохчийн маттахь перевод дича волу цуьнан, сан хиллалц хехкина ца волу. И пакистанчех лаьцна аьлла де, кхин цхьаъ ю хьуна цара. И аравелла ма вац со. Хьо чохь валахь, и ас кхоьссина цхьа документальный ю хьуна, короткий. И хӀоттае, иза интересный ю хьуна, иза как раз по теме. Экранах распаковка самого грозного оружия во всем Пакистане. Устанавливайте его вот так. Запомните, плюс к плюсу, минус к минусу. В 2017 году в пакистанском городе Бахавалпур эта штука за несколько минут убила 219 человек. Только кто-то, кто терял близкого, поймет такую боль. Люди теряли своих детей, и их матери тоже умерли. Все началось с того, что усталый водитель груженной фуры ехал уже 6 часов подряд. Полноценное ТО машина проходила еще в прошлом веке, но местный автослесарь Фархад, который с трудом отличает хер от отвертки, говорит: «Да не ссы, все нормально будет, доедешь». На ближайшем вираже у битой пакистанской дороги колесо фуры лопается, фуру переворачивает, и 40 тысяч литров бензина заливают трассу. О пятничной акции на топливо жители местной деревни узнали за считанные минуты. Имамы забираются в минареты к своим громкоговорителям и объявляют, что Аллах послал деревне реку бесплатного бензина. Главное надежно его установить, и тогда слово Аллаха будет хорошо слышно. Местные бичи на радостях нахватали емкости и побежали тащить то, что плохо течет. Когда имам говорит, что течет бесплатное топливо, это шанс заработать немного денег. Здесь живут бедные люди, здесь нет школ, и большая часть не умеет читать. Водитель фуры пытается всех предупредить, что это опасно, но толпе все равно. Бензин течет по дороге рекой, а в воздухе копятся опасные ядовитые пары. Вскоре приезжают полицейские, но два офицера не могут помешать сотне заряженных на халяву людей. Пакистанцы приезжают на машинах и мотоциклах, а самые бедные бегут на своих двоих, подгоняемые призывами из ближайшей мечети. Толпа растет с каждой минутой, дышать нечем, глаза слезятся то ли от ядовитых испарений, то ли от счастья срубить лавешку на ровном месте. Пока кто-то совершенно машинально и ни на секунду не задумываясь не решает закурить сигарету. Взрыв был такой силы, что 219 пакистанцев вмиг покрылись хрустящей корочкой. У одних оторвало голову, у других руки и ноги. Пламя накрыло дорогу целиком. Горел бензин, асфальт, люди и даже воздух. А имамы в минаретах уже звали не за бензином, а за помощью. Если ожогов больше, чем 60%, человек вряд ли выживет. У большинства людей здесь ожоги больше 60%. Если понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь, нажимайте на колокольчик. Согласно международным рейтингам, Пакистан — самая верующая страна в мире. При принятии любого решения 98% пакистанцев ориентируются на мнение Аллаха. Поэтому, когда имам говорит из железной воронки, что им делать, они лишних вопросов не задают. Если имам зовет убить человека и сжечь его дом, как на этих кадрах, или призывает сравнять с землей 17 церквей, как на этих, или вот предлагает вот так толпой прыгать на голове неверного, бородатые сделают это, не раздумывая. Но одновременно с этим это самая счастливая страна в мире. А если кто-то в этом начнет сомневаться, то это не проблема. Ведь следующим утром железная воронка включится снова и нассыт всем в уши. Вот они вот эту молитвенную волыну заводят особенно жестко, кстати говоря, в 5 утра, кстати. Это жесть. Как получить 1000 пуль за один невинный танец? И как отсидеть 8 лет в тюрьме за стакан воды? Почему пакистанцы массово бунтуют против попыток помыть им улицы? И почему премьер-министр Пакистана предлагает народу жрать траву и листья? История страны, победившего исламского мракобесия с ядерной кнопкой, в этом ролике. ХӀара хир долуш ду шуна вайн, хӀара дӀаяьлча бу шуна. С учетом роста цен на бензин, возможно, некоторые подумали, что история про педальные моторы, кроме дикого Пакистана, появится и у нас, в России. Жесткая ситуация. Даже шлюхи уже подвинулись, потому что сейчас лучший отсос — это отсос 95-го. А чтобы бабла на бенз все же хватало, вот вам пару способов срубить кэша. Первый — это начать продавать канистры или открывать гостиницу около АЗС. А второй вариант для тех, кто смотрит дальше сегодняшнего дня и хочет грести деньги даже после того, как кризис схлынет. Слышали про стузинг? Это когда ты легально абузишь кредитки и зарабатываешь на процентах, не вкладывая ни копейки своих денег. Мой брат сам долго этим занимался, так что схема проверенная. Оформляешь кредитку с длинным беспроцентным периодом. Выводишь, к примеру, 300 тысяч и кладешь их под 16-18% годовых на вклад. А пока идет грейс, можно забрать до 50 тысяч рублей за год. Все легально, главное вовремя вернуть деньги банку. Эти и другие реально рабочие схемы вы можете найти на канале «Абузище». Это не просто паблик, это полноценная база знаний по заработку на лазейках и абузах. В их закрепе уже лежат тот самый стузинг, подробный гайд, как забирать чужие деньги без процентов и заставлять их работать на себя. Способ абуза популярных маркетплейсов на скидки до 90% на одежду и технику. Гайд о том, как получить 13 тысяч за положительные ИИ отзывы о сервисах-гигантах. И это только начало. На канале «Абузище» ты также найдешь мощную схему по рефералке с Яндекс.Курьерами, позволяющую выйти на доход до... Высота 6000 метров. Кислорода здесь в два раза меньше, чем нужно вашему мозгу. Просто находясь здесь, вы будете ловить глюки, сходить с ума и медленно умирать. Температуры доходят до минус 50 градусов. Здесь больно дышать и трудно двигаться. Именно на этой высоте постоянно сидит 1000 пакистанских солдат в полной боевой готовности и на низком старте. Здесь нет ничего, кроме снега, льда и камня. Военные сражения тут невозможны, холод убьет больше людей, чем любой пулемет. Может показаться, что держать здесь солдат бессмысленно, но Пакистан построил 12 военных постов в этом ледяном аду и тратит по 80 миллионов долларов в год на то, чтобы солдаты замерзали здесь насмерть. Потому что именно в этих снежных пустошах есть то, что Пакистан готов охранять любой ценой и в строжайшей секретности. Никакого интервью. И слушать этот брифинг вам тоже нельзя. За последние 30 лет в Гималаях замерзли уже 6000 военных. Новые солдаты целый месяц забираются на гору по трупам своих сослуживцев. Для некоторых из них эти горы также станут могилой. Вы видите дорогу в середине ледника. Эту дорогу солдаты используют, чтобы добраться на свои посты. Мы окружены трещинами в 200-300 метров глубиной. Если мы сорвемся, то умрем. Без кислорода мозги начинают гнить, а еще здесь невозможно нормально спать. Только лежать и в бреду дрочить свой отмороженный хер в последней надежде согреться. Вы здесь живете? Да, мы здесь живем. Прошло полтора месяца с тех пор, как мы сюда пришли. Как долго здесь можно выжить? Никаких интервью. Я вам говорил. Недавно здесь сошла лавина, и 138 солдат навсегда остались лежать замороженным фаршем на глубине 20 метров. Их еще не успели распаковать, а генералы уже послали наверх новую партию мяса. И это будет продолжаться так долго, сколько будет существовать Пакистан. Ведь власти готовы на любые жертвы ради того, что вы видите на этих кадрах. Итак, вот ледник. Здесь он начинается. Перед вами ледник Сиачен. И это крупнейший запас пресной воды в мире. Его длина 75 километров, и он размером с город Нью-Йорк. Отсюда берет начало река Инд, а без Инда никакого Пакистана не будет. Эта река поставляет 90% питьевой воды в стране. Эту воду они пьют, выращивают на ней рис и пшеницу, и с ее же помощью генерируют электричество. Теперь отправка солдат на штурм ледника не кажется такой тупой идеей. Однако, несмотря на все их жертвы, воды в стране все равно катастрофически не хватает. И об этом вам лучше меня расскажет вот эта пакистанка из города Карачи. У ее дочери тяжелая инвалидность. Она ходит под себя, поэтому ее надо мыть каждый день. Но воды на это нету. Она просто лежит здесь. Комната начинает вонять. У нее заводятся личинки мух из-за фекалий и мочи. Если не мыть ее один день, то черви заводятся в ее штанах. Водопровода в их доме нет, как и в остальных домах города Карачи. В грязи, мусоре и пыли живут 20 миллионов человек. Воду они покупают у водовозов, которые приезжают в лучшем случае раз в неделю. Полный бак воды стоит 4000 рупий, около 14 долларов. Это немного больше всей недельной зарплаты жителя Карачи. Поэтому мать каждый день покупает своей дочери новую одежду. Ведь это намного дешевле, чем тратить воду. на стирку старой. Я покупаю одежду по 20 рупий. Когда-то пакистанцы пили воду из колодца в своих дворах, но потом правительство их запретило. Сегодня к тем, кто их выкапывает, тут же вламывается пакистанская армия. Колодец сносят бульдозером и засыпают землей. А за такую попытку не сдохнуть от жажды шьют реальный уголовный срок. Они убрали насосы, но остальное оборудование здесь. Это доказательство криминальных действий. Тут дело в том, что грунтовые воды не бесконечны. Если колодцы будут копать все подряд, то в итоге воды вообще не останется ни для кого. Еще один источник воды – гидранты. Они раскиданы по районам и подают воду 1 час раз в 2 недели. И вот в один из дней, когда местные снова собрались у гидранта, вместо воды там потекли канализационные отходы. Вода воняет! Посмотрите на эту воду! Видите, какая мутная? Да, в ней плавает грязь. Местные решили, что все-таки лучше синица в руках, чем в руках синица, и воды все-таки набрали. А если кому-то интересно, откуда в воде взялось говно, то тут вам стоит понимать, что в Пакистане часто канализационные и водопроводные трубы спроектированы близко друг к другу. Прогнивая насквозь, часть содержимого одной трубы попадает в другую и придает воде характерный запах и вкус. Третий и последний способ купить воды нам подсказывает чиновник из управления водоснабжения. Мафия, которая раньше зарабатывала на наркотиках, теперь зарабатывает на воде. Может показаться, что проблема затрагивает только бедных. Но нет, это район Клифтон. Здесь аккуратными рядами стоят шикарные особняки с позолоченными воротами, и здесь также в кранах нет воды. Не то чтобы местные богачи не могут помыться или почистить зубы, у них другие проблемы. Например, если бассейн слишком большой, воду приходится заказывать заранее. Как много воды вам надо, чтобы наполнить этот бассейн? Около 7500 литров. Если вам сложно представить более бездумный способ транжирить воду, пока люди за забором умирают от жажды, то посмотрите на эти кадры. Это грузовики, в кузовы которых власти установили огромные водяные пушки, и они регулярно выезжают в город и распыляют воду над городом прямо в воздух. А чтобы понять зачем, давайте взглянем на эту карту. Смотрите, здесь показан уровень загрязнения воздуха в мире. Вот Москва, и она почти вся зеленая. А вот самый загрязненный город в России — Норильск, и он полностью желтый. А вот это красное пятно — Индия. И вот, наконец, чуть выше, на границе с Индией, находится пакистанский город Лахор. Самый загрязненный город в мире. Для понимания, во время пожара в Лос-Анджелесе показатель качества воздуха там составлял 150 баллов. В Лахоре он стабильно не опускается ниже 350. Бля, вы только посмотрите на это, это ёбаный бардак. Я того рот ебал. Фу, боже, как жарко, ёбаный твой рот. И еще каждый шаг воняет. Жить в Лахоре — это все равно, что жить в мешке из-под пылесоса. ВОЗ вообще запрещает ходить по городу без маски. А каждый год от пневмонии, рака легких и ранних инфарктов в Пакистане умирает 120 тысяч человек. Это как все население Мурома или Дербента. То есть я еду на мотоцикле и понимаю, что там костерок небольшой. Я смотрю, ну, в натуре пластик жгут. Вообще никаких проблем. Типа огромная гора пластика. Это полный пиздец. Для здоровья любого человека это полный пиздец. Все и так было довольно плохо, но в какой-то момент с этой проблемой начали бороться власти. Как раз для этой борьбы с грязью в городе они начали распылять воду с помощью огромных водных пушек. Почему бы нам не залить водой все улицы Лахора? У нас же в стране и так воды до хера, верно? В Лахоре живет 13 миллионов человек, ездит 6 миллионов машин и 4 миллиона мотоциклов. Эти старые и насквозь гнилые корыта часами стоят в пробках и выбрасывают в воздух тонны опасных частиц. Совершенно непонятно, почему машины так, ну, пукают. У них прям густой дым валит из труб. Лахор — глобальный эпицентр загрязнения воздуха. И около 50% загрязнений мелкими частицами вносит это — автотрафик, машины, автобусы. К тому же, недалеко от города фермеры каждый год жгут поля. Так они экономят на подготовке земли к новому посеву, заодно заполняя ядовитым дымом всю агломерацию. Государство при этом твердо придерживается принципа: «Это не мы обосрались, это Индия нам насрала в штаны». Плохой воздух якобы идет именно оттуда, поэтому мы не при делах. Вот посмотрите, какие красивые горы. Они замечательные, великолепные. А вокруг гарь, мусор, орев, гудки постоянные, и воняет приблизительно вообще совершенно везде. Воняет просто везде и всегда. Они постоянно что-то жгут, они жгут мусор. Это совершенно невозможно терпеть. Мой нос изнасилован, я здесь всего неделю, он изнасилован. Возможно, первое, о чем вам расскажет любой, кто на свою голову сюда приедет, это о неповторимом и незабываемом запахе говна и мочи, который отчетливо ощущается даже в горах и лесах. По данным World Bank, за 2024 год в Пакистане открытой дефекацией занимались около 8% населения, а это примерно 15 миллионов человек. Во время ближайшего дождя все это говно поднимается вместе с мусором по самый пояс. Мусор здесь не только под ногами, но и свисает с электрических проводов, столбов и карнизов домов, потому что его выливают из ведер прямо с верхних этажей. Мусорных баков катастрофически не хватает, а те, что стоят вдоль дорог, давно насквозь сгнили, и их никто не вывозит. За выброс мусора в неположенном месте... Бусулба нах бу шуна, и шариат тӀе кхочу шуна, и штрафов, которые нищие пакистанцы просто не в состоянии оплатить. При этом Пакистан засран не только над землей, но и под ней. Сегодня под пакистанскими городами идет бесконечная война. Городские канализации — это настоящая подземная передовая, где сражаются люди, на жизнь которых всем особенно наплевать. Перед вами один из таких воинов. Его зовут Нихат. Каждый день Нихат спускается в эти узкие ямы, чтобы вручную толкнуть застрявшее говно, вынуть побольше стекла и пластика и худо-бедно восстановить поток. И стоит такому Нихаду не выйти на работу всего лишь на один день, и весь квартал тут же будет затоплен дерьмом. Привлечь на эту работу технику невозможно, даже теоретически. Ведь пакистанские гетто строят стихийно и вплотную друг к другу, так что в узкие улицы не проедет ни одна машина. Единственный вариант — брать все в свои руки, а точнее в руки Нихада, который каждый день рискует сыграть в ящик, задохнувшись от канализационных газов. Нужно быть очень осторожным. Многие коллеги здесь погибли. Однако уж слишком жалеть Нихада я бы не стал, ведь не просто так именно его закинули в стог разгребать говно. Все потому, что он отличается от остальных. Да, все верно. Нихад — грязная христианская свинья, поэтому его место именно там, внизу. И этот тезис официально закреплен в пакистанской конституции, которая четко разделяет права мусульман и немусульман. И последним полагается... В Пакистане только христиане занимаются этой работой, потому что только нам она законно разрешена. Вот перед вами вакансия чистильщика толчков в институте Лахора. Работа довольно пыльная. При этом в объявлении четко указано, что мусульмане не рассматриваются. Религиозная иерархия в Пакистане построена жестко. И вот что происходит с теми, кто ее нарушает. В 2009 году христианка Асия Биби работала в поле на сборе ягод. Работавшие на ней женщины-мусульманки отказались пить с ней воду из одной чашки. Они заявили, что, прикоснувшись к кружке губами, она осквернила всю воду, и мусульмане больше не могут ее пить. В ответ Асия позволяет себе проявить недовольство, а ее собеседницы докладывают на нее в полицию за то, что она якобы осквернила пророка Мухаммеда. Асию моментально кидают в тюрьму, а ее дело ведут к смертному приговору. Задержание христианки по лютому беспределу вызывает международный скандал и давление серьезных людей из международной политики на правительство Пакистана. Из-за этого суд задерживается, что вызывает волну народной пакистанской ярости. 10 миллионов пакистанцев, согласно опросам, лично были бы счастливы убить христианскую потаскуху, которая дерзко попила водички. Наказание для оскорбляющих веру и Мухаммеда закреплено в государственных законах и в самом исламе. Это смертный приговор. Один из самых популярных имамов страны в открытую предлагал полляма рупий любому, кто найдет способ сделать так, чтобы Асия завтра не проснулась. На ваших экранах единственный человек в стране, министр по делам религиозных меньшинств, как видите, уже бывший. Его расстреливают по дороге на работу за то, что он в Пакистане осмелился выполнять свою работу. Здесь так не принято. Асия будет ждать собственной казни в одиночной камере 8 лет. Под международным давлением судьи вынесут оправдательный приговор, после чего Асия в строгой секретности эвакуируется в Канаду, пока разъяренные толпы мусульман будут продолжать протестовать на улицах и требовать ее крови. Асия окажется в Канаде, одной из самых безопасных, но при этом самых дорогих стран мира, без привычных банков и в совершенно новой реальности. И именно в такие моменты понимаешь, насколько важно иметь карту, которая работает за границей. Недавно я нашел виртуальную карту Эйфори. Пополнение рублями. Может показаться, что выход из этого ада для иноверцев только один — принять ислам. Именно так и поступают многие девушки не мусульманки. Что ты скажешь своим родственникам? Не надо искать меня. Я хочу принять ислам и жить с ним в счастье. Это видео — последнее сообщение, которое получила семья индуистов от своей юной дочки. Больше они никогда в жизни ее не увидят, ведь их дочь перешла в ислам. Но есть некоторые легкие подозрения, что ее просто принудили силой. Скажи, что ты приняла ислам добровольно. Говори. Мы ничего не можем сделать. Я и жена только рыдаем. Любой пакистанец может словить немусульманку и отвезти ее к имаму. Имам примет ее в ислам, замотает в старое дырявое покрывало, даст новое имя и женит на этом мужике. А суд выдаст ее семье постановление о запрете приближаться к ней даже на 100 метров. Давайте посмотрим, какая жизнь ее теперь ждет. Сделай хотя бы один неправильный шаг. Из-за этого видео всех его участников вскоре убьют. Девушки не танцуют, и их головы полностью покрыты. Они только сидят и хлопают. Девушек каждое утро в течение месяца будут обливать кипятком, а вечером жечь тлеющими углями. Делать это будет их собственная семья. Затем их выведут на задний двор дома и расстреляют, а тела закопают в горах. После чего родители девочек закупятся патронами и пойдут штурмовать дом братьев из видео. Они выстрелили в них 1000 раз. Полиция собрала тысячи гильз вокруг нашего дома. После убийства они хотели сжечь тела моих братьев. Это было уже слишком. У женщины здесь прав столько же, сколько у прикроватной тумбочки. А тумбочка не может улыбаться и хлопать в ладошки. В сочетании с танцующими парнями на фоне, в глазах исламистских мракобесов это выглядит как чистая порнуха. Глаза их моментально налились кровью, а руки рефлекторно потянулись за АК-47. Их разозлило, что это видео все увидели. В районе собрали суд, и там глава решил, что семьи парней и девушек должны быть убиты. Даже случайные люди в нашей деревне выступали за их убийство, потому что видео навлекло на всех позор. Это брат убитых парней по имени Афзал. Он потащил дело в суд, и за это деревенские решили убить его тоже. Поэтому ему пришлось спрятаться высоко в горах. Во время заседаний Афзал орал от отчаяния. Когда они убивали девушек, это видели четверо свидетелей. Все в деревне знают, что они их убили. Но даже Верховный суд выносит решение не в пользу Афзала. В попытке добиться правды он дает интервью иностранной журналистке, которая оказывается абсолютной дурой. Его показывают в фильме на 4 миллиона просмотров. И по фильму четко понятно, где именно Афзал живет и прячется. Через 3 месяца после выхода фильма Афзала застрелят, а его семья продолжит скрываться и по сей день. Каждый год в Пакистане происходит по 500 убийств чести. И это только те трупы, которые не удалось тихо закопать во дворе. Но даже в случаях резонансных убийств в тюрьму не садится никто. Ведь согласно пакистанскому закону, основанному на исламе, если семья убитого готова простить убийцу, то дело официально закрывают. А если убивает сама семья, то она же, соответственно, себя и прощает. Минимум 500 трупов в год. Это те, кому повезло отделаться смертью. Ведь для усмирения тех женщин, которых убивать чисто, к примеру, невыгодно, пакистанцы изобрели новую национальную традицию. То, что вы видите на экране, это не какая-то генетическая болезнь. Для того, чтобы лечить таких женщин, правительство открыло отдельную клинику. Каждый год сюда поступает больше 200 200 новых пациенток. Именно пациенток. Среди них нет ни одного мужчины. Моя шея, абсолютно всё. Мне было страшно смотреть на себя. Женщины остаются навсегда изуродованными. Многие теряют возможность говорить, так как у них сожжены рот и губы. У других вместо глаз пустые выжженные ямы. Что же с ними произошло? Это муж одной из девушек, и у него есть объяснение. Иногда она ведёт себя как истеричка. Однажды она взбесилась и облила себя бензином. Рядом с ней горела свеча, и жена загорелась. Да уж, ему остаётся только посочувствовать и задать один неудобный вопрос. А что за ожог у вас на руке? Это от того, как я однажды тушил костёр. Наверное, тушила ногами и руками. У костра на лице живого места не осталось. Вот, кстати, костёр. Его жена Рухшана, и ей 25 лет, и у неё есть своя версия. Мой муж облил меня кислотой, а его сестра облила бензином. Затем свекровь зажгла спичку и подожгла меня. И где вы живёте? С ними. Я живу с ними. Мои дети заболели. Мне не хватало денег их вылечить, и мне пришлось вернуться к мужу. Разводы в Пакистане почти невозможны. Им заканчивается меньше 1% всех браков, и это считается тяжелейшим позором. Так что нелюбимых или буйных жён пакистанцы просто пытаются убить или изуродовать. Девушки подают в суд, но, как правило, при атаках нет свидетелей. А значит, мужчине достаточно сказать: «Брат, отвечаю, это не я», и всё, дело закрыто. Адвокаты этих девушек делают всё, что могут, а могут они практически ни хрена. Я собираюсь использовать некоторые стихи из Корана во время слушаний на суде. Но всё зависит от суда. Я не могу предсказать результат. Тем временем врачи в клиниках по кусочкам собирают лица не в меру болтливых жён и дочерей, а выжженные глаза меняют пластиковыми протезами. Женщин убивают и сжигают в таких объёмах, что их в стране уже на 7 миллионов меньше, чем мужчин. Кажется, что добивать оставшихся неразумно чисто с практической точки зрения. Во-первых, потому что женщины — наши любимые сёстры и матери, а также матери наших детей. Ну а во-вторых, потому что ебать-то тоже кого-то надо. Создавшийся дефицит секса в конечном итоге так или иначе будет удовлетворён. И как это происходит, мы можем посмотреть вот здесь. Мы с другом выкапывали их ночью и делали всякие вещи. Сначала входил мой друг, потом я. Сколько девушек? Последний раз, когда я входил в девушку, я почувствовал злость Аллаха и испугался. И начал просить у него прощения и говорить, что я так больше не буду. Хотя стоит признать, что большинство пакистанцев предпочитают что-нибудь потеплее и тоже нашли себе стопудовый и безотказный вариант. На ваших экранах конкурс красоты для коз. И да, их можно купить прямо на месте. И мужик слева, видимо, отлично понимает, зачем. Найти жену в таких условиях может быть сложно. Ведь если с женщинами нельзя разговаривать, они не выходят из дома, не показывают фигуры и лица, а также не сидят в соцсетях, то вариантов познакомиться не остаётся. Женщине лучше всегда оставаться дома и даже не говорить ни с кем. Иначе семья чувствует себя обесчещенной и может убить её. В дополнение к этому, если почти не видеть женщин всю жизнь, то навык общения с ними не развивается. Поэтому пакистанские парни вырастают такими неопытными и трусливыми, что вообще не в состоянии подкатить к девушке яйца. И в поисках супруги они выбирают ту женщину, которая поближе, ту, с которой совсем не страшно. Я женат на двоюродной сестре, и у этого есть куча преимуществ. У вас и супруги один и тот же круг родни. Вы прекрасно понимаете друг друга. Сестры любят нас сильнее всего. Так что связь между таким мужем и женой сильнее. Для пакистанцев у инцестного брака есть невероятные бонусы. Например, чужую жену тебе хрен покажут без кучи покрывал. А так ты хотя бы видишь, что берёшь. В конечном итоге 60% браков в Пакистане заключаются между близкими родственниками. Уже 800 лет мы выбираем жениться в пределах своих семей. Может, это двоюродные братья и сёстры, или троюродные, но мы женимся. Я сам уже 25 лет счастливо женат на своей двоюродной сестре. Слава Аллаху! Пакистанцы гордятся тем, что они 1000 лет целенаправленно вырождаются. Расплачиваются за это их многочисленные дети. Например, эти две девочки глухие и слепые из-за редкой болезни. То есть они обе полностью слепые? Эта может распознать, включен свет или выключен. Но у этой зрение полностью исчезло. Генетические риски таких браков подтверждают более 70 научных исследований. Но никакая наука не способна победить святой пример пророка Мухаммеда, который сам женился на двоюродной сестре, а значит, пакистанцам можно. Доктора сказали нам, что это генетическое заболевание. Но, по-моему, это неправда. Другой мой брат женился на сестре, и у них всё прекрасно. В стране, в которой пользоваться гондонами харам, а за аборт можно присесть лет на 10, проблем с рождаемостью быть не может. Пакистанцы рожают как с конвейера. При этом у половины детей в Пакистане задержка в развитии, потому что им нечего есть. В итоге дети массово убегают из семей. Да, на улице они тоже будут голодать, но там хотя бы бить их будут немного реже. На улицах Пакистана живут 1,5 миллиона детей. Там они по 14 часов в день собирают горы гнилого мусора и таскают кирпичи на своих тощих спинах. Бездомных детей в Пакистане могло бы быть в три раза больше, если бы не места, куда нищие семьи сбагривают своих детей абсолютно бесплатно. И сейчас я говорю о широко распространённой сети религиозных школ под названием медресе. Здесь примут любого ребёнка с большим удовольствием и распростёртыми объятиями. Его накормят, оденут и обязательно займут делом. Правда, специфическим. Бородатые шахиды и девчонки в никабах бегают по столице и избивают палками девушек, у которых видны волосы или щиколотки, сжигают магазины, в которых продаются диски с фильмами и музыкой. В 2007 году такие малолетние террористки ворвались в массажный салон, который держал гражданин Китая. Китаянок-массажисток под дулами автоматов загнали в мечеть, заперли и начали перевоспитывать. Они вовлекают нашу молодежь в сексуальные развлечения под видом массажа. И даже массаж. Вы знаете, что в исламе девушка не может делать массаж мужчине? Фактически, исламистские радикалы прямо в столице похищают граждан иностранного государства. У китайского правительства от такого поворота глаза лезут на жопу. Одновременно он важнейший политический союзник Пакистана. Поэтому пакистанские власти в темпе расчехляют армию и окружают школу юных джихадисток. В мясорубке у мечети гибнет 150 человек, но девчонки умереть рады, ведь это именно то, что им завещал их главный учитель Абдул Азиз Гази. Настоящая жизнь начинается после смерти, поэтому джихад — это хорошая вещь. Кстати, где он? А вот же он! Пока его студенты отправляются на вечную групповуху с девственницами, паря на райских облаках, сам он решает задержаться на грешной земле. Для того, чтобы тайно сбежать из столицы, великий воин джихада переодевается в женскую бурку. Его ловят и снимают на камеру. С тех пор прозвище «Мулла в юбке» прилипло к нему как сперма к бороде. На Ази Гази открывают 27 уголовных дел, но в городах зреет реальная угроза бунта. Ведь за этим дегенератом стоит 20 миллионов преданных фанатиков. И, опасаясь настоящей гражданской войны, власти идут на бартер. Они решают его отпустить, чтобы не допустить кровопролития. Сам же Ази Гази соглашается не эскалировать ситуацию в обмен на свободу, а потом выходит из тюрьмы и мгновенно переобувается. Мы будем сражаться за установление законов шариата, ведь на то воля Аллаха. Теперь до дня своей смерти мы не перестанем бороться за то, чтобы в этой стране был установлен реальный исламский режим. Лет он воспитывает и благословляет террористов. Их он отправляет во все уголки мира. Например, вот этот курдюк по имени Мухаммед Мира провел с юбкой всего один разговор. И этого смолтока хватило, чтобы Мира улетел во Францию, вооружился кольтом и начал стрелять в еврейских детей. Итог — пять трупов. Шестым трупом стал сам Мира. Ази Гази уверен, что Мира теперь в раю. Если он был убит во имя ислама, он достоин называться мучеником. Юбка готовит тысячи и тысячи таких учеников, чтобы они исламизировали Пакистан еще сильнее. О своих целях они говорят всегда с безумной гордостью и уверенностью в глазах. Я бы хотел, чтобы везде был закон шариата, чтобы все соответствовало тому, что хочет Всевышний Аллах. Потому что главная цель человечества — быть мусульманами. Я отмечу, всего человечества. А что вы думаете насчет Талибана? Пожалуйста, не задавайте ученику такие вопросы. Интервью окончено. Здесь должен был быть большой жесткий сюжет о том, как пакистанские дальнобойщики используют бездомных детей. Однако не хотелось бы, чтобы модератор Ютуба встал. Поэтому вы можете посмотреть его вместе с новым роликом, который строго 18+ и называется «Самые тупые военные смерти». На моем Бусти и Patreon по ссылке. И еще кое-что. Возможно, тебя учили быть удобным, тихим и не отсвечивать. А мы с тобой любим говорить о том, о чем нельзя, думать о том, о чем не положено, и кайфовать с этого. Таких, ясное дело, нигде особо не ждут. Почему все боятся сказать хоть что-то? Нет. Люди боятся? Я не могу ничего сказать. Почему? Я не могу. Вы знаете почему. И я знаю почему. Недавно 19-летнего парня из Ростова-на-Дону оштрафовали на 10 тысяч рублей за критику Талибана ВКонтакте. Но то был афганский Талибан, а именно пакистанский Талибан в России до сих пор числится в списке террористических организаций. И они действительно довольно сильно отличаются тем, что пакистанский Талибан состоит из людей, которые посмотрели на афганский Талибан и сказали: «Подержите мой Коран». На ваших экранах список из всех терактов, совершенных пакистанским Талибаном в 2010 году. Как видите, эти ребята кошмарят страну даже без перерыва на намаз. Разве что на Рождество решили взять выходной. В 2025 году по количеству и смертоносности терактов Пакистан с огромным отрывом обогнал Сомали, Колумбию с картелями и даже Израиль, который уже годы воюет с Хамас. Пакистану можно было бы посочувствовать, но я не буду, потому что они сами, буквально по государственной программе, вырастили монстра, который их медленно и методично уничтожает. А чтобы понять, как это произошло, я, как обычно, предлагаю окунуться в историю. За окном 1947 год. Британцы наконец решают свалить из Индии. Но вот проблема. Мусульмане не хотят жить с любителями Камасутры в одной стране и требуют отделения от Индии. На помощь выезжает британец по фамилии Рэдклифф. Нет, не этот. Вот этот. Сирил Рэдклифф. Сэр Сирил Рэдклифф, который в Индии до этого не бывал ни разу. Разбираться междусобойчики местных ему впадлу. Поэтому он просто ёбнул по карте линию, и готово. Короче, вот здесь будет Индия, а вот тут Пакистан. Все, чао, пацаны, я домой поехал, а то у вас тут мальца говном везде воняет. Потушенный на отъебись пожар мгновенно разгорается снова. Спустя всего 2 месяца Пакистан нападает на Индию и от них тут же охватывает по полной. Казалось бы, вывод напрашивается сам собой. Сиди дома и не выебывайся. Однако пакистанцы решают по-другому и увеличивают бюджет армии до космических 60%. Столько же было у СССР во времена Второй мировой войны. И с тех пор победоносно пилить бюджетное бабло — это единственное, в чем пакистанские военные добьются успеха. Это можно понять по статистике, согласно которой абсолютное большинство войн, в которых они участвовали, они начинали сами и при этом ни в одной из них никогда не выигрывали. А чтобы нищий и голодный народ не задавал лишних вопросов про миллиарды, потраченные на армию бесполезных имбецилов, правительство обильно начинает кормить его исламской пропагандой. А страна страна начинает жить по законам Корана. В 1971 году Пакистан начинает очередную войну с Индией. Ожидаемо отхватывает пизды и лишается куска своей территории размером с современный Таджикистан. Вскоре этот кусок станет Бангладешем. И пока в Пакистане пытаются понять, что произошло, индусы уже вовсю готовятся к испытанию ядерной бомбы. Испытание проходит успешно, а голодающие пакистанцы слышат по радио легендарную речь премьер-министра. Пакистан будет есть траву или листья, даже страдать от голода, но создаст ядерную бомбу. Военные с ним полностью согласны. А чтобы ускорить процесс создания, самого премьер-министра военные вешают, берут власть в свои руки и тут же вкалывают в стране мощный исламистский укол. Религиозное обучение становится обязательным для каждого, а за непочтительное отношение к исламу голова человека очень быстро прощается с шеей. Однако перспектива создания ядерной державы, возглавляемой религиозными бабуинами, довольно сильно тревожит американцев. Ну а что американцы делают, когда тревожатся, нам с вами отлично известно. Однако под санкциями Пакистан прожил довольно недолго. В 1979 году Союз вторгся в Афганистан. Пакистан сломя голову бросается поддерживать афганских моджахедов против Союза. В те времена Пакистан развернул на своей территории целую сеть лагерей для афганских беженцев. Там их кормили, тренировали на полигонах и учили, как правильно убивать советских солдат. Именно в этих лагерях позже и родится Талибан. В итоге эту войну Союз проигрывает, за что дядя Сэм сердечно благодарит Пакистан и снимает с него все санкции, а также закрывает глаза на разработку ядерной бомбы. Итак, санкции сняли, ядерная бомба строится, а в полях воспитывается армия личных цепных псов. У них нет принципов, морали или сочувствия. Они будут убивать легко, много и по первой команде в фас. После того, как Бен Ладен направил два самолета в башни-близнецы в Нью-Йорке, Штаты объявляют войну Талибану. Разумеется, из двух стульев пакистанское правительство выбирает стул с американскими членами и поэтому тут же становится для Талибана врагом. Напомню, для тех самых талибов, которых они сами же и создали, и вырастили. Пакистанские талибы официально объявляют войну Пакистану и начинают кошмарить страну терактами, а чиновники умирают каждую неделю от передоза свинца. Смотрите, на этих кадрах 2007 года выступает главная звезда пакистанской оппозиции Беназир Бхутто. Призывает толпу объединиться против радикалов, еще не подозревая, что это ее последний митинг. В триумфальном экстазе она высовывается из люка помахать своим сторонникам на прощание. В этот момент террорист из толпы в упор открывает огонь по машине, а затем для верности подрывает себя и за компанию еще 30 человек. Пакистанским властям в очередной раз публично проводят по губам, на что те в ответ лишь открывают рот пошире. Организаторы теракта так и не попадут в тюрьму, и, окончательно убедившись в бесполезности полиции и пакистанских спецслужб, талибы с двойным усердием пустятся в атаку. Взрывать заводы, школы и полицейские академии. С полицией талибам особенно повезло, потому что пакистанские копы непригодны буквально ни для чего, кроме нейтрализации кебабов. Смотрите, вот они совершают рейд на талибов. Не доезжая несколько километров до террористов, они уже врубают сирены на полную, и понятно, что если в деревне и были хоть какие-то террористы, за это время они уже успели доехать до своего горного лагеря, помолиться, сварить партию героина и сыграть свадьбу со своей 12-летней сестрой. Словом, копы бодро врываются в афганский квартал, занимая весь периметр. Стволы наперевес, солнцезащитные очки, настоящий пакистанский ремейк «Неудержимых». Свита из сопровождающих журналистов уже обделывается от страха в ожидании эпичной битвы с талибами. При этом сами копы выглядят более чем спокойно. Вот этот улыбающийся болванчик — заместитель начальника местной полиции. Именно он руководит сверхважной и опасной операцией. Вы думаете, они будут стрелять в нас? Да. Пока он пишет смс-ку, его бойцы задерживают какого-то сонного деда. У деда находят ствол, который после долгих уговоров он все же соглашается отдать. А самого деда в итоге отпускают. Ты видел, как это было? Ага. Дед улыбался. Он немного улыбался. На этом с терроризмом покончено, решают полицейские, и, крайне довольные собой, отправляются домой с добытым кольтом 1900-х годов. В 2021 году в соседнем Афганистане талибы захватили власть, что выводит Пакистан на первое место по уровню террористической активности. Дойдя до истерики, в этом же году власти объявляют Афганистану войну. Пакистанских солдат опять отрывают от кальяна, чтобы те шли сосать на поле боя. Быстро дать по шапке талибам, очевидно, они не способны, и граница с Афганистаном постепенно превращается в дыру, которая будет тянуть из бюджета новые миллиарды. При этом экономика Пакистана и так давно в состоянии нестояния. Я довольно давно заметил, что чем меньше у народа настоящих достижений, тем сильнее он цепляется за величие своей страны, религии, расы или священного дела. И, как видите, довольно опасно, когда это мракобесие превращается в нормальность и точку общественного равновесия, отказаться от которой значило бы остаться один на один с реальностью, абсолютно невыносимой. Да и зачем? Ведь завтра черная воронка включится снова и обязательно все объяснит. На входе там есть вывеска типа «Приходите снова». Я такой: «Да хуй я там приеду снова, господи ты, боже мой». И второе, вы здесь можете это видеть. Добро пожаловать в рай на земле. И знаете что, ребята, раем на земле я это назову, наверное, в самую последнюю очередь. Спасибо, что посмотрели этот ролик. Напомню, новый ролик на Boosty и Patreon по ссылке в описании. А еще вот Ламан вайна комментарий, хӀара ду-кх вайна, хӀокху тӀе догӀуш ду-кх вайн, дуй, цхьацца шаг йоккхуш, хӀара дуй вай доьхуш дерг. Комментарий ялла цу манан, шу деш. Машалла, машалла. И хир ду вайн. И хир ду вайн, Дала мукъ лахь. Иштта догӀуш ду вайн. ХӀара ца хилча нах Ӏийр болуш ма бац. Иштта ца хилча Ӏийр болуш бацара нах. Уьш лайш бу. Шу дуьхьалаш, шуна реза дац на пути Аллаха. Представьте, просто ойла е, что было, да, цуьнца бӀаьргаш хьалха ду-кх, ша долу сурт. Конституция Ӏамо еза вай церан, конституция ю чӀогӀа интересно йолуш хир ду хьан дийцарехь, керста нахана лахара болуш бац. Туалет цӀанъян, бусулба нахана диш яц, канализацияш дӀаса, и дуй, и Ӏамо деза. И чӀогӀа сатийна ю, Мусульманаш йиш йоцуш представь, керста нах бен. Иштта, хьал ду хӀокхара. ТӀаккха вай блогерш, зударий иштта бага а беш, йоьтӀе кислоташ а даьлла гош, дац, туькан чохь болх беш берш, ТӀаккха ловзаргахь хала болчарна деш дерг гирий хьуна? Иза куьйгаш тоьхна а зудбераш. Да, расстрелять бира, ахи пытать бин, кипяток, он сама ин, короче. А, ловзар хьарам ма дай? Вай, хӀо чу, YouTube чу, TikTok чу, Instagram чу хошин Ӏаш йолу, короче. Ара зударий бохуш, лунаш яц, хӀокхарна дӀагайта еза видео. Еза, еза. Иншалла, машалла, ассаламу алейкум бохуш, еза шо, дурачки. Наци да, хӀорда мегаш дац бохуш, ба я? ХӀо тӀе йоьдуш ю хьо, ой, хӀо тӀе йоьдуш ю хьо, ой, не домашка. Хьо хӀинца хӀо тӀе кхочур ю, тӀаьхьа хьан корта дӀайошур ю, цкъа хьалха тӀаккха а дӀадугӀур дац, и хьан корта юхакхоьссина дӀайохуьйтур ю. Короче, иштта и дика болх бара бу хьуна. Хьо мича кхочуш ю хаа деза хьуна аьлла дуй. Ши чой бал бар гирий шуна, чӀогӀа дика, генетик, ас хӀо чохь дуьйцуш, да, хӀо чохь ас дуьйцуш ма ду и, до, зуда яло, мел дика ду ала, ген ван а ца веза, мет хьай чохь ду, хьан мел долу хӀума ду, гергара нах берш хьайнаш бу, нойцул оьхуш ду, цхьа герга хуй, цхьа хӀумаш лелош, и чӀе, мерок экономия, и чӀогӀа дика ма ду цара долийнарг. И ши чой бал. Я, ислам динехь пайхамаро дина бах, и дан дезаш ду бах, суннат ма ду, да, и ма ду. 800 лет ду шаьш деш. И ма даре ас, пайхамар суннат чу ду уьш бохуш, да? ЛадугӀуш яц хӀара дурачок. ХӀа, хӀа. ХӀа, дӀалаьа цуьнца. ХӀара мегаш дуй шуна, хӀара дуй вай дезаш дерг? Я, или вайниг цхьа кхечу кепарниг ду, вайниг дуй, или хӀара объяснить до веш нахана гӀуллакх? ХӀара дуй? Ду, мег ду хӀара, именно. Къуръан тӀехь, хьадисашна яздина дуй, мегаш ду. Бусалба нахана мегаш ду аьлла. Всё, цхьаъ шен ненаца вижа кхачор, цкъа язда хилча. И ду шуна вайн дахьаш дерг. Оцу тӀе кхочуш ду шуна вайн. 99-й годехь, уже 97-й годехь дуьйна вайн тӀетатта долийна. Цхьана агӀор муха эр ду ца хаьа суна, и тӀам баьлла юкъара даьлла, и хӀинца юха, юха тӀетаӀийна иза. И до того жёстко вайн тӀедахьаш дара шуна. Сайн лергашна хезча 98-й, 99-й годехь автобус чохь железный уьйр, карт уьйр, фанерный перегородкаш ян еза. Вай правительствехь, вай Ӏедалехь дуьйцуш къамелаш дара шуна ас бохуш дерг. Зударий отдельно, стагарий отдельно автобус чохь, короче. КхидӀа хӀума дац, пока юкъахь перегородкаш йийр ю, лезвиш массо а хӀума запретить дан деза базаршкахь. И къамелаш уже вайн цу тӀе даьхкина дара шуна вайн. Дара. Кхо класс бен, зудаберашка яккхийта езаш яц вообще. КхидӀа запрещено. Оцу тӀе догӀуш дара шуна вай, хӀинца цӀех доьлхуш ду шуна. Медресеш гира шуна хьайиллина йолу цига. И медресеш ю шуна, кхин ю шуна. И хьалакхиош болу нах буй вай? Пакистане бахнера кхин дийцинарш. Вот и первый тӀом дӀабаьлча цхьаболу нах вай Пакистане бахнера. Бар, Гилаев цхьаьна, Гилаев цхьаьна вара-кх цигахь, дӀавеана. Пакистане бахара вай нах. Цига дӀа а бахийтина, хӀун ду, муьлха ду хьажа бахийтина бара-кх уьш, цигара хьабаьхкина бара-кх и къамелаш деш. Стаг доху суна. Ца бахнера Европе. Бацара аллаш, дац, бацара аллаш. КхидӀа дистхила шу. ИбрахӀим хезаш вара йо, къамел. Со вар, ладугӀуш ву со, пока жимма занят ву, ша дерг. Всё, всё. Найс дукха хаза шар дӀахӀоттар еза. И конституция яцара ламан хӀу, и керста нах бен иштта, боьха болх бан йиш йолуш. И вай тӀаккха вай чохь Ӏаш болу, и хьан чу буьйла бохуш болу хӀокхара, Ӏийна болу гӀазкхий, жуьгтий уьш хир бу-кх вай цигахь болх беш. Буй иза, нийса кхеттий оцу положение? ТӀаккха цхьа всякий И ду-кх, и ду-кх, кхин хӀун ду цигахь, ма-дарра уже хьадуьйцуш ма ду, массо а ма. Ой, вайн бичиш езар ю-кх вайн, вай гӀуллакх дан хӀинца, дац? А лаьцна хьабало мегар ма ду уьш, гу, если что. Ду, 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 да. Малакат айманукум хьаялор ю. Короче, ша берш хьабалор бу-кх уьш, иншалла. Ах, зудберш гира хьуна, кхечу къоман долу, да, неверный, роций хьадал дуй, моллин хьалха дӀа а хӀоттой, всё, ислам приняла олий, да, доле йоккхуш моментах дуй. Гира хьуна, еш гӀод. Молла тӀаккха важа молла хьанах терхийтира хьуна, хьалаьцча хенахь, зударий коч йо, важа лаьцна волла, ю дӀахецча деш долу къамел гира хьуна, да? Хьанах терхийтира ма я? Франция теракт йинчун хӀара чӀогӀа жихӀадехь ву хӀара боху. Дац, шена валам ца лаьа, моллина ца лаьа. Ца лаьа, ца лаьа, шена валур дац. Просто ойла еш ван балхе. Иза ду шуна, цхьа а разница яц шуна, дуй. Цхьа вайна дахьаш дерг, цхьа кхечу кепара ду шу моьттуш далахь, дац? Шу чӀогӀа галдевлла шуна, дац? Оцу хӀуманна реза дуй шу? Референдум йича хуур дара, дарий, дӀагайтар? Да. Путник ма ву, чо, хьан путник ву шуна чӀогӀа къамеле волуш самукъадолуш. И Пакистане иштта цхьана дӀа а бахана, цигахь ван Европера муджахидаш, цигахь хӀунда ца Ӏа те просто, ламан ву, вопрос ду-кх сан. И законно шариат долуш меттиг ю-кх, примерно, шайн доьзалш кхио, дац, ван Европехь цхьа боьха кафирш бераш Ӏамор дац школехь, дац, шайн медресеш ю, бесплатно ю боху цо. Иза Афганистанехь цхьа накъост, цхьа нохчи волавелла лелаш цхьа видео гина-кх вай массарна, гиний? Я, я, я. И накъост хьаваза вуй те, цигахь вуй те, цуьнца канал наладить дийр дара-кх. Да, и мила хьажа дезаш ду цуьнга. ХӀинца, да, и Париже Ӏаш, хӀинца Франце Ӏаш эр ду, ну, Париже хьалаьш Ӏаш нохчий примерно мел хир ву, иштта, допустим, бай, Париж, керстанийн пачхьалкх ю, мунафики, кафири. Кабулехь дукха нохчий буй те Ӏаш? Мел нохчий хир ву Кабулехь? Пакистанехь. И лакар Пакистанехь хьажа мегар ду, дукха нохчий буй те цигахь? Представитель ву шуна России, Афганистане. Мича, мича? Джамбок, сох. А, вот. Вай иштта Бангладешехь представитель. Со ву-кх Афганистанехь, тӀай кӀелахь хӀокху цхьа нохчий мотт буьйцу, пришмандоху йохуш яц, цхьаъ. Пакистанехь иштта вай нохчий представитель, Ичкери представитель вуй иштта Пакистанехь, Бангладешехь, Суданехь. Иштта буй вай Йеменехь, Сирехь иштта представительш дац вай? Буй вай иштта? Ливехь иштта. Бусул пачхьалкхашкахь вай представительш хаьий шуна? Бусул пачхьалкхашкахь вай представительш ба буй? Дера вац. И дӀайоккхуш дерш, ладно, ламан хӀу. Малиса, мали цхьа иштта представительш. Цхьаъ вац, консул вац, цхьаъ вац. Хьажа, ламан ву. И мусори, и канализацеш, и туалеташ цӀанъеш бара и керстанах. И бех шайн улича бехъеш йолу и бусулба нах гира хьуна просто. Оцу ойла йира оцу план. И боьха Ӏаш болу. ХӀокху развитый пачхьалкхаш шаьш хьабаьхкича лелош дерг дац, иза ду-кх цигахь. Дела да. Лелош дерг. Дела да. Цхьа кепара хийцаделла хӀума дац шуна цигахь. Но Мароккар бойт и Сеута бохуш, цига ю-кх церан, Африка, Испани. Цигахь бойт сехьа бевлла уьш, нека деш цхьаберш хитташ белла. Шу хӀунда даьхкина, цӀахь дан хӀума дац, болх бац, цхьа хӀума дац бах. Но король ву-кх Марокко. И хуьйцур волуш вац цкъа. Яа а яц, мала а яц, хӀумма а яц. Представьте, 50-60 тысяч стаг сразу сехьа лилхина дуй, сехьа бевлла. ТӀаккха цаьрца Сеутехь и нехан туьканаш грабить деш цига Ӏаш болчеран. Гиний шуна? И марокканцаш буй, и Марокко вуно дика, и эхир йолуш пачхьалкх ма яра. Бусулба хилар бахьана долуш ехаш яц-кх. Зато король ма ву. И хӀума муха ду хаьий шуна, иза положение вай девятник. И мел боьха далахь дац, короче, иза АллахӀера хьан ду, и мегаш ду-кх, иштта хьал ду-кх хӀара дерг хӀоьттинарг. Дуй? И боьха ду ала йиш йоцуш дац, бусулба вежарий ма бай уьш. И хӀума цигара хилча. Бехк ма билла, АллахӀан тӀе дӀаделла аьлла мегаш дуй? Дера ду-кх. Оцунна. Со ву-кх цунна тӀе дӀаделларг. Са ган лууш яра уьш, нанеш, хьажал. ХӀара ву шуна АллахӀе дӀабаьхьнарг. АллахӀ, я в бар, блядь, иногда в ресторан. Со ву шуна АллахӀе дӀабаьхьнарг. Гуш вуй шуна? Шу боьрша нах ган лууш дарий? А? ХӀара ву. Шу юьхь гуш АллахӀан тӀе дӀадуьллуш, со ву АллахӀе дӀабаьхьнарг. Со галанчожера тӀерло ву шуна. Дарий шу? Шу пайхамар бо пидар яц, педофил, цунна тӀера дӀаделларг ву со. Дарий шу? И ву шуна со. АллахӀ, я в бар. Шайн ган маста йолчун ала, ас гойтур ву шуна. Ну, шаьш боьрша нах хилахь, пидар шайн камера латаял, бойуш берш дац, постоянно бойуш. Хьалатаял шайнаг. Хьаллате, хьаллате. Шу миччахь хилахь бошшал да, просто хьаллате. Кхана Ӏуьйранна вай хьан цӀога дац, и цӀога хьан боьрша доцу цӀога. Цу тӀера хьалаьцна вайгара жоп де, хьо муьлш бойуш. Хьо пидар, хьо едда хьайъина ма ю. Ва, со Рамзан Кадыров шишан тӀе хийшош ю, блядь. Со Путинца насиловать еш ю аьлла, едда хьаеана яц со. Цигахь байина, пидар хьаяьлла, пидар. ШариӀат дӀакхайкхичун йовда хьа а ца йохуш, цигахь елла дӀаеллехь пидар аьлла. Кафиршан кхо мотт хьоькхуш Ӏаш ю шу кху Европехь. А нохчий бойур бу. Я боя? А? Ох, тӀедоьллина ву-кх со шу динна а, шу Аллах бохуш нира. ДӀаделла шун дин. Полностью, а. Машалла, машалла. Хьовсийша хӀинца, положение муха ю хӀинца? Короче, юха оцу тӀе вогӀу со цу хӀуманна. И канализацеш цӀанъеш берш уьш, короче, уьш хир болуш бу. Бусулбанех йиш яц и цӀанъян. Но бехке йиш ю-кх церан, и шайн улиций мусорш охьакхесса. Урамехь воьдуш лаьтташ битта елла йиш ю, дӀаса и охьаховшийна, документально хьуна ца гира ма цунна, ламан хӀу аша заметить динехь бу тхо, хьош хилла. И цхьаъ воьдуш лаьтташ охьахиъна, иза вара хьуна цигахь гойтуш дац, короче, бехке. И мега, и суннатехь хилла-кх, и пайхамарца дӀаса ца хьош битта велаш хилла-кх. Арахь бехло баккха, прям арахь бехло баккхаш. Вай ког билла меттиг йоцуш эццал боьха хьожа, ког билла боьхалш йош. Эхь дац. Ког билла меттиг боьхалш ю. По сунне, по сунне ду-кх, по сунне. ХӀун ду, хӀун ду хезча, бусулба дин иштта хаза ду-кх хӀара? ХӀун дийр ду? ХӀун дийр ду, шу реза дацахь? Хьо реза вуй, ламан хӀу, положение? Оцу тӀе доьлхуш дуй вай? Со ду, постоянно. Цац ког бохуш. Цу тӀе доьлхуш ду, ой, против ветра нельзя брызгаться бохуш. Хабар дуьйцуш ма ву со, тем более вайн лайш беза шаьш, лайш, уже лайш ду бохуш, вот так вац ву хала ма дац и. Лайш беза бу. Арабаьхна. Да, и шу чуьра уьш арабаьхна, шу, ага, шу, короче, я, шу дворянаш, господаш ду шуна, шу лайш дац шуна бохуш. Ага, бац, бац, лайш бу, Ӏадбича аш болча. Цхьа муджахид дац шу кху чохь. Йолчу тера дац уьш, ба, тенга бохуш боху. Камераш латийнарш хьалатбе уьш. Хьалатбе, муджахид. Хьалатбе, хьалатбе. И микрофон дӀакъевлинарг ма латве. Хьалатъел шайн тайпана цӀе яккхал, шайн муьлш ду ал, со тайпана терло ву, со Аллахьан тӀе дӀаделларг ву шуна. Хьалатъел шайнаш. Хьалатъел, хӀара ву шуна. Аллахье дӀабаьшшаг хӀара ву шуна. Хьалатъел шайнаш. Педофил тӀехула нах бойур буй аша, хьалатъел? Давай, педофилан тӀехуьттуш шу иштта долу бер цуьйш лелла йолу. Шен ден, шен йоӀ цуьйш лелла йолу пайхамар. И пайхамар, и юй аша къобал еш, и юй аша защищать еш. Со дӀаделла ву-кх шуна тӀера, шу хьенан тайпанах елахь. Шу нах яц, шу кхиъна, шу дайша яц нах. Тхо дайшка нанош вийцан пайхамар хьавала ваьлла, мичахь вазина ву? Гайтиш тхуна цхьана хьадисехь, аша тхоьга пидарш вийцан пайхамар. Шу молланаш боху пидарш йий? ХӀора юьртан моллиг боху ас, пидараш ю шу. Со ву шуна, тӀерло ву шуна, хьажал. ХӀара ву шуна. Ас боху. ХӀора юьртан молла пидараз ю боху шуна ас. Начальник полиции боху, пидараз санна уллий хуьлу, ши кӀант ве везий, шайн кӀант шаьш вей. Аш веш со? Аш хӀунда ца олу со ве веза пидарш? Шайн цӀарах алиш пидараш со ве веза, шайн цӀе а йоккхуш, шайн тайпана цӀе а йоккхуш. Ала цхьамма. Пидарх хьайойла, пидарш. Ала шайн цӀарах, блядь, со ве веза пидараш. Сан цӀернаш Ӏадбита, сан доьзалш, сан ненахой, дехой, хилла тунтахой Ӏадбита, уьш сан тунтахой бац шуна. Шу бусалба йиш ю шуна иза. Шу пидараш теӀор ю боху, шу бусалба йиш ю. Аша теӀа а бо шайн бусалба йиш. Аша до хьуьнан юкъахь, блядь, шу тӀемало ю бо пидараш. Шайн бусалба йиш по кругу муха яхийтора, цхьамма буьйсанна цхьанна дола йоккхий теӀош, вукху буьйсанна вукхо до. Шу пидараш хьайойла, пидараш ю. Шу цхьаъ таг яц. Шу пайхамар боху пидар яц таг. Иза лелийна шу пайхамар боху пидаразо. Ца лелийна? Хьадисаш деша вай, дӀахӀиттой вай экран тӀе. Карабаьхкина нехан зуда кӀелонаш юьйцу шу пайхамар боху пидар хиъна Ӏаш хьадис деша вай? 3012 Сахих Бухари, суна дагахь хаьа шуна, 109 глава, продажа рабов. Шу пайхамар барриг хилла лайш бохуш лелаш йолу. Это 3012 Сахих Бухари хьадис. Однажды мы сидели у пидора пророка и спросили: «О посланник Аллаха, педофил, мы захватили, поистине мы захватили пленных, любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно?» Боху шу пайхамар боху пидариг. Разве вы делаете это? Вам ничем не навредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится, боху шу пайхамар боху пидаро. И ю шу пайхамар. Валла билла, валла билла, ахь бахам бехира, ветеран, чекхвалийталахь. Ахь бахам бехира, Ӏад виц со, Ӏад виц со, дац, бахам бехира, ахь, дац, со бале вер ву шуна, дац, Дела дӀа бехира. ХӀун дийр дара? ДӀалаьцна, дац. ХӀинца нохчийн кхетам, хӀинца примерно нохчийн кхетамца дустур дара-кх вай. Нохчичо хӀун дийр ду хаьа суна. Бусалбачо хӀун до Сирехь гина вай. ХӀинца хӀокхара эгӀа а вой, иштта цхьа нохчий шен доьзалца Сире дӀахьовсу-кх, нохчий пичча хӀоьттина. Представьте, дӀахьажийна-кх, бераш ду цуьнан, дӀавахана, корта бац цуьнан. Зуда дӀаюьгу цо. Цхьа нехан зуда ю, бераш даха дезаш ду. ТӀаккха цига дӀавахча и майра ю, и нохчо хӀун дийр дара цигахь ойла йича, цхьа нормальни нохчийн нисбелча. Барт бина хӀара зуда, кхуьнан майра вийна, цӀийнда вийна, хӀара хӀинца кхузахь кхо дома дац, шен цӀийндаца схьаеанера, кхуьнан цӀийнда вац уже. ХӀара зуда вай шен даймахка дӀайохуьйтур ю берашца. ХӀинца хӀара кӀелхьаръяккха хӀума дан, нохчичун кхетам и хир бара. Цунна хаьа, хӀунда аьлча кхин коьртачу хӀума догӀур дац, и зуда йисина, берашца йисина зуда яц хӀара, зуда шен хӀуъа дина вай иштта хӀара цӀа хьажо еза кхара, кхуьнан цӀийнда вац. ХӀара бераш, хӀара зуда кӀелхьардохур ду. Хьажахь, хӀун до хаьий шуна? И зуда кӀелхьаръяккха, бераш кӀелхьаръяккха хӀума ца деш, и зуда цхьаьнгга дӀалокху. И зуда кӀелхьаръяккха езаш ма ю, цуьнан цӀийнда вийна. ХӀа, иза уже пользоваться деш ву. Байс. Юха кхин цхьаъ, юха дӀалокху кхечуьнга. Нохчийн зударий бу-кх иштта дӀабе. Но ас боху, нохчийн кхетам болу стаг хӀара зуда берашца кӀелхьаръяккха еза, шен цӀа дӀахьажо еза хӀара. ХӀокхо хьаялийнера хӀара. Цундела и нохчичо и дийр дарий хаьа суна. Нохчийн кхета хӀокхера, нохчалла кхаьккхец. Кхера. И зуда, ю, и зуда ма ю, и бераш ма ду. ХӀунда аьлча шайн цӀа дӀахьовсо къа ца хьегна. И зуда дола йоккху кхечо. ХӀара дола яьккхина, цхьаъ цуьнца Ӏаш вац, бераш хӀун ду вай? Представьте, хӀокхо дола яьккхина и зуда. И бераш цуьнан дуй, и дола яьккхинчун? ХӀара-м шен цуьнца шен там беш гира. И бераш хӀун ду вай? И дола яьккхинчун дуй, дац? Бераш вийна. И муха хета шуна и хӀумаш, нохчаш дустий вай и хӀумаш? Дуй, бусалба динехь нормально дуй. Эца бераш хӀун ду вай? Цуьнан да вац. Эца берийн цо кхобур долуш дац, и шен цуьнца там беш ву. И муха го шуна цхьа нохчаллица дустийша и бусалба динехь? Бусалба динехь шаьш хӀун лелийна гайтар иштта, нохчичо хӀун дийр дара суна хаьа. Нохчичо и доьзал, зуда, хӀуъа дина хала дала, и цхьа дехьа баьккхина шайн цӀа хьовсо гӀоьртира вара нохчи. А циге бан болу нохчаша и дийр дац, цунда аьлча уьш дин даржо бан. Хеташ, и ду-кх и деггой. ХӀара нохчалла, хӀара дин ду, и ду шуна. Нийса боху, ветеран. Вай, Элди, и ялсамани а хир-кх вай, цхьа ялсамани, цхьа ролик йогӀу последнего чохь вала. И нохчашка, кегийчу нахана ца хаьа, и дац. Нохчашка йийцина ялсамани, примерно, дац, иштта, и картина дац, иза тӀехь долу. Иштта яра-кх до 2000-х годов, дац, нохчашка, дац, хьалха, хьалха, иштта муха хир ю, баккхийчара иштта йийцара-кх нохчийн ялсамани. Долу юкъа вартара. Нохчийн юкъехь хилла ма тӀом боьдучу, майра велча, и зуда, цхьа разные ситуацияш, цхьаболчара и зуда жима ялахь, хӀума далахь, бераш доцуш хӀума далахь, дӀаяхийтора шен, ала, иштта хьайн паргӀат йо, тхан кӀант дӀаваьлла, хьуна Дела реза хила. Ахь цхьа хан яллалц гергарло лелий, дӀа ца йоьдуш хӀума дӀаяхийтора. Нохчийн хӀумаш ду шуна вай дуьйцуш. Цхьа новкъа а ца дохуш, цхьа а ду-кх иза йоӀ. А бусалба динехь муха хир дара? Иза велла. Ас олу, ас олу, ветеран. Хьадис ду кхунна хӀокху пайхамар бохуш, нир яц, цунна цхьа зуда тӀеэцнера боху. 40 де дара боху цо кӀант вина, бер а дина хилла кхо, хӀокхунна цӀийнда боху мудак яц, нехан зударий буй, уьш хьабалийна цара наложница буьйсанна тӀелата йогӀанчохь дӀакъажина кафирш, и цӀогангел хӀума а тоьхна. ХӀара пайхамарна тӀеэцна-кх, о посланник Аллаха, короче, меня осуждают, иштта соьга хьуна а динга, хьо хӀун дан валлий бохуш, суна мегаш дуй бусалба динехь маре йогӀу аьлла-кх, представь де, дуьйцуш там бацахь, цӀог дӀа а къовдалаза ду хьуна вукхунна, хӀинца бер де. ХӀа, цара шайн цӀог дойъу хьуна аьлла-кх пайхамарс, хьайн маре гӀой сиха кӀел тохахь вай кхечу муджахӀидан. Представь де, кхечуьнга сразу маре йоьдуш ю кхара. ХӀокхара и цхьуьнан юкъахь хӀара муджахӀидаш ю боху проституткаш лелийна хӀума ду шуна. И цхьа а шеко яц, подтверждать деш ду-кх аса, да? Бусалба динехь хӀун дийр дара? ХӀинца ваша велла-кх, зуда йисина цунна, бусалба динехь хӀун хир дара? Хазъелча, хьаяьлла ю-кх ваша. Ирс ялахь дӀайохуьйтур ю цо иза. Ну, хазъелла хьаяьлла. ХӀинца Сирияхь дерг юха тӀе вогӀу шуна цо. ХӀинца примерно хийла цхьа цӀитта делла хӀумаш цхьа дуста-кх вай, цхьа хало хӀоттаелла цхьа нахана, делахь хӀинца кхарна хӀун дийр дара те? Нохчоша цхьа тӀемало воцург, тӀом бан хууш воцург цӀа вохуьйтура. Хилла хӀума ду-кх действительно. Цхьадолу бераш сабар де, хьо цӀа во. Эшахь эр ду хьуна, вайн цӀахь кӀентий беза шуна. ХӀунда аьлча тӀемало воций хаьа. И боьрша араваьлларг ларвора. Сире нисвелла хилча, сайн кхетамца аса хӀун дийр дара хаьа суна. Уллехь цхьа бусулба нах хир бара, бусулба вежарий. Хилий цхьа хӀума оттаделча аса бац, цхьа урс хьакхаерча хиттаделла, хӀумаш ма хаьий суна. Кхаа меттехь, урс хьакхаерчу меттехь дерг дуьйцу шуна аса. Иштта Сирехь со нисвелла хилча, цхьа бусулба вежарий бу, кхара дола яккха еза, тӀаккха важа а вуй дола яккха лууш, массеран йоккха хир дац. Ялсмане хи гена аьлла ветеран, ялсмане гайтийталаш. Ас хӀинца видео дӀахӀотто, потом цуьнга дӀа ма хьаьжна догу, Фарго волча эфир ю дӀайоьдуш. Всё, ташак, всё, да, давай, баркалла да, Фарго, вай ЛДД реза хилар дика гӀуллакх ди ахьа. ХӀара яра шуна вай кегийчарца тхо хьалхе. До 2000-х годов нохчашка ю бохуш ялсмане. Иштта хаза сийна байтахь, ша верг хьан гергарниг, хьуна газавоцург да верг, деваша верг, хьуна ца гинехь деда верг, ша верг иштта хаза цхьа бертахь, хьан дагеъна яа стом массо а хӀума йолуш дац, иштта дехар ду бохуш, иштта марзо а оьцуш хьовше. Иштта яра-кх ялсмане. ХӀинца хийца муха дала хьовсал гӀуллакх дац. Кирилл, хӀинца юха эцу хӀуманна тӀе ван гӀертара сарца, кхето гӀерта. ХӀинца эцу и Сирехь хьовса ю. ХӀинца иштта хӀума тӀе а оттаделча хилча, са и кхетам хир бара, цигахь валахьара хӀинца цхьаьна. Не, доьзал зуда елла, хӀара вай доьзал кӀелхьарбаккха беза хӀара. ХӀара цунна хӀисана, хӀара бераш кӀелхьардаха деза вай. Бусулба наха, вайна микаш дац иштта дола яккха бусулба динехь, вай хӀара нормально. Ахь цхьа нохчичу волу дӀадовла. ХӀара вай хӀара, не, доьзал бан бара кӀелхьара. ХӀара шайн цӀа хьовсо беза. А бусулба наха вайна хӀун лелийна хиъ цигахь, дуй? Зударий дола хӀун бохуш елла. Представьте, и дукха дина. Иштта къастор ду-кх вай. Нохчичун хӀун мега, бусулба динехь хӀун мега дуй? И кхетам буй, нохчичун ша кепара бу шуна кхетам. Вукхо бах бусулба динехь, иштта а сабар дел, хӀара урт суна мегар бац бах. Суна сайн нохчийн иштта го-кх. Вукхо дола яьккхина, зуда дела йоккха нормально, хӀунда аьлча зуда ма езий кхунна цигахь. Вукхо бах хӀара сабар дел хӀокху, хӀара зуда вай хьийзор яц. Кхунна доьзал бу. ХӀара тӀемало яц вай, иштта цхьа кӀел хӀуъ де, цхьа кӀелхьаръяккха хӀокху Сирера араяккха хьовсий хӀара доьзал, дӀахьовсо гӀерта вай. Уьш тӀемалой бацара, кегий бераш ду кхуьнан дисар. И ца бах цхьаммо иштта. ХӀара вайн бусулба динехь зуда иштта мегаш ма ю вайна дола яккха. То, что антитеррор ты привёл, ца хьовса бу и доьзал. И ду-кх и бусулба дин дуй. Мичахь, Муджахид? Хьалевла, хьалевла хӀинца, гайта шайн боьршал, доьналла, къонахалла, лоьмаш, Аллахье, цицкаш, петухиш, бойуш. Нехан зударий, наной текъор бу шаьш бохуш, шаьш яц, хьалевла хӀинца, пидарш. Хьалевла, гайтиш шайн хлеборезкаш, гайтиш. Хьаллате, хьаллате, дов. Дов, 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 жихаде, дов, хьаллате. Дов. Цхьа вуй оцу чохь, Аллахье дуьхьа. Нехан зударш наложницаш болуш. Цхьа вуй оцу чохь. Цхьа кнопочный телефонаш хила там буй, цхьа ца гойтуш, еш хьалха старый хиларх, цхьа телефон туш гайтиш йо, цхьа кнопочныйнаш хир ю цаьрга. Гайтиш йо шиларм цаьрга. Гойту смартфонаш хир яц цаьрга. Старый дуй цхьа. Кнопочный телефонаш хир ю церан. Да, дукха, дукха хӀинца хӀокху хьалайолий, цхьа хӀума, да, цхьа дӀа а ойла, цхьа точка а хӀоттийна, да. Иштта хьуна хӀара важа ала, просто и ала юьхь йолу стаг вац, цул борша йоцу хӀума яц, просто шен юьхь гойтуш стаг ву къамел деш, камера хьалатехьа, аьлча. Просто цуьнан кийрахь и хӀун хила еза аьлла, просто. Ойла еш оцу положение. И хӀума алийна тӀе дӀалечна. Хьан веза, хьалате, хьалате иштта даккха. Дуьхьал хӀуъа, и эццахь гуш ма ду, и шу ю. Бу то цхьаьна кхоьруш, шайх кхоьруш, хӀинца, допустим, цхьаъ ву-кх, именно шех кхоьруш ца латош ву тӀе, да, цхьа лата йоккха, всё. ХӀинца и шаьш хӀунда ца латайо, хьанах кхоьруш? ХӀара цхьаьнах кхоьруш ма вай. И цхьа именно цхьана тагех кхоьруш волуш ма вац. Шу цхьа аша вовшахкхетта цхьа тешнабехк бийр бу, доьзал коча гӀерта кхиниг аьлла. Аша цхьа борш ходийр ю аьлла ма вац. Цхьаъ ван а веана, цхьа йист йоккхур ю аьлла. ТӀаккха шу ма дац цхьаннеца некъа тӀехь шайн чекхдолу доьналла долуш хила ма дезий шу, цхьана хӀуманах кхера а ца кхоьруш дуй, хӀуъа хир дерг, вехьа вуьйр ву, чу волха, чу вуллур ву аьлла, хьайн юьхь гайта ма езий ахь. Хьо ма вуза цхьаннах кхоьруш, хьайн гайта ца ваьхьаш. Хьайна цхьа хир йолу нагрузка юй, цхьа и ца лан дуй, цхьа аьтта чекхвала гӀерташ. Вай цу хӀуманна тӀехь хӀуъу лан кийча хила везаш ву-кх хьо. ХӀунда ца гойту юьхь цхьаммо, вай эхь ду-кх цхьа юьхь гойтуш стаг волуш вац-кх. Значит, шу ма ду цхьа хӀуманах кхоьруш, шарам уже кхоьруш вац. Шу хьанах кхоьруш ду дийций шу? ХӀун хало лан, тӀе а хӀоттаделла хӀуманах. ХӀа, цхьа я дӀахьажо там бу, я мийра тоха там бу, я Ӏедало хьалаьцна депорт я чу валлина ву, значит, кхоьруш ву-кх хьо, цхьана хӀуманах кхоьруш ма ву. Вай гайта, или кнопочный телефон ю хьоьга, я гайта йиш йоцуш. Кхоьруш ду-кх шу, цхьа а ца гойту-кх цхьаммо, со хӀокху Ӏаш ву шуна аьлла гойтуш стаг вац-кх. Хьо ма ву кхоьруш цхьана хӀуманах кхоьруш. Машалла, машалла. ХӀинца хӀун до вай тӀе? Буса шаркъ дӀахӀоттадой вай потихоньку? Я ца до, я лиш, иза тӀе дӀа ма долуьйтуш. Реза дуй вай цхьа, новкъа бигаш вахьа а йохуш? Бигаш, новкъа вахьа бигаш бетташ дац, дехьа, сехьа. Со ву-кх шариӀат дӀахӀоттош. Суна уллехь цхьа муджахӀид, кефиршан жихӀад тӀебийта, пидарш. Хьалойла вайшимма, хӀинца вай шиъ бан вацахь, вайшимма жамаӀат ю, Шамбал бин Мухьаммад, вайшимма кафирш, кафирш Хьамбали, Хьамбали, Шарбали, Хьамбали. Шамбар, Шарбал, хьавола давай, жихӀад дӀакхайкхадо вайшимма кафирш. Цхьаъ таг йиш ю хьалаьлла. Хьайола пидарш. Цхьа молла боху пидорас таг йи чу хьалаьлла. Молла йи соьца кафиршан жихӀад дан бевитта. Цхьа молла йи. Валла билла, а бахам бер, Ӏадвитсу, Ӏадвитсу, валла билла бер, белда бер. Юху тӀаккха повторять до шун, и наост, бахам бер, Ӏадвитша. Ӏадвитша, бали вер ву шун, дац. Хьалеол, те борша йоцчул муджахӀидаш, хьалеол вай кафиршан жихӀад дан бевитта, хьалеол. Те пхьагалш, мичахь ю шу? Суна уллехь вац цхьа муджахӀид я йи шу пидарш юкъахь. Кефирш дӀа олу вай, шу зударий а техьор бу вай, дуьхьал, со вай дуьхьал аьлла. Хьайола пидар ала. Соьца олий шайн Къуръан тӀехь дерг. Жизнь йолуьйтур ю вай униженном состоянии, олу вайшимма, 9-й сура 24 аят хьала а даьккхина. Хьайола те пхьагал. Хьайола ала. Со хьуна улле хӀуттун ала, хьайола, со хьуна улле хотя бы лаьттун до. Ар шу кадырка мо яр басан улле хена Ӏаш. Бош, къурдаш деш. Йо, улле дӀа а ваьккхина гайтора-кх аша кафиршан цо жихӀад дан бевитта деш. Со хьуна улле Ӏа. Иштта дӀахадийнера-кх улле, цӀа ца хилча санна, херха. Цхьаъ таг боьрша яц шу. Машалла, машалла. Цхьаъ таг шу молланаш ю, хӀора молла, юрт молла, пидорас ю хьуна, хӀора юрт молла. ТӀекхуьучу молодёжь, шуьга дӀа ца элира аьлла дац шуна, хӀора юрт молла проститутка ду шуна. Хьан деъна Ӏедан кхо мотт хьоькхуш, мотт бетташ, иза юьртахь мел волчо мотт бетташ лелаш проституткаш ду шуна молланаш всю жизнь. Абарг Зелимах, абарг винарг молла боху проститутка ду шуна. Цхьаъ таг яц шуна молла. Дин дуьйцуш хӀокху аренца лелаш еш цхьаъ таг яц шуна, цу дино бохург хьокхуш яц шуна уьш. ХӀунда аьлча уьш кефиршкан махкахь Ӏайш йолуш яц шуна. ХӀинца цхьамма го суна, Европехь волу таг вац, шен сурт гайта кхера оьшуш дац. Чу валларна, дӀахьажорна, дӀахьажор, хьо Нохчийчу хьажор ву-кх хьайн Нохчийчу. Ахь хӀун до кефирс? Цигара да, цигара да, уггар хаза дакъа деш долу. Кхузера дӀа ца ваха, хӀун дийр долуш ма ву кхуза, Ӏамал ай дика а. Доьзал хир бу, гергарниш хир бу. Ца лаьа цунна, гучу юьхь гайта кхин, хӀунда дӀахьажор ву кхузера, представьте. И хӀума лан реза вац, и таг вац. ДӀаваха ца лаьа цунна кхузера, юьхь гайта ца ваьхьа, хӀунда аьлча хьалаьцна дӀахьажор ву-кх ша. Чу вуллур вац, хӀумма чу ба дац кхай, дӀахьажор ву, хӀинца цхьа вийна вац хӀумма. Но цунна цхьа хӀума ша кхузера дӀаваха ца лаьа цунна. Юьхь гайта ца лаьа цунна де. Но шен кадалла тешнабехк бан реза вара, но шена цхьа хӀума, цхьа капек шена зе хила ца лаьа. Кхузера дӀахьажавайта ца лаьа, цхьа хӀума ца лаьа. Кхуза цхьа я юуш, мала молуш, АллахӀ лом хила лела лаьа. Представь, цхьа хӀума лаьа, кхузера дӀахьажавайта ца лаьа шена. Буто, кхуза язуш ву-кх цхьаъ. Ник хеца бахьа хьоьга. Аьлла зудчо аьлла, тӀаккха тӀебогӀур бу бахьа хьуна. Мосса хьоьца. Ай, ничего, и дика эли. Соблюдаешь и наездник, и ехать дин ба, и нохчийн маттана перевод яьккхича, оцу хехкина ца хуьлу, сараллац хехкина ма чӀогӀа хуьлу нохчийн маттана перевод. Са хиллалц гора яхийта. Хехкина гӀуллакх, хехкина, еха ездить дина аьлча, нохчийн маттана перевод дича, чӀогӀа дика гӀуллакх иза. Дела, бу боккъур. Вала бер, Ӏадвита бер. Дела бер. Магомед, цхьа тӀемаш бина, цхьа иштта хӀо меттехь, цхьа дуьхьал хӀоьттина эскарш тӀом бина бохуш, цхьа сражение хаьий шуна? Походаш. И один на один лечу хилла баккха ветераны, да, ци, войскаш чу дахаш, да, дуьхьал первый один на один. Мухьаммад, дуьхьал эскар во, церан уггар чӀогӀаниг вац, иза хьал вовш лечу хилла баккха. Со нийса кхетта. Любой хӀинца ойлича и Чингисхан, и Цезарь, и Ганнибал, и ойлича, до того, цхьа дуьхьал эскарш хӀитта, тӀемаш бина нах бу. Александр Македонский. Ши эскар уггар хьалха волу, и хьалха прямо, дуй, и хьалха волу, цунна тӀе а хӀоьттина, цунна тӀе а кхиа ярч, и цхьа лазийчи кхин ца витар ярч, и до того борш. Не, хӀокху вайниг шиъ бронежилет ю, тӀе а кхин цхьаъ хаьа вай шен, да, тӀе шин бронежилет чекхъялахь, тӀе а кхин цхьаъ хаьа вай, иштта яздина ю. ХӀинца и персидский, битва при Гранике бохуш ду цигахь. Ах цигахь и персидский сатрапаш буй, маситта, и ша къонахой хилла, церан собрание йинчу. Цхьа Мемнон бохуш волу греческий вайна иза къонах хилла. Цо аьлла хилла, иштта вай хӀара и Турция йолу территори ю цигахь. ХӀара вай сатрапеш жигат еш отступить дийр ду, цунна арми мацална, кхечунна, ах шу эцу сатрапаш аьлла-кх. Цхьамма аьлла ву-кх шен махкахь ша цхьана хозяйствон, цхьана тагана хӀума зе хуьлуьйтур дац, цхьанне хӀума ягор яц. Аьлла, и сатрапаш буй, къонахой хилла, шеца битва при Гранике мел беш белла, цунна дуьхьал тӀом беш. ТӀаккха хӀара къонахой хилла, шайн цхьа рыцарш бохуш цхьа хӀума ду-кх. Цигахь и цхьамма коьртах тоьхна, хӀокхунна коьртах тоьхна, хӀокхунна дем йоьхна-кх. Коьртах тур тоьхна. ТӀаккха вукху сатрапо уже тур тухуш хилла хӀокхунна. Цхьамма коьртах тур тоьхна, шлем йохийна, тӀаккха жима корта ма хьаьвзина кхунна, вукху сатрапо, военачальникаш бу уьш, и областеш ю церан хьаькамаш. Вукху сатрапо уже хӀокхунна тур тухуш долуш хӀокхунна охраннико лично цо тур туху хӀокхунна куьг даьккхина. Кхетий шу, цхьа тӀемаш беш. Газа хьайоккхучийн ду, йо, хир юьтуш, газа боху хьайоккхучийн, цигахь хӀокхунна кхетта вообще тяжёлое ранение хилла. Дукха шрамаш хӀума долуш. Цхьа тӀемаш, иштта цхьа дуьхьал тӀемаш бина стаг вуй. ХӀокхуьнан цхьа походаш бохуш дац, поход боху ду хаьий шуна? Цхьа тӀемаш бан царнах тӀелеташ. Мича гӀамаршкахь хӀун походаш йоьлла ду? ХӀун эскарш тӀемашкахь вовшахкхетар дойла? ТӀемашкахь, гӀамашкахь, гӀамаршкахь эскарш вовшахкхетийла яц цига, малхий дац хӀума, цхьана дийнах, шина дийнах латтийла дац цига. Иштта хӀума да. ХӀара цхьа ярташ тӀелеташ леттарг вац, цхьа дуьхьал хӀиттина тӀемаш бина бохуш, цхьа йицар яц цхьа хӀума. Кхин дий да дац, къонах варий, хӀокхарна цхьана бус 10 зудчунна тӀе, и хӀумаш дуьйцур ду кхара, цхьана бус чекхвалар бохуш, лийча а ца лийча. И дуьйцур ду, кхин дийца хӀума дац, къонахалла йийца хӀума дац. 30 дагехь йолу до боршалла яра, вай цхьа зуда ца лало, цо цхьана бус чекх, вай мел оьзда доцу хӀума ду хаьий шуна дийца. Къонахалла зудуш душ ду кхара, цхьа исс зудчунна тӀе чекхваларий, хӀара валарий. Вай цхьаьнца цул ца долу вай бохуш, мел эхь долу хӀумаш ду хаьий шуна. И ву кхеран пайхамар. Даже хӀинца римский императорш, дуккха императорш сраженешкахь белла. Кхин ца аьлча 378 год, император Валент бохуш. Битва при Андрианополе. До гочу дуьхьал тӀом беш, недалеко от Константинополя, столица, гене йоцуш. Римский император велла цигахь. Сражение. Леха везаш хилла вийначул тӀаьхьа. Деций бохуш император. Сражение велла. Дукха бу-кх уьш. Кхин дац-кх. Туркаш Константинополь хьайоккхучу Константин XI бохуш император хилла цигахь. Цунга аьлла, дӀавоьду, кӀелхьарвара аьлла. Ша шен махкара муха воьду? Ша-м дӀагӀур вара, хӀара дуьсуш долу адамна хӀун дийр ду аьлла цо. ХӀара адам кӀелхьара даккхалур ма даций шега аьлла. Цуьнан къамел ду шуна цо динарг. Император Константин XI. Ша дӀавахарх, хӀокху халкъана хица куьйгалла деш Ӏийна ма ву ша. ХӀинца ша дӀавахарх хӀокху халкъана хӀун ду? Шена, ша дӀавоьдучун тӀаьхьа и адам муха хьоьжур ду хаьа шена аьлла цо. Ша воцчунна и адам тӀаьхьа муха хьоьжур ду аьлла. Ша вадур вац аьлла. Вийна и цигахь, изий доцу хӀумаш ца карийна ву изий. Кхетий шу? Къонахой хилли вайна. И къонах хилан бусулба хила везаш вац и. И къонах шен махка ларбеш верг ву. Кхетий шу? Шен къам хӀума а долуш. Дукха бу-кх вай иштта белла бийца. Ламаз тӀехь ду шу. Йоккха саг кху чохь йий? Хьалател йоккха саг. Хьалате, чӀогӀа кӀант бохуш яц со, хьалател вистхуьлуш. Интервью лохьана со, хьо доцахь баккхийчу нахе телефон ечу. Хьо иштта поддерживать деш вуй хӀуна? Хьо вуй иштта Аллахьан реза ву? Со ву-кх Аллахе дӀабаьшшиг, реза вацара маса дийца, дӀабаьшшира-кх шу Аллахе. Хьалате Ӏайна, хӀинца Аллахьан тӀехӀоттахь шуна. Яхкел суьйлиг грёбаный бах. Шу йиснера он петушица даз бах. Хьо заднеприводный голубой пидор, бля. Хьо сен лаьцна, хьо сен болх беш дийца на? Хьо сен декхар йогӀун? Дийца, дийца. Пидораш хьагуллина кхара. Пидорши дин ма ду хӀара. Дера ду-кх. Нохчий ламаз дичи, марха кхаьбча, бусалба хӀума мотташ бара. Царна вайн 700 тысяч оправдание ю, но хӀара пидорши, хӀара дин дуьйцуш лелаш, уьш цхьа а таг яц. ХӀунда аьлча цара нохчий, гӀалгӀай къомиг бакъдерг дӀа ца дуьйцу, цара туьйранаш юьйцу. ДӀаийца бакъ йолу пайхамар бохуш шуна. ХӀун лелийна йийца пайхамарс? Аша сен лечкъош ду нохчий, гӀалгӀай къомах иштта долу бераш? Шу нана Ӏайшат яц, цуьнца пайхамар юьйжуш хилла, хӀунда лечкъадо аша? А, кхин массо а къаьмнаш бакъ ду боху и, шу пидорш, тхо дайша наной сен Ӏе бохуш? Тхо йижарий, вежарий, тхо доьзалш. А? Давай дӀакхойчу, кхин ца Ӏе бо. Кхин ца дуьйцу аша, хӀинца дуьйна шу пидорши хьадисаш дийца дезар ду, аяташ дийца дезар, туьйранаш кхин дуьйцур дац аша нохчийн къоман. Шу кхийтарий пидорш? Шу молланаш ду бо, проституткаш ладугӀуш дуй шу? Цхьаъ таг яц шух. Те яц шу, я боьрша яц шу. ЦӀа хилла яц, я хира яц. ХӀунда аьлча шу къам Ӏехош ду. И гӀазкхи проституткаш дац, шайга аьлларг цаьрга дӀа а юьйцуш иза кехат тӀехь. Шу самый настоящий пидораш ю. Абарг Зелимах, абарг винарг шу молла бохуш луьйгӀа ду. Нехан зало ю Ӏакхойдан, шу пайхамар боху пидорас санна. Наха дийцина долу хӀума дуй шайн цхьана юкъахь, цу юкъа Ӏакхойдан, нехан зало дохийна. Хьо молла боху пидорас, со питана дина. Иштта ваьлла ву шуна и обарг, Зелим. ХӀинца и чуьра гӀазкхий ара а бевлла дӀагӀур бу, и хан тӀекхочуш, тӀаккха вай шу пидораш, нохчашка и пидор пайхамар къобал йойту ца йойту, вай хьовсур ду. ХӀора маьждиг чу шу пидораш хьа а ялош, вай хьадисаш дуьйцур ду вай баккхийчарна. О, машалла, блядь, ма хаза хӀумаш лелийна вай пайхамаро бохуш, Ӏийр ду вай. До брошюркаш йий аша до? Писулькаш яц, коллеги, МВД, ФСБ йоьдуш волу, муфти яц, Салахь Лубянский бохуш шнир. Цо хьайохуш йолу, эца методичкаш царна кхин дин дуьйцур долуш дац шуна. Шу пайхамар йийца лууш дуй? Хьадисаш дийца дезар ду, Бухари, Муслим. Цу чохь ю шу пайхамар ма яра юьйцуш. Гайта тӀулг бихкина мацалла. Хьагайташ мичахь ду? Хьагайта. Шу пайхамар тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш лелла-кх, битта велли, миччанхьа дӀа ша ца Ӏаш. Ца лелла боху аша? Вайца гойтурам ду собар, да? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Шу хӀинца дина шайн пайхамар бохуш, шнир хьадисаш царна йийца езар ю. Кхин тхуна туьйранаш ца юьйцуш. Экран тӀехь хьовсал, вай хӀинца гойту шуна пайхамарс. Суна тхой тхов тӀе а тоьлуш хилла, иза а Дала бисарг ву да вай де. ХӀара ю настоящий пайхамар. ХӀара ю. Хьажал. Очищение язйо кхахь камнями. Хьовсал шу пайхамарс тӀехьа муха цӀанош хилла, дукхачохь язйо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Сахих аль-Бухари. Книга малого омовения вуду. Хадисы 135, 247. Глава 21. Очищение с помощью камней, фугаса, ложиловки. 155-й хьадис ду шуна, Сахих Бухари. ХӀара къобал деш верг стаг вац шуна, къобал ца деш верг бусалба вац шуна. Сообщается, что Абу Хурайра, личный камненосец пророка, сказал, да будет доволен им Аллах: «Однажды, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде», то есть дика ойла елаш, обычно не смотревший по сторонам боху. ХӀун ду, вообще дӀаса а ца Ӏаш, миччанхьа битта елар боху шу пайхамар ву. «Я последовал за ним», боху. «Когда я приблизился к нему, он сказал», то есть шу пайхамар уже битта велаш хи Ӏаш ву: «Найди мне несколько камней для очищения», или же он сказал нечто подобное. «Но не приноси ни костей, ни сухого навоза, раус». Раус — это еда джиннов. «Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил рядом с ним, а сам отвернулся. И, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими». То есть шу пайхамар кхо тӀулгаш хьекха дӀайогӀун бидӀа жоьху. Кхинаг дуьйцу: справление нужды в домах. Язйо кхой оккху. Справление. Справление нужды в домах. ХӀинца шу пайхамар боху пидар хӀун деш хьовсуш, хӀокху хьовсуш. Сахих аль-Бухари. Суна тхой тхов битта велаш ву шу пайхамар. Четвёртая книга малого омовения вуду, иза ю шуна 135, 247, и цу юкъахь ду шуна. 14-я глава, справление нужды в домах, 148-й хьадис. ХӀара къобал деш верг стаг яц шуна, хӀара къобал ца деш верг бусалба вац шуна. Сообщается, что Абдулла ибн Умар сказал: «Однажды я поднялся на крышу дома Хафсы по какому-то своему делу». В другом хьадисе, хӀара пайхамар санна битта елла хьалаволуш дара аьлла ду шуна хӀара. ХӀара битта елла хьалаволуш хилла цу тхов тӀе. Тхов тӀе битта велаш хилла кхара. ХӀинца хӀокхахь по какому-то яздина. В другом источнике, хӀара сан иснад линк сайт чохь, хӀара битта елла хьалаволуш дара аьлла ду шуна цу тӀехь. По какому-то своему делу, хуьлуьйту вай. И увидел, как посланник Аллаха справлял нужду, повернувшись спиной в сторону киблы и лицом в сторону Шама. Просто ойла йо шена. А важа хьадисаш дац, важа ша долу хьадис. Цу тӀехь шу пайхамар боху степа гало, хӀун боху хаьий шуна? Ни лицом, ни спиной не поворачивайтесь при справлении малой или большой нужды боху. Ша пидар хьала а яьлла, шен кхоьху бале, Каабе дӀа а берзина, битта велаш вара. Нохчий хӀара тепа гало йийцинарг цхьаъ ю мотташ, хьоштах яц шаьш еш йолу. До того, короче, иштта, короче, цхьа лулахошца, цхьа меттиг ю-кх, цхьа керта стаг веача, цига гӀуммах, цхьа къайлах дӀа а лечкъош хьуш, хӀара шу пайхамар боху пидар миччанхьа а вахуй битта велаш хилла, сунтхой тхов тӀе а тӀе. Шу пайхамар боху пидарш дийцинарг цхьа уьмоч нохчи цига хьоштах ца язош Ӏаш бу шуна тахана. Ара шу тепахь гал хьала а яьлла бале, сунтхой тхов тӀехь, шен кхоьхьа бале, КаӀбе дӀа а беза, битта воьлуш ю. Шу пайхамар таг яц. Ша дуьйцург лело а таг ца хилла шу пайхамар. Массо а вукху хьадисехь, и кхоьхьа цига ма берзабе аьлла ду шу. Шу пайхамар боху газа яц цо. А хӀокхахь ша, ас дӀадеш долу хьадис дийша, ша 148-й хьадис ду шуна, 14-й глава чуьра, справление нужды в домах. Сунтхой тхов тӀехь битта воьлуш вара, КаӀбе кхоьхьа дӀа а тоьхна. Те а боьрша а яц шу пайхамар, я шу. Эцу хьадис чохь ю пайхамар. Важа ша долу хьадис дӀадеша, цигахь массанхьа ударять деш ду шуна цига верза ни лицом, ни спиной, то есть кхоьхьа а берзо ца мега. Те боьрша а яц шу пайхамар. ХӀунда аьлча ша дуьйцуш дерг, да? ХӀинца вай муха дара, даим вай дайша приход муха тора, молло дийриг ма де, молло бохург де. Иза пидорас, и молла а ю, шу пайхамар ю пидорас хилла. Шу ша йолу молла ю пидорас. Шу нахе аша дуьйцуш долу дин лелош яц шу пидарш, уггар хьалха шу. Шу проституткаш. Те яц шу, я боьрша яц шу. Нах яц шу. Таг таг ца хила ца вуьту аша, зуда зуда хила ца юьту шу пидарш. И ю шуна шу пайхамар, и цхьа дийша чохь, и иштта дийша. Молланаш боху проституткаш ла а ца доьгӀуш. Дика замечание ю. Будущее хууш волу пайхамар вац. Цунна ша битта ела вуьту, шен тӀехье цӀанъян хӀума яхь еза хууш ца лах, представь дай шена. Просто ойла еш цунна. Хьоштах вуьтуш ву стаг. Ша цига воьдуш, хьоштагӀа воьдуш, стагана шен тӀехьа цӀанъян еза. ХӀума еза хах цигахь, хӀу еза. ХӀара шу пайхамар бо, мудак яц бала, цхьаьна мохь бетташ, юкъа, хьаба тӀулгаш, хьаба дечкаш тӀехьа, кху мясо. И пайхамар аша вийциний аша тхо дайшка-наношка? Иза хьадийшкахь юьйцуш йолу пидар мичахь ю хӀинца? Важа аша вийцинарг мичахь ву? Мичахь веша веза ас? ЧӀогӀа дика кӀант, чӀогӀа оьзда кӀант, чӀогӀа гӀиллакх долуш, чӀогӀа цӀена лелаш, чӀогӀа хаза Ӏожа йогӀуш, чӀогӀа къинхетаме. Пайхамар къинхетаме вара боху аша? Со вара, Дала сан гойту шуна. Пайхамар мел къинхетаме яра. Дай гойтур ю-кх. Зударий, бераш дай магош йолу пидар къинхетаме ю аша муха олу-м ца хаьа суна. Нах йоцу хӀумаш. ХӀокху хьовсал, шу пайхамар мел къинхетаме ю хӀинца вай гойту шуна. Нападение. Так, нападение на спящего многобожника. Шу пайхамар боху, степахь го зударий, бераш дай магина, цхьа а къинхетаме яцара, пидорас ю шу пайхамар. Сахих аль-Бухари, 56-я книга джихада и военных походов. Военный поход, джихад хӀун ю хаьий шуна? Буьйсан бийшан болу нах байар, без объявления войны тӀе леташ. Хадисы 2782, 3090, 146-я глава, просто название хьовсийша, просто глава. Нападение на спящих многобожников, вследствие чего поражение детей и женщин. Поражение, дош убийство меттана яздеш ду шуна. Чтобы уши не резало, слух не резало, олий. 3012 сахих хадис. Сахих Бухари ду шуна. ХӀара къобал ца деш верг бусалба вац шуна, хӀара къобал деш верг, хӀокху чохь вуьйцуш волу пайхамар мегаш верг таг вац шуна, сан да валахь, хьенан да валахь, мел чӀогӀа кӀант валахь, те боьрша яц шуна. Сообщается, что Асса бин Джассама, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды у пророка, который проходил мимо меня в Аббе или в Аддане, спросили, допустимо ли нападать на спящих многобожников, в результате чего могут пострадать их женщины и дети. На что он ответил: они принадлежат к их числу». То есть мочите боху ма ду хӀара. Полный вперёд. Кроме того, я слышал, как он сказал: заповедным может являться лишь то, что принадлежит Аллаху и его посланному педофилу Музмаге. ХӀара ю шу пайхамар. Это шу? Къинхетаме вуй, и чохь вуьйцуш верг, къинхетам гой шуна цунна, мел къинхетаме хилла вай пайхамар ву, саллаллаху ва саллам, чӀогӀа къахеташ бераш, зударша. И къинхетаме ю чохь юьйцуш ерг. ТӀоххал дӀабу боху цо и зударий, бераш, уьш церан бу, уьш байа мегаш бу. Тахана хӀокху чохь деш долу къамелаш хазийти шуна дӀа а хӀиттий? Церан зударий а теӀа бан беза, церан бераш, церан зударша кийрахь берах йолу зудчун кийрахь долу бер а де деза бохуш. Шу пидораш хазийти шуна вай, шу бусалба вежарий? А? Хазийти шуна? Иза Къуръан тӀехь яздина елахь, сайн нана таӀор яра ас бохуш, нохчий боху пидораш хазийти шуна? Дера эхь шу кхоха шайн декъора. Шу пайхамар кхоха, шу Аллахе кхоха, и аяташ даийтина, шу уммат кхоха. Хазийта деза цара, и олуш хазийта деза. Берах йолу зуда, бер де деза, и хазийта деза оцу нахана. ХӀара нохчийн хӀума дац шу, нохчаш ца лелийна, нохча чӀир муха екъа, хазийта деза хӀара. Пускай ладогӀийта, хазийта. Нана ялор яра, изий магийта, изий хазийта. Вуй оцу чохь цхьа и дӀахӀотто и. Иза Ӏарбаш цхьана яздина хилча, шен нана дийр дара бохуш. Хьан ерзиш, и къотӀалгӀа йина хӀума хьенан ю? Ма хьан кхиъна ю и? Цунна да таг яц, и къотӀалгӀа йина хӀума кхиъна йолу. Шу хьенан ду, шу муьлш ду? Алиш тхойга шу муьлш ду? А, хьаллате шен цига, мича вогӀу нахос, хьалалате, хьайн нана дийр ду боху, хьаллате хьайн кан, хьавола. Хьо вообще яху ю, пидар хьайн, пидар. Хьо нохчи ю бохуш, хӀунда лелаш ю хьо, пидараз? А, сен бехк ду ахь тхо дайша охьадиллина долу, деши санна долу, цӀена хӀума пидар хьо ма яра йолу? Сен буьйцу ахь нохчи мотт? Сен кхийда шу тхо дайша, нанош веками къахьоьгуш, хьадеана долу хӀуманна тӀе сен кхийда шу шайн дахкаделла бидӀа хьожа йогӀу дин тӀе а Ӏуьттуш? Шу пидорастический дин цара лелийна хӀуманна уллехь дийца эхь ма ду. Шу пайхамар боху пидарс лелийнарг тхо дайша, наношка дийца эхь ма ду. Шайн тӀехьа хӀунда ца дуьллуш и дин, нохчийн къам Ӏад дитина, шайн тӀехьа а доьллина леладайша и дин? Ӏад хӀунда ца дитина шайн къам? Шу хӀун бале, къурд алийтина тӀелацам ца гӀерта хой баьхкина? Кхерор ду шаьш бах, кхерор ду шаьш бах, аха. Хабар да? А? А? Ас хьо тӀедоьллина шу динна, шу до Аллах бохуш. Кхера, кхера де галоцуьйтур ду бах ша. Ду. Кхера де галоцуьйтур ду бах. ХӀара хьабаккха безар бу-кх шу. Головка буй, и хьабаккха безар бу-кх шу. И хьабаккха, и шайн Аллахе Ӏуьрг дац, цу татти тӀехьа боллуш и. Шайн дин цӀа лур дала. Как раз ин чохь а ца ваьхьа, аравала гӀерташ ву-кх со хӀинца. Чохь а ца ваьхьа, как раз. Гола, чохь ма ила, опасно ду. Аравала где-то сахьт далла, шиъ далла, сахьт далла, шиъ далла, опасно ду чохь. Чу центр йолу, чу там бу. Центр йолу волалуш, чохь а ца ваьхьа, кхераме ду чохь а хӀинца. Да часу. Кхе шен, да, чу газ хец кури ол, да, ца, чу син кхоса я дош бо. Кхузахь юкъе Рудольф плац, Фридзо плац бохуш цхьа метрош, и лелаш эццаш цхьа волалуш хӀума ца дац, чохь сом ца ваьхьа. Сахьт далла, шиъ далла. Со и цӀар вер ву, со Мишал балар, со заводера иштта арвеш, дарвеш, со буьйсан, со гоьтакхе, полицейский участке воьтакхе, дежурныйчун когаш со заводера арволуш дарвеш, со бобеш вол французский номер хӀума гӀен, хӀума дина шаьш бар, со и цхьа минут 5 велосипеда арволуш ву шун цай, да, цхьа. Арвел, массо метте вол лелаш ву шун, со, да, дуьйлуш. Да, вай ладугӀуш берш иштта яздеш бу. И Абу Хурайра бохуш нир яц, и ца гӀаллехь пайхамар, и цхьа хӀума ца хьокхуш, хьава план яри боху цигара. Ай, да, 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 да. Кхета, короче, Абу Хурайра ца гӀаллехь вай пайхамар, и Абу Хурайра, Абу Хурайра, и Хамбиев ма ву, Шемлин гӀумагӀ лоша баркъ цо, Шемлин гӀумагӀ лоша баркъ цо, тӀехь, представь, хьаштоне, тӀехь гӀумагӀ эц вуьйцуш. Приход ву тухуш хилла хилли хьо? ХьаштогӀа йоккху вай. ТӀулгашка йоккху. Хьалха тӀулгаш дукха гуллуш. Представь, хьаштогӀа ю, тӀулгаш дукха гуллуш. ТӀаккха тӀулгаш оьцуш ду, лехьош ду-кх тӀулгаш дӀа. Хьашт долуш цхьа гучу, хьагулло-кх цхьа хан яьлча. Ахи тӀулгаш дӀадахьийта деза, юха цхьа машен яьлла вай тӀе а дуттий тӀулгаш дӀа. Цхьанах гулдеш ду и тӀулгаш цхьа свалке хьагуллуш хьекха. ТӀаккха вукхаьрга цӀандеш, шу ма деш, юхане хьадо. Хьашто, представьте, хьаштона тӀулгаш хьоькхуш дац иштта цхьа, тӀулгаш ваха кхуьйсуш Ӏаш ду-кх, дӀабоьлху. ХӀара хӀун ю? Бусулба нах хьашто яккха мер, бусулба нах хьашто муха йоккху? Хьаштонаш дуккха а дуьйна, ас йийцира-кх Римехь муха хилла аьлла. Цигахь и хьашто, и проточный хиццал цигахь цамгарш хилла. Ара, кӀелхула хи дӀа а оьхуш, представьте, йина хилла-кх цара, и мел ю сантиметр расчёт йохуш, хӀунда аьлча хьан нисса хилча хи дӀагӀур дац, тем более и чохь боьхалш йолуш. Засораш хир ма ю. Наклон мел ю хууш хилла-кх, они узнали, как выводить это, и городера арахь, миллионный городера хьаштонаш яйна, и выводить, и стокаш юй, подземный хьаштонаш, канализация йина хилла-кх цара, и нанехкий. Чухула адам долалуш, кхетий шу? Тахана они сегодня есть, тахана йош ма ю цара, йина хьаштонаш юй догу, канализация, тахана уьш йош ю-кх, подземный, они сохранились под Римом. ХӀара нах цхьа а хӀума ца хуьлуш, цхьа бусулба нах хьашто яккха уьш хӀун ю уьш юьйцург? Цхьа жима книга а езаш, цхьа истори хьовса мичахь хӀун хилла. ХӀара истори седьмой векехь гӀамаршкахь йолаелла яц и адамийн истори. Хьаштонаш. Цхьа тӀулг бац обложить дина, арканаш санна, цӀа чу а эгар йоцуш, хӀума хир долуш. Если они до сегодняшних дней сохранились, и мел чӀогӀа йина хила еза иза? Чу ца эгаш. И просто цхьа латтахула ахка а аьхкина, латта чу а эгаш, башхалла йоцуш яц и мина. Иштта йина хилча, и латта чу а эгаш, схьа а эгаш, и меллиг йоха а йоьхна, дӀаер яра и. Полностью тӀулгца обложить дина, цӀа чу а эгаш, хӀума йоцуш йина я иза. Чухула адам цӀанъян дуьйлалуш, цхьа хӀума хилча. Чухула, полный рост чухула адам лелалуш, дуй, йина. Представьте. До Магомеда масийтта бӀе шо хьалха йина ма ю уьш. 600-700 шо хьалха дуй, до Магомеда, представьте. ХӀара тӀулг бац хӀума, вай тӀулг кара ца бахь хиъ Ӏа, вай иштта хиъ Ӏа шу, вай тӀулгаш лоьхуш ву, хьан валлалц хиъ Ӏаш. Представь, вай цхьана хьал, вай и ца хиллехь, хӀун дийр дара те кху? Хьан де гӀаьттина, дӀагӀур вара, хӀунда аьлча хи цецъяьлла дела иштта. Вай цига хьашто, я хи да, я тӀулг боцуш, дел нах ма бу уьш гӀамаршкахь. О, царна белхачийн некъахь гӀамаршкахь тӀулгаш ма ца хилла, мел, представь, песокаш, пустынеш гинчен цига пустынешкахь тӀулгаш ма ца хуьлу. Иштта дӀалелла бай уьш башхалла йоцуш. Иштта царна дӀабоьлхучийн бай, шина дийнах, кхаа дийнах царна оазисе кхаччалц. Цхьа а тӀулг цу ма ца карош. Некъан хи мел йолу хьан а оьций. И хи дӀадаьлча, юха эмкал и хьатӀа муьйлуш, дел, цундела муьйлуш ма ду цара, хӀунда аьлча эмкало, оп, дуккха хи молуш хилла. ТӀаккха цунна кӀел а лоций, вала ца вала. Иштта муьйлуш дел нах бай уьш, хи ца хилча, и мелла шен выжить дан бай иза. Цундела цара эмкал доккха хӀума хилла. ХӀунда аьлча он их спасал. Хи дӀадаьлча, ор яц цунна, иштта муьйлуш дел нах бай уьш, ах. Цундела цхьа нохчий цига а воьду, камера тӀе а ерзавеш, ша цхьа доккха хӀума до бохуш, и эмкал мийла воллу-кх. ДӀадолу-кх цуьнан нохчалла, дӀаделий-кх цуьнан, уже нохчий вац-кх. ТӀехь Ӏарбик вац шу кхин тӀе йоьхна.